Íþróttafrétti. Það margt í þættinum í kvöld. Hérna hjá mér Sigurjón Magnús Egilsson. Það reyndar aftast í þættinum hérna fastur liður sem bridge. Já. Þetta svona tilraun hjá okkur. Og hvernig var það gengið? Já, bara bridgearður ánægði með þetta. En samningurinn það að verða að vera aftast, því að maður veit það svona frá því í blöðunum í gamla daga. Þá var bridge-þrautirnar aftur að lifa lögunum. Nei, það voru oft bara litlar, sko. Það var margt annað. Bridgeið var oft nálægt bara teiknimyndasögunum og það. En til dæmis eins og íþróttasíður og eitthvað fleira, eða fyrir hlutir eins og erlend málefni, og ég man að þegar ég sýndi Jónasi Kristjánssoni hvað dró úr lestri við leiðarasíðuna og skoðanasíðuna, að ég fann það alveg að hann var ekki ánægður að sjá það, sko. Nei. Málið var það að ég var þá á DFF og ég kallaði þá áskrifendur í hús, lét að fá vikuskammt af blaðinu og báði að krossa bara við það sem þau hefði lesið og gat á svona teiknað ferð venjulegra lesanda í gegnum blaðið. Og mér fannst það sláandi hvað til dæmis erlenda fréttir hægðu á og leiðaraopnan og íþróttirnar. Og það var þannig að þetta var raðað þannig, og ég var svona að benda Jónasi á að hann þyrfti að vera með einhverja svona leið í gegnum það fyrir venjulega lesendur til þess að þeir færi ekki á flettið, því að það þannig að við dagblöðunum að ef þú missir lesandann að byrja að fletta hratt, þá þarf eitthvað stórkostlegt til að stoppa hann. Og svo þegar ég fór að skipuleggja fréttablaðið og svona seinna, þá var það alltaf reglan að mætti aldrei vera meira heldur en ein opn af íþróttum. Því ef þú ert með 2, þá ertu búin að missa 80% af lesendunum í svona hratt flett og þá þarftu eitthvað svo rosalega til að stoppa hann. En ég er að segja þetta að þess vegna var samningurinn við Bjössa, sem mikill bridge maður, og hefur fjallað bridge á Hringbraut og bridge blaðamaður og frábær sem slíkur held ég, að þetta að verða aftast. Hann er verið með, ég sé hérna Adolfsson Jörgensen sem ef ég veit rétt, hann var einn af þeim sem var heimsmeistari. Hann er stiga hæsti spilari landsins. Og hann talar líka við Ragnar Magnússon sem er Íslandsmeistari. Það er ekkert annað. Þetta eru aðalkallanir sem að mæta hérna. Og þetta er sem sagt Björn Þorláksson sem stýrir þessu. Já, það er bara annars var tilraun að hvort við getum fjallað svona þröngt efni á svona almennu vettvangi eins og þetta borðir, sem við leifum okkur nú, við fjöllum með alls konar hluti hérna. En að gera það með svona með föstum þætti. Það tilraunin, og svo er það líka náttúrulega áskorunin hjá Birni að tala bridge þannig að þeir sem ekki eru innmúraðir, innvígðir, geti haft gaman að því. Já, ég held að við séum nú nokkuð mörg svona til þess eins og ég var bátabriddsari og kann vínakerfið og standardkerfið. En eru þessi kallar ekki bara mörgum hæðum fyrir ofan því? Ég segi það, en það er kannski hefur maður samt kannski gaman að hlusta á og hvernig þetta spilið að þróast. Hlusta á í kvöld og segja okkur hvernig þetta gengur. En Björn er með annað efni. Hann er með umfjöllun íþróttir á svona sérstakann hátt, eða íþróttir og ýmislegt annað. Hann tala við Daða Rapsson sem er doktorsnemi og þeir eru að fjalla ég held að sé þannig að ef þú tekur svona þá sem eru í afreksíþróttum, þá er 47% þeirra fæddir á fyrstu 3 mánuðum ársins. Við hefðum verið góðir í afreksíþróttir, báðir í janúar. Það segir hversu rosalega lélegir við erum að þótt að við höfum fæðst í janúar, að þá hefur við ekki verið til afreka. En svo er það 6% sem eru á síðustu. Já, þetta er merkilegt. Já, þá bara á þessu þú þekkir það bara að þú ert 9 ára eða 10 ára, að þá skipta 10 mánuðir máli. Þeir sem eru almennt, þeir sem eru fyrir árinu komast fyrir til þroska og geta beitt sér í íþróttum. En ég held að allir líka fjalla þetta, ég vil líka við bara námsárangur og ýmislegt annað. Þetta kemur nú reglulega svona til umræðu, en ég hef aldrei heyrt neina svona tillögu hvað er þetta að gera í þessu. Það er samt til dæmis Ingibjörg Sólbrún og afmæli á gamlársdag. Já, hún hefur komið hægt inn.
En aldeilis, sko. Og þurfti að hafa fyrir því. Já, og búin að læra mikið í lífinu. Og nær þá seglunni, sem að kannski er það þannig. Já, líka. Það var gaman að hlusta á þetta. Ég er alveg samfærið það. Þetta er það sem allir geta tengt við og hafa gaman af. En það sem ég segi, ég hef aldrei heyrt sko tillöguna um hvað er hægt að gera í þessu, sko. Því að auðvitað, þú getur hort á þannig, ég segjum að sért íþrótta vill vega íþróttar sem mestan, að þá eftir að horfa á þetta og segja, heyrðu, þarna er eitthvað stórkostlegt þarna erum við að missa raunverulega þá sem eru fæddir á seinni hluta ársins, genapúljan okkar, við náum ekki fólki þar inni sem er náttúrulega alveg jaft mögulegt að það verði jaft mikið afreksfólk og svo hinir, þannig að við verðum að gera eitthvað til að laga þetta og kannski eru þeir að velta því fyrir sér, hvernig að gera það. Heyrðu, ég fæ tvo menn í heimsókn, Árni Baldur Möller, hann er verkfræðingur hjá Landsneti og Jón Skafti Gesson, hann er hagfræðingur. Og ég ætla að tala við á flutning á rafmagni, sem að hljóma kannski ekki sem spennandi mál. Við vitum alveg hvað það þýðingar mikið. Já, og það er náttúrulega, tilefnið er náttúrulega að það bara slökknaði á Spáni og Portúgal í síðustu viku. Og menn viti ekki ennþá alveg út af hverju. Það er svona tilgátur það. Þannig að mér langar annars vegar hvort að þið geti einhvern veginn útskipt fyrir mér hvað er svona flókið við að dreifa rafmagni. Er það einhvern veginn svona, það má ekki vera of mikið og má ekki vera of lítið og það verður að vera eitthvað svona jafnvægi sem að við pæljum ekki í dagstælega. En kannski er þetta eitthvað sem við ættum að setja okkur eitthvað leitt inn í og sérstaklega vegna þess að eina af ástæðunum sem er nefnd að vindur og sólarorka sem er eftir svona verð, svona verið að ýta í flestu löndum undir að það verði meira framleitt með þeim hætti að því það er umhverfisvænna heldur en það eru kólaver ennþá á Spáni. Að það er allt öðruvísi, það er ekki svona miklu ójafnara. Stundum er mikill vindur og þá bara gusast rafmagninn frá vindmyllunum og stundum dregur ský fyrir sólu og þá minnkar framleiðslan frá sólarrafhlöðunum. Þannig það er talað að kerfin sem voru til þess byggðu upp að dreifa svona jafnari eða flytja jafnari raforkuframleiðslu að eigi erfiðleikum, það eru endurskipuleggja raunverulega allt flutningskerfi raforku og þetta skiptir máli á Íslandi að því að nú er mikill ásókn í það að fá að reisa vindmyllugarða og það eru einhver sagði einhvern tímann að Landsvirkjun, það er fínt að Landsvirkjun væri með vindmyllugarða því þeir geta bara skrúa niður í Búrfellsvirkjun á móti, þeir eru mikið framleitt og herðað upp þegar það minna en einhver sem á bara vindmyllugarða, hann bara gusar þessu inn í kerfið en svo getur hann ekkert skaffa þegar það er logn. Þegar ég var ritstjóri á tímaritinu Mannlíf fyrir löngu síðan að þá vorum við með fréttaskýringu þetta og það var niðurstaða sú náttúrulega fyrir nokkuð mörgum árum síðan að niðurstaðan var svo að það væri of misviðrasamt á Íslandi til þess að það yrði hagkvæmur kostur. Sem hljómar skringilega fyrir okkur sem að finnst alltaf vera rokk. Já, nei, stundum eftir á dúnalóð. Það er að vera alvöru vindur. En þetta er svona, ég ætla að ræða við á tvo og að tók að við getum ekki að því allt er áhugavert tengist þessu sem ég var að segja bridgeið, allt er áhugavert í sjálfum sér með þess að flutningur af rafmagni og spennandi, sérstaklega verið að detta út heilu löndin, þetta er náttúrulega 10 milljónar sem búa þarna og það bara datt niður rafmagn og var mjög lengi að koma upp og allar samgöngur og allt og mat, skaðinn af þessu er alveg stórkostlegur og hann er víst þannig að það er svona mikil skaði ef það dettur út í klukkutíma en ef það dettur út í 4 tíma þá er skaðinn smá og ef það dettur upp í 8 tíma þá er það stórkostlegt sem er þannig að þetta er alvarlegt mál. Herðu, fríöfnin, hún er til vandræða þannig var að ríkið á Ísavía og hvað heitir þetta? Fríöfnina og fríöfnin bauð hann út og það er ég held að það sé þýskt fyrirtæki sem að tók það yfir. Nú eru þeir að nota þessa lykilstöðu sem þeir hafa til þess að snúa upp á hendurnar á byrgjum nota einstaka stöðu að þú ert kannski að selja eitthvað sem að höfðar til túrista og þá er kannski bara 50-60% af sölunni fyrir fram í fríöfninni og núna vilja þeir ekki setja sig ekki við 20% framlegð eða álægningu heldur vilja 70%
og annars verður bara út. Já, það nóg að liði sem við selja hér, ég þarf ekki að vera að selja þína vöru með lítið álungu. Og hann kemur hérna Ólafur Steffensen sem framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda og hann ætlar að kvarta við þessu. Ég ætla að spyrja hann nú svona hægri sinnaður maður og maður ekki heyrt hann vera að andmæla mikið svona útvistun og einkageirin eigi að sjá þetta, en hann ekki ánægður með þetta. Þannig til dæmis vörur eins og bara svona, við erum svona mjög íslenskar eins og 66 gráður eða hvað þetta heitir og EPAL og fleira svona. Já, EPAL náttúrulega mikið innfluttar, ekki mikið framlittar en það er samt annað stólarnir og eitthvað sitt og hvað. En þetta er líka, eins og það segjum að það eru einhverjir sem eru að framleiða íslenskt áfengi og það þá er helst kannski túristaldir sem eru að kaupa það. Eitthvað svona sérstætt. Ég sé þannig Opal snafs og eitthvað svona, ég sé þetta aldrei nema, en ég er ekki mikið í ríkinu. Nei. Ég sé þetta ekki nefnir í fríhefninni. En síðan það líka Íslendingar að framleiða snirtivörur og eitthvað fleira. Ég veit ekki, margir kannast við það eitthvað er að hegða sér á flughöfnum erlendis, þú ert kannski að fara og þá kaupur eitthvað svona dót sem að til í viðkomandi. Gleymdir að kaupa hérna gátaostinn í Hollandi og þá húnum í snirtivöruna til dæmis. Þeir segja að þetta þýska fyrirtæki hafi engan á einhverjum íslensku vörum eða að fríhöfnin á Íslandi sé einhvern veginn íslensk með einhverjum hætti. En við ætlum að ræða þetta. Óli hlýtur að þekka þetta. Já, hann kannast þetta. Heyrðu, þú ert með fasta þátt á miðvikudögum, þá færðu það sem kallar reynslubolta. Já, og það var mjög gaman. Þetta er skemmtilegt fólk. Þetta er skemmtilegt fólk. Það er hérna Erna Bjarnadóttir sem er nú góð kunningi okkar hérna. Sem komið í sínina og var í Framsóknarflokknum og fór svo yfir í miðflokkinn og ég veit ekki hvað hann er núna. Nei, ég held hún sé bara að hann gengi nú miðflokknum. Eftir hérna útreiðina síðast. Það var hagfræðingur bændasamtakana. Var það lengi. Mjólkursamsölunni eða ekki líka? Nú var hún í mjólkursamsölunni. Hún var að fá eitthvað viðurkenningu hjá einhverjum bændum fyrir störf sín að landbúnaði. Svo hérna, og svo Ásmundur Friðriksson sem er ábyggilega ríkasti maður á landinu eða kunningja með hann það þekkja bara allir á það og hann er duglegur að svona sína á Facebook að hann er ekki í heimsóknir hingað og þangað og keyrir mikið í heimsóknir. Hann keyrir mikið? Keyrir, og svo er hann líka mikið, hann býr náttúrulega á Suðurnesjum, hann er heimsækir fyrir morgunkaffi á Strákan hérna í þessi fyrirtæki, hinu fyrirtækinu og rappar og bara hann kann að umhverfa stól. Og skrifa bækur fólk og ævisögur. Já. Þegar ég var að kynna hann einu sinni laðan áherslu á þetta. Hann er rithöfundur líka hann vitasbækur nokkuð margar. Og svo er fyrsta sinn hjá okkur kemur Jón G. Hauksson sem er okkar gamli félagi frá DFF. Hann satt á milli okkar bræðra. En svo er hann hlutafinn er podcast sem hann og Sigurður Már Jónsson sem að vann með okkur líka sem eru með og svo er Jón nýbúinn að stofna VF grafavog.net og er að berja starf fyrir gegn þéttingu byggðar og fleira og skemmtilegt fólk. Í liði með Gulla og Diljá. Það er svo sjálfstæðismenn svo sterkir þarna í Grafavoginu. Já. Þeir eru á móti mörgu. Já. En þetta er fínt fólk. Það reyndari sem að við ættum kannski að fjalla eitthvað aðeins að því að nú er verið að ég var með Ragnar Þór Ingólfsson og hann var að tala uppbyggingu í Úlfarsárdal og það er vel ekki hægt nema og leysir einhvern veginn samgöngunar með einhverjum hætti. Þú getur ekki hlaðið endalaust þarna Ártúnsbrekka bara byrjit ekki og þá þarf að koma einhverju umferði í gegnum Grafavoginn. Ég var eitthvað að hugsa daginn alltaf endi ekki með því að vera bara að gera göng hann undir Þetta er náttúrulega ekki hægt að setja inn einhverju stoppbrautir inn í hverfi þar sem það hafi ekki verið, það bara verður aldrei friður það Það er náttúrulega erfiðustu gatnamót á höfuðborgarsvæðinu eru eflaust þarna við Kaplakrika í Hafnarfirði. Það er alveg hryllingur. Veik gatnamót. Herðu en þið ætla að tala hvað, veiðigjöld? Já, veiðigjöldin og svo sem er alltaf svona heitasta máli núna í þinginu og svo ætlum við líka alveg örugglega að tala þetta njósnamál
og það er flytjar á því. En áður en að því kemur alltaf að eiga stutt samtal við Qusay O'Day sem hefur nú komið hingað. Hann er palestínskur Íslendingur eða íslenskur palestínmaður. Hann er núna út í Jerúsalem og ég ætla aðeins að heyra í honum ástandið í Palestínu sem er hryllilegt. Já, það er alltaf, minnst alltaf merkilegt að tala við hana því að maður fær svona, það er svo sérstætt að tala við hann. Ég man alltaf síðast þegar ég talaði við hann í janúar að hann var svo bjartsýnn. Þegar það var allt ónýtt, það var búið að bara breyta Gaza í bara rústir. Þá sér hann eitthvað svona sigur í því, að því meiri sem að hörmungin er, því nær eftir sigrinum. Og núna er náttúrulega ástandið í... Dýrkeyptur sigur þá, því að þetta er aldrei búið að kosta mikið. Já, ég veit það, en hugsunin er einhvern veginn að það er palestínumenn eru enn að berjast, þeir eru ennþá til sem þjóð. Þeir hafa stuðning með almennings víða, því miður það hefur ekki stuðning með stjórnvalda. Ég ætla að spyrja hann eitthvað út í þessa yfirlýsingu sem að íslenska ríkisstjórnin gaf með öðrum 5 Evrópuþjóðum sem er náttúrulega ótrúlega veikt. Í sömu leyti er þetta sorglegt að sjá þetta. Að þegar þetta kemur fram hvað þetta eru fáir sem eru til í að því að þarna er í gangi eitthvað sem er bara hryllingur, sko. Þannig er verið að svelta börn og þannig er verið að drepa fólk og þannig er verið að rekja fólk á flótta Vindina sem við sáum bara í gær, sko, af einmitt börnum sem ekki fengið næringu í langan tíma. Þetta er alveg aga. Þetta er umræðinni með hungursneyðinni í Eþíópíu, þar sem voru uppreisnarmenn sem voru að nota þetta sem svona tæki í hernaði, fordæminguna sem var þá. Þetta er bara í gangi núna. Þetta er... En svo langar við líka, því hann er í Jerúsalem og svo er líka náttúrulega palestínumenn sem búa á Vesturbakkanum, hvernig ástandið er í Ísrael, því að einhver leyti þá hefur orðið svona stigmögnun í átökunum bara milli fólks og það er náttúrulega þannig að það er náttúrulega bæði her og lögregla sem er í Ísrael en eiginlega allir fullorðnir menn eru í varaliðinu og þannig að ég held að palestínumenn verði fyrir miklu bara áreiti og kúgun bara að leiðin út í bakari og tilbaka aftur. Þetta er hryllingur. Hryllilegt ástand. En þetta verður bara hérna rétt eftir. Já, ég ætla að ringja hann til Jerúsalem. En við ætlum að skjóta inn svona örstuttum auglýsingum áður ég ringi til Jerúsalem, en áður en að því kemur þá minni ég á að samstöðin er samstarfsverkefni okkar sem erum að búa til efni hérna, bæði hérna megin myndavélarinnar og hinum megin. Núna er það Laufey Ólafsdóttir sem er að senda út. Og ykkar sem eru heima og hlustið eða heyrið eða í bílnum eða hvað sem er. Þið búið til fjölmiðlun út úr þessu samtal okkar en þið hafið líka byggt upp dreifikerfið og það er bara gert með afspurn. Við höfum ekki neitt bolmagn til þess að byggja upp dreifikerfi og auglýsa það, heldur hefur það einfaldlega gerst bara með góðu umtali. Fólk hefur sagt frá efni sem að hefur séð hér eða heyrt og þá hafa vinir og vandamenn kíkt á það og það er gott ef að fólk getur bent á að það má finna efni okkar á Facebook og YouTube og öllum hlaðvarpssveitum, bæði undir nafni Samstöðurinnar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu og stór höfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM sem að næst alveg upp á Snæfellsnes og upp í Borgarfjörðu, litlu kaffistúð út á Reykjanestá. Þar fyrir utan að má hlusta á þessar útvarpssendingar á spilarann, spilari.is á netinu, svo spilar líka app sem að má hlaða niður í síman og hlusta á Samstöðuna og aðrar íslenskar útvarpsstöðvar, hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síma, þar er númer 5 á fjarstýringunni. Kannski ef til vill, ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða við sínum viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta rauða borð og í öðru þáttum Samstöðinnar. Það sem drífur Samstöðin áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það eru þeir sem að líta svo á að Samstöð sé mikilvægur þáttur í bara íslensku samfélagi, að ýta undir lýðræði og umræðu sem að sannarlega þarf á að halda eins og ástandið er í dag, að þú getur slegið í þann hóp með því að leggja til 2.750 krónur á mánuð, það er grunn áskriftargjaldið okkar. Þú gerir það með því að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur smástendur áskrift, það getur skráðið fyrir grunn áskriftin og mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðuna. Þetta er fjölmiðill í eigu áhorfenda og áheyrenda. Og við þökkum kærlega fyrir allt sem þið sjáum hér er í boði áskrifenda. En ég ætla að gera örstullé og svo slá ég á þráðinn til borgarinnar Helgu. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins,
Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, nú ætlum við að slá á þráðinn til Palestínu. Qusay O'Day, íslenskur palestínumaður, staddur í Jerúsalem. Komdu blessaður. Takk. Það hrikalega fréttir frá Gaza. Má ég spyrja þér svona, hvernig horfir þetta við þér? Já, þetta hrikalegt á Gaza. Ég hef náttúrulega ekkert nýtt á Gaza. Það búið að vera í 2 ár bráðum, svona 1,5 ár. Og ég hef ekki komið til Palestínu síðan stríðið byrjaði. Þjóðarmorðið byrjaði. Og ég í Jerúsalem, ég ekki á Gaza, en ástandið miklu hræðilegara heldur en ég bjóst við og ég fritti. Þetta eiginlega bara mjög skeri ástand hér. Já. En ég man að við rættum saman í janúar að þá var vopnahlé og ég man að þú varst mjög bjartsýnn þá og kom mér á óvart og ég spurði þig aftur og aftur af hverju værirðu svona bjartsýnn. Þannig að þú hlýtur að vera svolítið dapur þegar að sú von slöknaði og raunverulega hryllingurinn heldur áfram og hann verður eiginlega bara verri. Já, ég var dapur þá líka. Já. Og ég var bjartsýn og ég ennþá bjartsýn og meðan við erum ennþá lífandi og það til eitthvað sem heitir Palestína eða Palestínumenn og baráttumenn þá ennþá von og það ekkert nema von sem við eigum og bjartsýni og von búin að vera eina vopni okkar í 77 ár. Þannig ég ennþá bjartsýn og ennþá dapur. En nú eru fréttir af því að það búið að kalla út aukalið hersins til þess að raunverulega ryðja Gaza norðan frá og hrekja fólki í suðréttir. Það virðist vera stefnan vera sú að fólk væri bara á flótta og enginn veit almennilega hvert. Hvað heldur að muni gerast á svona næstu vikum og mánuðum? Heldur að þetta sé raunin að Ísraelsher muni mæta með skriðdreka og stóran herafla einfaldlega til þess að hrekja Palestínumenn suður eftir Gaza? Þetta náttúrulega búið að vera þannig í 1,5 ár og heldur áfram. Þetta þýðir mjög mikið og þetta hræðilega fréttir og svona en nú spyr ég bara, hægt að gera meira heldur en það sem búið að vera að gerast? Þetta bara heldur áfram. Það rauninni ekkert nýtt. Þeir eru búin að vera með skrýtrökum að reyna að komast inn eins mikið þau geta. Ég skil ekki svona pólitíki. Þetta er náttúrulega yfirlýsing meira heldur en eitthvað allt annað. Ég meina, þið voru ekkert að bíða með þetta af því þið voru svo góð og reyna að tefja þessu. Þeir eru búin að vera að reyna þetta í 1,5 ár allavega og það í rauninni ekkert nýtt sem að gerast og að fara að gerast. Ég meina það þjóðarmorð búin að vera þjóðarmorð í 1,5 ár og það var ekkert það er ekki búið að vera öðruvísi en núna og ekki neitt öðruvísi heldur en það sem þeir koma með núna. Já. En það ennþá sláandi sem mesta sláandi þú veist hvað alheimurinn þegir yfir þessu og gerir ekki neitt. Nei.
Þannig ástandið þannig að það svo vont að þó að segja versna þá sér við alla á því að það var svo vont fyrir þó svo að Íslandsmenn bóði einhverjar aðgerðir þá það er eiginlega bitamunur ekki fjár eins og við getum sagt. Einmitt. Herðu en Þorgerður Katrín utanríkisráðherra að hún íslensk ríkisstjórn sendi frá sér yfirlýsingu ásamt nokkrum löndum, 6 Evrópulöndum, þar sem að þessar aðgerðir voru svona fordæmdar og Ísraelsmenn hvattir til þess að hætta þessu. Finnst þér þetta hafa gildi? Þetta er skref, en þetta er bara minnan hænu skref, þú veist, það er ekki Ísraelsmenn hvattir, þú veist, ég meina, hvað skona hvatning þarf Ísraelsmenn? Það er ekki hvatning sem þarf að, þú veist, er ekki búið að fatta eða er ekki búið að skilja það hvernig þau hugsa, hvernig þau gera, þú veist, það þarf ekki hvatning, þú veist, það er allt of seint að hvetja þá til eitthvað, þú veist, það þarf refsi aðgerð, Ísrael þarf að finna fyrir því, þú veist, þeir hætta ekkert öðruvísi. Þannig að þetta er einskis að reyna svona milda hjarta Netanyahu, að það er ekki hægt að höfða til samvisku hans eða eitthvað slíkt, að það er eina sem að dugar er bara harðar aðgerðir á móti. Það er eina sem gæti gert, þú veist, það er náttúrulega erfitt að segja að Ísland geti gert eitthvað mikið, en þú veist, það er eina sem við getum gert ekki bara fyrir Palestínumenn eða Gazabúar, heldur fyrir okkur samvisku, fyrir Íslandinga, þú veist, hvar erum við stödd og hvar viljum við standa? Það er ekki, og það er ekki bara Netanyahu, þú veist, hann er ekki eini, þú veist, ég sé það út í götu hér, þetta er Ísraela. Þetta er ekki Netanyahu, þetta er ekki ríkisstjórnin, þetta er viðbjóður, þú veist, allsstaðar. Þú veist, kúin sem fólk býr í, þau geta ekki anda. Það er erfitt að anda í þetta ástand. Þú ert að koma í fyrsta skipti eftir þjóðarmorðið hófst í Gaza, þú ert í Jerúsalem. Er ástandið núna öðruvísi þar heldur en síðast þú varst þarna og kannski á Vesturbakkanum? Er það öðruvísi núna heldur en fyrir síðast þegar þú komst? Já, ég held að veri alltaf, þú veist, bara eins, eða svona myndi vera bara eins nema kannski aðeins verra. En þetta hefur ekki verið svona áður, þú veist, við hefum verið, þú veist, í gegnum alls konar stríð og árásum og intifada og allt saman. Þetta er allt öðruvísi, það er ekki hægt að líka þessu saman. Þetta er, þú veist, það er bara einn lítil auli í Ísraeli getur bara að stjórna heila þjóð og getur enginn sagt neitt. Hvað áttu við að venjulegur Ísraelsmaður getur verið beitt Palestínumenn svona ofbeldið að kúgun bara á götumúndi? Er þetta að vísa til þess? Eða? Já, ég er að vísa til þess. Það er bara alveg saman hvort það sé í umferðinni eða út í götu eða einhvern stofnun eða alveg saman hvert þú ferð. Það er bara horft á þetta sem þú veist, hort á okkur sem ég veit ekki, það er ekki einu sinni hægt að líka okkur við dýr þú veist, þetta er ótrúlegt hvernig ástandi það er svo þungt loft það er svo mikill móði og ský bara á alla. Ég trúi ekki öðru heldur en þú veist, það fer að springja ennþá meira. Þú veist, það geti ekki endist svona lengi, þú veist, að fólk geti þola bara takmarkað. Þannig að það er búið að opna raunverulega fyrir, það er enga bremsur á því hvað svona venjulegur Ísraelsbúi, hvernig hann getur hegða sér gagnvart Palestínumönnum, hvernig hann getur útlistað hatur sitt og andúð, að það er eins og hafi verið opnuð einhverja gáttir umfram það sem áður var. Það bara virðist vera ótakmarkað. Það er bara alveg sama hvað þau gera það sem þeir sýnast, þeir sýna rétt andliti og rétt
rétt andliti hernámsins. Það er, eins og ég segi, bara venjulegur Ísraeli getur bara kúa og stjórna og lamið og drepi jafnvel marga palestínumenn án þess að blikka augun og það enga afleiðingar. Stundum rætt það sem helst gæti stoppað þetta væri það að ísraelska þjóðin eða meirihluti hennar myndi rísa upp og hafna stjórnarstefnunni. Heyrist það að þú hefur ekki mikla trú á því að slíkt geti gerst? Ég hef aldrei trúið þess, það er ekki til neitt sem heitir góður hernám og vondur hernám, þetta er hernám og að veit þetta allir, þau veit að þau eru hernám, ég meina þú getur ekkert verið, góður hernám, það er ekki, þetta er byggt á húin aðra og það var aldrei neitt í boði í svoleiðis, en maður sá það ekki jafn mikið áður, það var einhvern veginn öðruvísi. En núna er þetta bara alveg mjög skýrt, við eigum ekki rétt á að lífa og þau eiga þetta og það er ekkert annað á milli. En er það ekki líklegt að einhverjir palestínumenn rísu upp og bregðist með ofbeldi á móti? Er það ekki sagan? Þetta er að einu, ég sagði rétt á hana, þetta enda bara með springingu, og þá var ég að meina að fólk fær nóg, það er einn að fá nóg og fara fólk getur ekki farið út á mótmæla, fólk getur ekki posta á Facebook, fólk getur ekki gert, getur ekkert sagt, getur ekkert rætt þetta við fólk og aðra. Það er svo mikið kúgun að fólk er varla að tala þjóðarmorð. Það er svo hrætt og það endur ekki með góðu. Hvað gerist, segjum að palestínumaður posta á Facebook andmælum við þjóðarmorðinu? Hvað kemur fyrir þann mann? Það minnsta er bara, hann er horfinn bara inn í fangelsi í marga mánuði án dóma. Án þess að segja honum fyrir hvað og við veitum öll hvernig er ástandið í fangelsi. Það er engin matur, það er bara sjúkdóm og það er barsmiðar og það er nánast daglega fólk að deyja í fangelsi. En ef að þú værir stattur bara úti í bakari og það var Ísraelsmaður að veitast að palestínufólki og þú myndir reyna að stoppa það, er þú þá handtekinn? Nei, ég er það bara skotinn. Það er bara svona einfalt, það er bara, þú getur ekkert sagt, í dag, fólk er ekki mótmæli einu sinni umferðarsekt, geta ekki rætt neitt við lögreglumenn eða neitt annað, bara stoppar og sektar eða kúar eða niðurleging og bara segir ekki neitt. Ef þú vogar bara að segja eitt orð, þá ertu bara skotið til bana. Það er bara búið að gefa færi á okkur og það er bara, svona er ástandið hér. Og það er ekki bara herinn eða lögreglan sem geti skotið, heldur geti það bara verið venjulegur borgari? Já, fyrir utan það er ekki til neitt sem heitir venjulega borgari. Það er herskylda þarna í Ísrael og fara allir í herinn. Og eru allir í herinn, þannig að 17 ára og eldri eru bara í rauninni her. Það er að vera að kalla varnarlið, það er bara að kalla á þessi venjulega borgari. Þannig að það er ekkert, við getum ekki kalla á bara venjulegur borgari. Þau horfa á sig bara sem hermenn allan tíma. Það hefur alltaf verið. Þið eru að kalla eftir stuðningi frá, þetta er stundum við kallað alþjóðasamfélagi, ég veit ekki hvað það er, stundum er það bara eins og þessi Bandaríkin og vinið þeirra, en þið eru líka að kalla eftir stuðningi annarra arabaþjóða. Er það að skila sér einhverju eða upplifið þið að þið séu eiginlega skilin eftir einn í þessari stöðu? Ertu að meina palestínumenn eða? Já, palestínumenn. Já, við erum skilin á einn. Það er eina okkar von eða eina, völd eða eitthvað sem er að gera fyrir okkur er í rauninni Hamas
og svo Hútar í Jemen í dag. Allt hitt þýðir ekki neitt. Og það gerir ekki neitt og það hefur sannað það og ég veit ekki hvað alþjóðaheiminum að bíða eftir. Það er búið að segja það og sanna. Það ekkert að stoppa það. Má ég spyrja þig, hvað langt síðan þú mistir svona trúna á það að alþjóðasamfélagið að aðra þjóðir myndu koma og rísa upp? Eða ertu kannski ennþá með vonum að það muni gerast? Ég trú á fólki. Ég trú á fólki út allan heim og ég hef aldrei mist voni á þeim. Það bara, það þarf greinilega meira af því. Það ekki nóg. Stjórnvöldin út allan heim ekkert að fara og eftir ósk fólkið. Það ég hef fulla trú á fólki út allan heim og það sést alveg. En ég veit ekki hvað tekur til þess að ríkisstjórnin hér og þar myndi bregðast við. Ég misti ég hafði aldrei trú á þeim. En ég misti af restina af því sem ég hafði trú á bara strax í október 23, sérstaklega Íslands. En Náttúrulega þá hvernig viðbrögðin voru í stjórnvöldum og sumuleyti og fjölmiðlum við árás Hamas á Ísrael. Mistur þá trúna á því að Íslendingar gætu tekið svona rétta afstöðu til þess að meti hvað þarna var á ferðinni? Ekki Íslendingar, ég að tala ríkisstjórn. Já. Ég veit hvað þú meinar en ég vil áreita á það. Ég hef aldrei mist vona á fólki. Það það sést og það eina okkar von og það þarf greinilega, mörg ríkisstjórn að falla til þess að fá eitthvað almennilegt ríkisstjórn til að geta stutt mannréttindi. Nú máttu heyra það bæði á Kristrúnu og Þorgerði Katrínu að Ísland væri lítið og gæti ekki áorka miklu, að það væri til einskis ef Íslendingar færu einir í einhverja þvingunar aðgerðir og annað slíkt. Hvernig metur þá afstöðu að eina leið Íslendingarna væru það að reyna að fá fleiri þjóðir í eitthvað svona bandalag, kannski gera eitthvað svona kompromi á leiðinni það hvernig yfirlýsingin og hún endar kannski með því að það bara verið að höfða til betri manns Ísraelsstjórnar. Hvað segir svona að Íslandi sé of lítið til þess að geta haft raunverulega áhrif á stöðumála? Við veitum öll að Íslandi það ekkert sem heitir of lítið. Við veitum öll að Íslandi lítil og ekkert að fara stjórna Ísrael að stoppa þjóðarmorðið eða neitt slíkt, en það hefur áhrif og Íslandi ekkert lítil bara í dag. Íslandi búin að vera lítil alltaf og við höfum verið oft fyrstir sem Ísland að standa fyrir mannréttindi og við vorum ekki lítil þá. Við höfum alltaf sagt bara við erum lítil þjóð og við höfum samt mikill áhrif. Það gildir ennþá. Við ætlum að horfa að við erum svo lítil, þá ætti enginn að gera neitt. Það bara einn og einn ekki, það getur ekki gert. Ég meina mótmælendur og stuðningsfólk á Íslandi örugglega minnsta mótmælendur í heimi. Að það heyrist mjög hátt og skýrt og heyrist alla leið hingað og það hefur víst áhrif. Þessi afsökun að Ísland lítil, það bara, það bara til að feila sig bak við það. Þetta ekki rétt og Ísland ekkert lítil í fyrsta skipti núna. Ísland hefur alltaf verið lítil og þetta ekki fyrsta skipti að Ísland hefur ekkert stórkostlegar áhrif á eitthvað. En við höfum öll að gera allt sem við getum til að stoppa það og ekki bara fyrir Palestínumenn eða Gazabúar eða fyrir hina. Þetta bara líka fyrir okkur sem Íslendingar. Hvernig við ætlum að horfa á okkur seinna.
eða núna. Hvað ætlum við? Það sé óboðleg stað að standa hjá þegar Ísrael að svelta fólk á Gaza, börn og myrða það, að það sé óboðleg stað að standa aðgerðlaus hjá. Það er ekkit boðlegt. Við getum ekki réttlætt að það setna mér fyrir börnin okkar eða barnabörnin okkar við vorum svo lítir, við gátum ekkit gert. Við gátum ekkert slítið sambandi við morðingja. Þetta fyrir okkur fyrst og fremst. Þetta fyrir börnin okkar, hvar við ætlum að vera í, með mannréttindi og réttlæti eða ekki. Og þarna verið að beita hungri og öðrum slíkum aðgerðum sem að hafa hingað til verið talin vera óverjandi og að öllum bæri skylda til þess að stíga fram ef einhver reyndi það. Þetta er ekkit annað heldur útrýmingarbúðir og það er ennþá að vera að segja bara Hamas og 7. október og eitthvað það. Hamas og 7. október, það er ekkert annað heldur en afleiðing hernámsins. Það er ekkert sem réttlætir það sem er að gerast núna og þvert á móti, 7. október er mjög réttlætanlegt með að við það hvernig hernámið er. Og það má búast við öðrum svona viðbrögðum meðal Palestínumanna gegn því ofbeldi sem hefur ríkt síðan þá. Það er ekkert annað í boði, það er eina sem Palestína getur gert er að berjast gegn hernámið og það meikir ekkert annað sens að hvaða þjóð sem myndi berjast gegn hernámið. Og líta á þessi skyldu sína. Þetta er skylda sína. Skylda okkur á alla að berjast bara með hvaða hætti sem það má ekki láta svona líða. Hvar endar þetta? Herðu Kúrsa, takk fyrir að taka síman hérna í Jerúsalem að leyfa okkur að slá á þráðinn frá Rauðaborðinu. Ertu á leiðinni til Íslands? Ekki alveg strax og það er partur af því að vera undir hernámi. Ég í svona óvissu ástand og að bíða eftir alls konar. Okay. Herðu, gangið vel og þínu fólki og við heyrum síðar. Takk fyrir. Já, takk. Við höldum hérna áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja þennan heim sem stundum óskiljanlegur, en við reynum, næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Já, komið sæl á ný. Núna komið að þeim kafla í þessum þætti sem heitir reynsluboltar og ég með 3 reynslubolta. Það Erna Bjarnadóttir, hagfræðingur og starfsmaður hjá Mjólkursamsölunni, Ásmundur Friðriksson, fyrrverandi bæjarstjóri, hugverandi þingmaður og í atvinnuleit. Rithöfundur. Og rithöfundum, því að þú búin að skrifa marga bækur. Já. Vissmálar líka ekki? Já. Nú, hvað er þetta? Það dugir ekki þáttunni því að þegar fyrir svo að tala við Jón Georgsson, fyrir vinnufélagi minn. Jú, ég vann með ykkur Gunnari Smára í nokkur ára á DFF og ég sagði hann hérna frammi við þau, að ég liði það af að Gunnar Smári var með borð vinstra megin við mig og þú hægra megin við mig. Og ég satt að milli ykkar bræðra í 2 ár. Ég viðskiptafræðingur frá Háskóla Íslands og byrjaði, fór fyrir tilvílunin á DFF árið 1982 og hitti Jónas Kristjánsson sem réð mig og ég hef verið í blaðamennsku síðan. Ritstjóri Frjálsrar verslunar í 25 ár og er með eigin sjónvarpsþátt og fleira. Og var að stofna núna fréttamiðilinn grafa.net þó ég sé verði 70 á þessu ári. Já, við tölum þetta betur eftir. Já, ekkert mál. En hérna, Ási,
Það að fylgjast með þinginu núna, þá þessi breyting á veiðigjöldunum eitthvað hvort skatt eða leiðréttingu, láttu það nú líka milli hluta. En þetta mikið átakamál. Já, þetta átakamál. Þú átt rætur í Vestmannaeyjum. Já. Páll Magnússon var hérna fyrir viku og hann mælti bara með þessu. Hann var ekki sem sagt að verjast herri gjöldum eða skatti eða hvað við kallum það. Almennt ég nú ekki skattaglaður maður. Nei. Og hef ekki verið það. Ég hef þó í nokkur mörg ár í þingflokki Sjálfstæðisflokksins reynt að taka sjávarútvegsmálin upp og ræða meðal veiðigjaldamálin og eigendastefnuna og eignarhaldið og ég hef líka haft mjög sterkar skoðanir á því að við eigum að hætta að vera að tala um þorskígildi, við eigum bara að vera með þessar einföldu prósentureikningar sem á bakvið ígildi hvort þið og það myndi auðvelda okkur landsmönnum að skilja kvótakerfið betur. Það fólk á mjög erfitt með að skilja þessi ígildismál og það eru bara reyndar örfáir Íslendingar sem kunna að reikna það til mér út. Þannig ég ég hef skilning á ýmsu varðandi breytingur á veiðigjöldunum og ég hafði mjög mikinn áhuga á því að ræða það í þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Það var nú reyndar aldrei gert og við höfum betur gert það vegna þess að það er þetta ýmislegt í veiðigjöldunum sem að mátti lagfæra og þar á meðal til dæmis reiknigrunninn. Og ekki það að ég hafi fundið upp allar þessar hugmyndir en það til dæmis var mjög mikið rætt í samfélaginu það að til dæmis eitthvað tiltekið meðalverð sem að Reiknistofa fiskmarkaða myndi gefa út á einhverju mánaðarbili til þess að hafa ekki mjög mikla sveiflur, ekki daglega sveiflur sko. Nei, skil. Þannig að það væri svona sambærilegur grunnur sem að veiðigjaldi var reiknað út, alveg saman hvort þetta var einstaklingsútgerð eða útgerð sem að væri að versla við eigin vinnslu. Og vigta sjálf og... Já, það nú reyndar sko, kemur kannski ekki veiðigjaldamálinu við sko, en það reyndar líka önnur umræða vigtunarleyfi og þess að þar sem er líka mjög mikið slúti en ég, sko, mér fannst þessi réttlætið í því að bátar sem að landa hlið við hlið að þeir væri þá að borga jafn mikið að aflaverðmæti til hafnarinnar að hverju þorskkílói og það væri samið verðgrundvöllur í því og það mátti alveg fara í gegnum þá umræðu. Mér finnst að það er alltaf svona pólitísk umræða hvort að veiðigjaldi eigi að skila svo 1 milljarði eða 10 skilur, það er einhver pólitísk umræða sem að menn geta tekið, en þessi reikniregla, hún mátti vera sanngjarnari, en það sem að mér finnst þó aðalega varðandi þetta frumvarp sem að ríkisstjórnin er að flytja eða matvælaráðherrann, það er þessi norska viðmiðun. Hún sko fyrir mér sko, er þetta ákveðin pólitík allt saman en norska viðmiðunin er bara eitthvað þvæla í þessar umræðu. Það er bara fyrir uppsjáfiski. Ég átta með því en við sem þekkjum bara til í þessar geira sko, það er bara ekki nógu margir sem átt að sjá því hvernig það gengur fyrir sig. Og þegar við til dæmis byrjum að frysta loðnu í Vinnstunni sko 1982 sem var nú bara algjör nýsköpun í íslensku sjávarútvegi að byrja að frysta loðnu og allt handpillað og unnið að þá var fundin upp mjög einföld aðferð en það er reyndar þannig í þinginu að mönnum er mjög illa við einfaldar aðferðir sem allir skilja. En þá var fundin upp svo aðferð sem að hefur bara mjög mikið verið notuð í sjávarútvegi að miða hráefnisverð við afurðaverð. Og það liggur alveg fyrir hvert afurðaverð loðnu afurða er. Og það er alveg í lóga lagið þess að það var lengi framan af að það var borguð bara 40-50% af afurðaverði, það var hráefnisverðið til skipta fyrir viðkomandi skip. Þess að þá voru auðvitað miklu fyrir skip í einstaklingseigu heldur núna. Núna er þetta nánast eingöngu bara uppsjávarskipin er nánast eingöngu eigu vinslunar. Þessu hjá Brim og Vinnslustöðin og Ísvilæð og þessi stóri fyrirtæki Samherji og SVFN. Já, allt þessi bara frábæra fyrirtæki. Þannig að sko að mér finnst að við áttum alls ekki yfirgefa þá leið. Hún er sanngjörn. Hún hefði auðvitað hækkað hráefnisverði til bátana og hefði hækkað skilaverði til sjómanna og hækkað hafnagjöldin líka og það er bara mjög sanngjörn leið. Menn geta svo alltaf deilt prósentuna en þessi aðferð
að fara að miða við norskan sjávarútveg sem í engum takti við íslenska raunveruleika í útgerð. Má ég aðeins, sko, að bara núna nýverið þá var norskt skipalanda sem fekk helmikið sko Íslandi sko, fekk tvöfalt verð á við íslensku skipin. Það ekki neitt nýtt sko. Það hefur alltaf verið þannig. Já, en þá segir við bara hvers vegna, að hverju að því að sko útgerðin hérna á vinnsluna líka og að kaupa sjálfum sér og eru þau ekki að snuða sjómennina, snuða hafnasjóðin, skattinn? Jú, en ég sko hérna, þú veist, það mjög erfitt í þessu stóru umræðu að taka út einhverja nokkra landanir norska skipa. En ég er bara að segja það. Þau hafa alltaf verið hérna á loðinu og komið að landa hérna, svolítið aflanum hérna á Íslandi, bæði Færeyingarnir og Norðmennirnir, og þeir hafa í öllum tilfellum, eða flestum tilfellum, verið að fá hærri verð. Það er svona, hefur verið önnur viðmiðun vegna þess að vinnslurnar hafa verið búin að semja við sína sjómenn verðin. Og þess vegna finnst mér að þau verð þurfi líka að vera sanngjörn og þau þurfi að endurvarpa eða sína afurðaverðið. Þannig að það hefur verið miklu nær að gera það og ég vil bara til þess að ljúka þessu umræðu frá minni hálfu hérna að þá sko hefði ég talið núna að það þyrfti að taka þetta veiðigjaldafrumvarp upp á svona formannalevel í þinginu og formennir sko gerir bragabót á þessu veiðigjaldafrumvarpi vegna þess að meirihlutin alltaf sér greinilega komið sér gegn og þannig verður það bara að vera. Ég vona að það verði ekki gert með einhverju hérna málþófi og svoleiðis kjaftaði sem er þinginu mikil að skammar ef það verður. En formennir eiga að gera bragabót á þessum frumvarpi þannig að sé þó að það er viðunandi strax ef þessi norska leið er tekin út. Já, þú meinar formennir 6 allra stjórnmálaflokka. Eru þið að fylgjast með þessu? Mjög lítið og ef ég ætti að velja málaflokk til að treysta á Ása til ráðgjafar í þá vil ég myndi byrja á sjávarútveginum. Ég hef sjálf sér litlu þetta bæta nema kannski því að svona það sem hefur skilað sér til mín í þessar umræði er að það vanti upp á áhrifagreiningu af þessu. Þó að þessi láti veðri vaka, hún hafi farið fram og það finnst mér bara ekki góð vinnubröð sattir. En öðruleyti þá held ég að ég hafa nú ekki neinu sérstöku við að bæta það sem Ásmundur fór hérna yfir. Nei, en Jón, er það fylgjast með þessu? Já, ég hef ekki allir verið eitthvað að kíkja á þetta sko að útgerðir landsins eiga veiðileyfin og þau eru metin á 500 milljarða í íslenskum sjávarútvegsfyrirtækjum. Þú maður þetta Hrannarmálinu árið 1993. Þú skrifaði nú mikið þetta á sínum tíma. Þar dæmdi Hæstiréttur í því máli að útgerðurum bæri að eggfæra en ekki gjaldfæra veiðileyfin. Alþingi Íslendinga setti árið 1997 lög sem bannaði útgerðum að gjaldfæra og sögðu að útgerðirnar þetta væri eign sem bæri að eggfæra. Þannig að útgerðirnar eiga veiðileyfin. Hvað eiga þá í rauninni þegar við segjum við eigum fiskimið? Það sé bara... Hverjir eiga fiskimið, þannig að kannski ekki útgerðarmenn, en ríkisstjórnin, svo munar á ríkisstjórn og þjóðinni, en stýrir veiðileyfum. Hverjir fá veiðileyfi? Það er búið að kaupa ofan þessum veiðileyfum. Þegar ég var á sjó í Þorlákshöfn 1975, þá var urmull af fiski hérna fiskviskluhúsum og skuddhúðum og bara almennt. Það var ofveiði, þess vegna var kvótakerfið sett á. Það er mikill munur á því að þú setur kvótakerfið á þar sem íslenskur sjávarútvegur var í rúst. Nú er íslenskur sjávarútvegur í miklum blóma. Og þá kemur ríkið og segir já, við ætlum að hækka þetta úr 10 í 20 milljarða veiðigjöld. Og halda menn virkilega að 10 milljarðar aukinn skattur hafi engin áhrif á það hvort að fyrirtækin fær í fjárfestingar og önnur eyðsla bæjarfélaga. Ég vil minna á það að í hagfræði þá er talað margfaldara. Það er að segja 1 starf í frumvinnslu býr til 2, 3, 4 í þjónustu.
ef að getan í frumvinnslinni minnkar, þá smitar það út frá sig. Þegar ég vil líka minna á það, og það líka annað þessu auðlindin, hvernig ætlar að hámarka hana. Þetta auðlindin. Hvernig ætlar að hámarka arðsemi þjóðarinnar? Og þá ætla ég að fá að segja þér það. Að það getur vel verið að ef þú hækkar gjöld, þá getur vel verið að þú minnkir arðsemina af auðlindinni. Það ekki allt sem sýnist í þessu. Það þýðir ekki að koma og segja að þetta auðlindarenta, heldur. Ef þú hugsa bara auðlindana, þá þurft að taka líka skatta og öll afvegaleit gjöld og allan arð, skattspor, hefur stundum verið talað en það liggur alveg fyrir að þjóðin gæti, þjóðin innan gæsalappa þá, eða ríkið, það gæti í gegnum skattakerfið og aukinum svif verið að minnka tekjur af auðlindinni arðinum með því að ráðast á þetta eina í upphafi sem býr til tekjur í afvegaleitar tekjur í þjónustu. Þannig að þú ræðst á útgerðir eða ræðst og þú tvöfaldar veiðigjaldið og mér skilst þetta lendi fyrst og fremst á stærstu sjávarútvegsfyrirtækjunum þessi viðbót, það er búið að vera að tala um það. En þetta ekki alveg svona einfalt að þú bara hækkir vegna þess að skattar eru líka tegnir. Það að segja, þú ætlar að sem í ríkisstjórn, að nú ætlar að auka tekjur ríkisins og þá kemur einhver að segja, ég ætla þá að hækka skatta. En það nefnilega ákveðin tegni í sköttum. Alveg eins og þegar þú lækkar verð á einhverju, þá getur vel verið að þú seljir miklu meira. Þess vegna það gerist það yfirleitt að þegar menn fari í skattalækkanir í prósentum, þá það vegna þess að þá segir menn, heyrðu, já, nú það verið að lækka skatta. En skatttekjur, segir hún, getur orðið miklu meiri í kjölfarið. Já, en sko, það alveg ljóst að sko lýðveldi Ísland vanfjármagnað. Hér eru innviðir, fúnir og illa farnir og við þurfum að gera gangskur í þessu. Það margt sem ógert og ég skilði það þannig að það sé, sko, sjáu til. Bara eftir að þetta frumvarp kemur fram, bara núna fyrir svona hálfu mánuði, þá tilkynnti Ísfélagi Vestmannaeyjum að þeir að borga 2000 milljónir í arð ofan í þessu umræðu. Það á hagnaði á síðasta ári. Já, já. Og Ísfélagi, það eru 1500 hluthafar. Já, og hvað mikið fjármagn í Ísfélaginu? Hver rentan á fjármagninu? Rentan, sko, það er Jón Gunnar hérna var með grein, sko, rentan sko, ég held að arðsemin þarna sé, sko, sjávarútvegur er ekki að borga meira í arð heldur önnur fyrirtæki í landinu, aðrar atvinnugreinar. Ég held að það hljóti nú bara að vera fagnaðarerindi að fyrirtæki geti borgað sér góðan arð. Já, ég er að segja ofan í umræðuna. Ég held að það sé nú reyndar að besta mál, sko. Geta fresta aðalfundi fram við þessa umræðu. Það er fullt af litlum hlutum sem eru þarna og þeir vilja fá þetta arða sínu. Það eru 3 stærstu félögin skráð í Kauphöllinni sig. Það er lífeyrissjóð sem eiga í þessu til dæmis sem við treystum öll á að geti borgað okkur lífeyri. Já, það er nú fjölskyldan eigin sem á langmest að þessu. Það er búið að persónu gera Guðbjörgu. Já, hún og synirinnar eiga mikið. Það er alltaf verið að stilla sjávarútveg upp sem Guðbjörgu og svo er það vondir miðaldra kallar sem eiga þetta og þá er allt í leið að ráðast á það. Nei. Að nákvæmlega. Já, þannig kemur þetta mér fyrir sjón. Það er alltaf að skilja með einan eftir hana. Þú hefði átt að íhuga valið á viðmælendum um þetta betur. Þetta er yndislegt. Það er náttúrulega þannig að sko að ég var nú í þessu 50 manna nefnd sem að Svandís skipaði á sín tíma og átti að fara svona í gegnum þessi mál og eitt af því sem nefndin átti að kanna það var svona samkeppnishæfni íslenska fiskveiðiiðnaðar eins og sjávarútvegsins sem að var reyndar ekki gert í þeirri nefnd. En sko það er hlutur sem að við þurfum líka að horfa á í þessu samhengi þegar við erum að bera okkur saman til þessu við Norðmenn eða Evrópuþjóðirnar að fiskvinnsla í þessum löndum er styrkt. Hún er ríkistyrkt. Ég held að enginn okkar vilji fara þangað. Og við erum að lendi því að hér á fiskmarkuðum koma inn erlend fyrirtæki að kaupa fisk á mjög háu verði sem að innlend fiskvinnsla ræður ekki við.
jafnvel þó að hinni séu að borga flutningskostnaðir yfir hafi sem ansett til líka. En það vegna þess að allir stoppkostnaðir í fiskvinnslu í Evrópu borgað endurgreiddur á 80%. Þannig ef að fyrirtæki sem stofnað í Póllandi byggir sér húsnæði og vinnslu sem kostar 1 milljarð, þá fá þeir 800 milljónir endurgreiddar. Og það sjá það náttúrulega allir að fiskvinnsla á Íslandi sem á að keppa við slíka starfsstöð er ekki í góðum málum. Og þegar á sama tíma að laun á Íslandi eru langt hærri, þannig að sem auðvitað bara frábært, en við þurfum að skoða þetta allt í þessari heild og hvað sjávarútvegurinn að gera fyrir okkur, vegna þess að við sem erum orðið nógu gamlir, að hafa verið á sjó fyrir 40 árum síðan, að þá var þetta allt saman á raskatinu. Og hvernig var staðan þá? Hvernig var svona umgjörð heimilanna á landsbyggðinni? En ágæta fólk, sko. Þegar við setjum kvótakerfið á, 1984, þá veittum við og vorum í neyð, við veittum 300.000 tonn af þorski. Nú erum við innan 200.000. Þetta og tilgangurinn með kvótakerfinu var fyrst og síðast sá að byggja fiskistofnana. Ekki rétt. Það verndarkerfi og það líka svo annað sem að gleymist líka alltaf í sömurræðu, að það hefur ekkert betra gæðakerfi verið tekið upp í sjávarútvegi heldur en kvótakerfið. Nei, ég að segja samt árangurinn miðað við þetta, við ætlum að byggja fiskistofnana. Það nú vantarlega fleira sem kemur til, ástand í hafinu og margt fleira sem hefur loftslagsmál sem við lítum ekki. Sumt og sumt ekki. En ekki verið að auka núna við til dæmis kvótan hjá strandveiðibátum? Nú, hvernig má það vera ef það eykst ekki fiskurinn sjónum við það? Ekki eykst fiskurinn sjónum við það? Nei, og ekki á að taka frá hinnum. Ekki þú tekur það frá stórútgerðan. Það er ekki því þú ert að halda því fram með, Sigurjón. Ég segi fyrir ekki þau, svona gamlir vinnufélagar, það er bara ávarpaði þannig að þú er ekki bæði sleppt og haldið, sko. Nei. Þú eykur ekki núna sóknina og heldur því svo fram að kvótakerfi funkar ekki vegna þess að það sé að minnka. Heildaraflið þurfa að aukast. Ég meina, ef við þurfum að ganga betur þessu auðlind, það séu ómikil sókn með að við veitum 300 versus 200, þá er eitthvað fleira eins og hún segir sem kemur til að nú hvalur, lásum við ekki það í morgun einhvers staðar, sá ég það að hvalur væri komin inn í Hvalfjörð. Það segir okkur það er aukin sín. Það er heim til sín. Báturinn kom ekki út, þá koma bara sjálfur. Hann er bara leiðið heim til Kristján. Í Ísafjarðardjúpi þá sást ekki hnúfubakur og fleira, en það er komin hvalur þar inn í djúpið. Ég ætla ekki að fara í hvað þetta er, en aðalatriðið er það að hvernig ætlar að hámarka auðlindina, rentu af auðlindinni. Það er ekki víst að það sé gert með því að hækka skatta útgerðir. Þá er þarna kemur sósíalistinn fyrir mér, þetta er líka félagslegt, Þetta er líka félagslegt. Sjávarpláss sem að mistu togaran Elínu Þorbjarnardóttur eða Gilli eða hvað þið allir þessi togarar, að hafnirnar hafa staðið þarna nánast verklausar, en núna eru sem sagt krókabátarnir, þeir komin í þessar hafnir og hafnirni verður bara... Við gerðum samkomulag það að 5,3% af veiðiheimildunum það er fæðið svona félagslegt kerfi. Og það var búið að ganga ágætlega að mörgu leyti, en það viljum við allir alltaf píluti meira, við þekkjum það nú, þannig erum við nú bara... En maður er nú stundu við það þegar maður kom í þingi sjálfur, ég kom í þingi 2013. Og vorið 2014, þá minni mig að strandveiðarnar hafi verið 4.000 tonn. Og þá var karfinn og ufsinn og ísan inn í þorskígildunum, Þannig ef við komum mikið ufsa, þá máttu við koma minna þorski. 3 ufsar var saman 1 þorskur. Nú er búin að auka þorskinn. Það er búin að taka ufsan, ísuna og karfan út. Þannig hann er bara til viðbúðar. Þannig það er bara úthlutað. Meðaflið bara. Já, hann er bara meðaflið bara. Hann minnkar ekki kvótann. Nei, minnkar ekki kvótann. Og núna, ég man ekki alveg hvað við fórum hæðsli hérna 11.000 tonn. Það fer auðvitað eftir úthlutun. Þannig að núna, ef við ætlum að gefa okkur það verði að veiða 29 tonn ef við náðum öllu. Ég tala um tilhugkallinn á leiðinni hingað
og hann var að taka bara 50 kíló með talaði við hann hérna milli ljósa nánast. En sko, þannig að þetta ekkert einfalt. Og þessi umræða sem þú varst að reyna að vekja athygli hérna á, það að það sé nógu fiskur í sjónum. Sko, þetta þetta umræða sem sjómennirnir segja. Já, ég var aldrei sagt það. Hann sagði að það hefði minnkað fiskur í sjónum. Já, fyrirgefðu, en ég trúi þeim alveg að þeir fiska mjög mikið. En sko, allar okkar ákvarðanir, og eins og núna, ef við ætlum bara að taka 20.000 tonn í strandið eða einhvers staðar annars stað frá, bæta því við. Það vantar 10.000 tonn. Eða 10.000 tonn, eða 15.000 tonn, eða hvað það er. Nei, það er 10.000. Já, það er 10.000. Já, þeir eiga 10.000 í þessu kvoti núna. Já, en þeir eru að tala með ef þetta fer alveg í topp, þá er það 29.000. Ef þessi 45 dagar verða fullnýttir, þá fer það 29.000. Já, þannig að ef við miðum við það, að sko, við þurfum að bera allar okkar tölur, útreikninga stoppstærðir og annars slíkt undir Alþjóða hafrannsóknaráðið sem að samþykkir okkar kvóta. Sú samþykkt og sú umgjörð sem að íslenskur sjávarútvegur býr við það að þegar að Brim gerir samning svo við Marks og Spencer að selja þeim fisk, að þá það gert á þetta sem sjálfbæra veiðar. Og það verið að vera studdar samþykki erlendra aðila. Þannig það ekki bara við eða sjóvarútvegur sem að geta sagt að það sé nógu fiskur. Alþjóða samfélagið bara inn í þessu með okkur. Og við getum ekkert hreyft okkur nema þeir stimpliða líka. Þannig þetta er ekki eins einfalt og menn segja alltaf. Nei, það veitum allir. En það of langt mál að fara út í það allt saman. Já. Þetta alltaf skemmtilegt umræðefni. Við erum alltaf að tala bara grundvöld hagfræðina, skortin hérna, sko. Já. Lögmál skortsins. En svo til viðbóta, sko, að þá eru þetta hagkvæmni stærðar í þessari atvinnugrein eins og mörgum öðrum. Ég minnist þess nú að hafa setið hérna í mars á fundi það sem hvort það var nýr forstjóri Bónu sem fór ítalega yfir hvað það þýddi að geta hagrætt og verið með mikið umleggis og það ekkert öðruvísi hvorki í sjávarútvegi eða öðrum atvinnugreinum og það skilar auðvitað meiru fyrir þjóðina að kosta minna til við að afla teknana. Já, en samt sem áður, sko, það sem ég var að tala um innan félagslega þátt og hann má ekkert gleymast heldur. Þetta ekki spurning bara frændaðin, Jón Bjarnason fyrir sjávarútvegsráðherra. Ég þarf ekki að spyrja. Ég hitti hann reglulega. Já, hann uppáhaldsmaður þessu. Þú snýrð ekkert klukkunni við í þessu, sko. Það bara... Nei, ég að tala bara fjölbreytileikann. Já, það bara þannig að það eru ákveðið kerfi sem að allir hafa unnið eftir í öll þessi ár. Ríkið setur lög, Alþingi, það fara allir eftir þeim leikreglum, það verður sameiningar, það fólk að kaupa kvóta og það gengur allt út á hagkvæmni, nýjustu tækni, keppa við helstu lönd í Evrópu og vera þar fremst í flokki. Ég meina, allar þá að segja, bara Guggan var selt hérna fyrir 30 árum og þetta allt voðalega leiðilegt. Ég skal segja annars sem ég hugsaði. Ég sá hérna í þinginu í gær, þá var Rósa Guðbjörnsdóttir, fyrrverandi bæjarstjóri í Hafnarfirði, að tala að verjast frumvarpi atvinnuvegaráðherra. Færa sín rök. Já, en sko, hún hefði alveg getað sagt, sko, Hafnarfjörður var einu sinni stútfullar af tógurum, þar var bæjarútgerð og þegar að þeir kaupa Guðstein sem lá í Hafnarfjörðarhöfn, samherjafrændurnir, að þá keyptu þeir líka apríl og mæ að bæjarútgerð Hafnarfjörðar, það var enginn fyrir að reikna sko kvóta sem peninga nema þeir og seldu það bara fyrir slikk og komst þið ekki með skipstjórakvóta inn í það? Jú, líka og Harbakk, Kaldbakk segið, alveg rétt. En svo var það líka Kristján í Hvalnum sem keypti í júní, sko, er Venus í dag, sko. Þannig að Hafnfirðingar og svo stálskip seinna, það er bara að þurrka upp mikla togara bæ, sko. Jú, þetta sko félagsleg röskun sem kostar líka. Sko. Já, hún náttúrulega alls ekki Hafnarfjörður, sko. Hafnarfjörður er blómlegu bær. Þannig við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þar sé atvinnuleysið eitthvað fyrir. Þetta ég nú Hafnfirðingur. Já, þú það og allt það. En sko, kerfið eins og Ásmundur segir, þetta og fleiri og við erum að tala hér að þetta mjög hagkvæmt kerfi. Þú ert að svona taka 10 milljarða út úr þessu kerfi og menn halda það hef engin áhrif á kerfið.
Það er stóra myndin. Ég hérna get ekki setið hér einn á móti Ég ætla aðeins að hjálpa þér hérna sko. Takk fyrir það, Ásmundur Friðriksson. Ég segi bara eins og Erna, þú valdir Við erum auðvitað alveg sammála það að vera með þetta 5,3% kerfi sem hafa komið á. Það er sátt það. Og við þurfum auðvitað bara að halda þér þar og trillukallandir var nú bara á undanförnum árum stórvirki því hvað er megi voru veiða og bara við fögnum því en þessi samlíking sem við vorum að koma hérna með Hafnarfjörð og þetta nú bara á Vestmannaeyjum þegar maður var sjálfur pegi voru 70 vertíðabátar þar voru hérna 65 á netum nú voru 1 netabátur í með 2 kannski. Jú, ég er að segja það og þá átti vinststöðningabát og Ísfélagi átti ekki bát, það var bara Hrafnsstöðin og fiskjaður sem áttu nokkra bátar sko. Nú er þetta breytt mynd en sko arðsemi náttúrulega margföld á öllu þessu klappi og það er náttúrulega í svona risakerfi eins og sjávarútvegskerfinu að sko jafnvel þó að kerfi sé frábært að þá eru bara stærstu kostið þess líka jafnframt stærstu gallarnir sko. Og það er framsalið og ýmislegt sem við getum rætt Það finnst mér vera mesti kosturinn reyndar en sko það er það náttúrulega til þess að búa til hagkvæmni þarf það að geta selt og samþykkt og saman það sem er sko gagnrýnt mest Já, það er tvennt sem er gagnrýnt það er annars vegar þá er þetta að gefa þér það að þessi gagnrýnt þegar einhver fer út úr greininni ertu ekki að tala um það? Það er vissulega þegar fyrir taugarnar af fólki hitt er annað eins og þú ert að tala um það er þessi arðsemi þú ert að tala allt í einu leyfi sér einhver að borga út 2000 Nei, ég sagði það ekki Það er ekki geta setið á sér fram yfir þessu umræðu það var það sem ég sagði heitir það ekki bara að vera falskur og tvískinningur í því? Nei, ég vil skvætta eins og þeir að skvætta sko olíu og eldin Ég held að mann horfi á þetta þannig að þessi gott kerfi haldi vel utanum þetta kannski verndar það ekki fiskistofnana nægilega vel en ég held að það verði ekki gróði nokkur stórfyrirtækja og arðsemi og það sem eru komið nokkur nöfn sem bara hreinlega veiðileyfi á að kalla það á allskis nöfnum það hefur ég aldrei gert Nei, það hefur þú ekki gert þeir hafa verið uppnefndir mjög á meðal fólks og það er jafnvel litið sko á marga útgerðarmenn en þessar stærstu sem sko eins konar bara glæpamenn ég vil ganga svo langt ég held að það sé ímynd þarna nokkura sem við erum að tala skaði bara heildarkerfi sko. Ég held að svona sko, í stóru myndinni eigum við Íslendingar að vera gríðarlega stoltir að sjá þetta svo kemur inn í þetta, við ekki gleyma því eins og Namibíum það er bara, það hjálpar ekki á sig það var bara gamla dag voru menn að henda fiski við erum að upplifa allt saman að fara í gegnum með allar umræðu og á einhverjum tímapunktum þá gerist eitthvað sem er óæskilegt og við erum auðvitað ekki að afsaka neitt í því sko. Það er enginn að gera það það er bara eins og þegar maður keyrir Reykjanesbrautina sko, það er á að keyra 90 en það er mjög margir sem keyra 110 sko að við erum ekki alltaf að fara í reglunum þannig að ég held að svona í stóru myndinni ef við verðum ánægð með hvað við hefum frábæra sjávarútveg en við þurfum auðvitað að halda áfram að ræða það hvað hann þarf að leggja til en mikilvægast er auðvitað að bara í þjóðatekjunum þá skiptir þetta alveg lykilmáli Nú ætla ég að fara yfir í Bóasarinn Yfir í Bóahasar Nei, hérna njósnirnar allt saman og svo bara ég heyri það er ekki héraðssaksóknari sérstakur hvað heitir héraðssaksóknari heitir það núna? Já, hann Ólafur hér sérstakur saksóknari á þessum tíma héraðssaksóknari 2012 og þar er bara umtalsvert af gögnu sem hefur verið stólið úr embættinu og þetta kemur upp sko bara þegar að brotin eru fynd það á eftir að koma í ljós hver lag þessu, ég veit ekki hvort það kom í ljós en þetta er óhugnalegt mál ég tvís að tala við Vilhjálm Bjarnason einu sinni í útsendingu og þetta er óþverra mál Algjörlega, þetta er ótrúlegt mál og þó ég var svo mikið að stússa þessa viku sem þetta kom fyrst fram á kvöldina ég misti nú á einhverjum þessum fréttatímum en það sem mér hefur fundist skorta í umræðinu og ég veit ekki hvort að þið hafi tekið eftir því umfram mig
það einhvers konar umræðum ábyrgð á því sem þarna hefur gerst og hverju brugðust í því að fylgja því eftir að þetta að stela gögnum og hvernig í veröldinu má það vera að lögreglumenn geti verið í aukastarfi á mála við svona iðju. Ég bara, hvar eru eftirlit með störfum lögreglunar og lögreglumanna þegar svona komið upp? Og Grímur Grímsson lýsti því að þetta hefði komið illa við hann, ég man ekki hvernig hann orðaði það. Heyrðu, býtu við, ég ekki að fara að vorkenna Grími Grímsson, hann líði illa að hlusta á þetta. Hann var nú yfirmaður í lögreglunni sjálfur, hann á frekar að tala um það hver ábyrgðin var og hvar hún liggur og hvað var þá mögulega gert til þess að koma í veg fyrir svona. En það svona lyft illublóð þetta líka því að formaður Landssamband lögreglumanna, hann sagði eitthvað þeim hafi orðið þetta á. Já, það á ekki að snúast. Vildi ekki kaupa það, sko. Það á ekki að snúa svo á þá sem að stunduðu þessa iði, þá snúa svo á þá sem báru ábyrgð á störfum. Jú, við byrja þar, já. Mér finnst nú að, sko, það nú svo algengt í umræðu á Íslandi að segja, taka mitt svona eitt orð sem menn segja í einhverjum hita leiksi, sko. Eitt orð. Já, en hann særði maður, Vilja særði maðurinn. En ég bara segja, sko. Þú þekkir hann bara. Það ekkert í stað, hann ætlaði að segja nákvæmlega svona, sko, en sko, þú bara leiðir það aldrei. En ég tek bara undir með Ernu og sko, þetta var sjokkrandi að fá þetta og ég nú eitt þegar og væntanlega við það nú reyndar öll sem treystum lögreglunni afar vel og hún á mikið stuðningsmann í mér allavega og hefur alltaf átt, sko, en það breytir því ekki að lögregla gerir mistök og það svolítið með lögreglunar, sko, þessum markmann í fótbolta, sko, það ekki, að tala hvað hann vera oft heldur hvað hann gerir fá mistök. Og þannig þarf löggan að vera, sko. Hún þarf helst ekki að gera neinn mistök. Já, við getum svolítið ekki kallað þetta mistök, þeir stelast í gögn. Ég alls ekki að verja þessa menn, sko. Þetta alveg hræðilegt mál, sko. En ég vil bara alls ekki stimpla alla lögregluna með það. Og við verðum að passa okkur það og að fara ekki inn í það umræða að segja ég vissi það, þetta eru allt sama bóar og ræmingjar þarna, en þannig lögregluna ekki. Nei, þá var hún líka sín okkur. Frábæri menn, frábæri einstaklingar sem að vinna erfið aðstæður, erfið störf og ég heyrði það, einhverju talaði það að þeir verða móla á laun, sko, það bara þannig, maður vinnur bara alla sína vinnu 100% þegar, sko, þegar búið sem í launi, sko, og þau verða alltaf á lág á Íslandi og ég held að löggan sé nú bara alveg bara, sko, Nú var ekki að ringja alls sem hún á, ég held ég verið búin. Við erum ekki beinni. Það er engin kókamjóls hérna. Það er gaman að þessi símusögur með okkur, sko. Já, Jón, þetta sko, mér finnst líka einhvern veginn að þetta rauninni tvö mál, það ekki? Já. Það annars vegar það að þessir menn stofna fyrirtæki og þeir sem sagt vinna hjá sérstakun saksóknara sem að Björn Bjarnason skipaði á sín tíma. Árið 2012 Þeir vinna sem sagt hjá og fara inn í húsrannsókn ef ég man rétt og þar embætti gerir það og embætti var fullt af gögnum. Síðan kemur ljós að þeir selja gögn til skiptastjóri hér út í bæ. Þetta fyrirtæki eða þessir menn sem ræður. Sérstakur saksóknari, Ólafur Hauksson, bregst við og kærir það. Sigríður Fríjónsdóttir, saksóknari þá og saksóknari núna, ríkissaksóknari, hún 1 ár með málið á sínu borði og hún tekur þá ákvörðun að eftir ítrekkaða rannsókn og fleira að kæra það, þeir eru það búið sem kæra það allt það, en hún lætur málið falla niður. Nú þarf þú að spyrja því að því, Sigurjón, hvers vegna létum þetta mál falla niður? Það kann að vera einhver skýring á því, en við hinn og þú, í þenni spurningu, skiljum ekki alveg þau rök sem þar eru að baki. Hitt svo málið að þá þetta svo kallaður bóasar, það ekki þetta mál sem við sem verið að tala að stela gögnum. Þá ertu farin að tala svo kallar njósnamál. Að þeir eru fengnir til þess að njósna Villa Bjarna sem höfðaði mál gegn Björgólfi Tór vegna falls Landsbankans. Og það var svo kallar hópmálsmeðferð. Sem hann var upphafsmaður að. Hann átti þarna stóran hlut og hann upphafsmaður að því að fær til sín fullt af mönnum. Þá kemur í ljós að Róbert Wessman kaupir fallnar kröfur
af öðrum mönnum. Og í þessar hópmálsferð þá gerist það. Björgólfur Thor og Róbert eru höfuðóvinir og Björgólfur Thor segir allt í einu þegar þeir eru að leggja fram gögn, heyrðu afsakið, hvar hafið þið fengið þessi gögn eiginlega? Býtu, hvernig gátu þið fengið þau? Það verður til þess að hann grípur til þessa ráðs að leigja þetta fyrirtæki og fær það til þess að reyna að tékka á því hvort að Willi Bjarna og Róbert Wessman séu einhvers staðar að hafa náð þeim á einhvern fundi. Auðvitað þegar að Bóasar, mér finnst þetta sko vera svo hallærislegt og sko, málið alvarlegt, en allt þetta sem maður sá í þessum þætti var auðvitað bara sko amatörslegt einhvern veginn og fleira og þeir meira segja, lögreglumennirnir, ég ætla ekki að gagnrýna lögregluna þó að þessu 2 menn þarna sem að, og einhver einn á mótorhjóli, en þeir meira segja að taka upp fund með manni sem að þeir eru að vinna fyrir og hver gerir það ef þetta á að vera svona leynilegt. Þannig að eftir stendur þetta stórfurðulegt þetta njósnamál. Willi Bjarna og fleiri auðvitað verða fyrir barðinu á því og auðvitað ákveðin og svo þetta stendur þetta yfir hvað í 60 daga eða eitthvað mánuð eitthvað svolítið hvað það er. En það breytir því ekki að hitt málið Sigríður Fríðarsdóttir, hún þarf að svara fyrir það. Það var bara þessi angi sem var sýndur í sjónvarpinu sem þú kallar Bóasar. Já, það hérna náttúrulega ef lögreglu sko á sunnudaginn þá satt hérna í stólinn hérna við hliðina á mér satt hérna Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir sem þingmaður Framsóknar og hún í þessari eftirlitsnefnd. Eftirlit með störfum lögreglu? Með störfum lögreglu. Þannig að við gáttum ekki mikið svona, hún náttúrulega gat ekki verið að ræða við okkur um þetta mál því hún átti eftir að fá það til athugunar. En það eins og segir, það sko af hverju var ekki ákært. Ég vil líka bara segja það að ég treysti lögreglunni eins og þau talum. Við höfum séð mikið af bíómyndum þar sem spilling innan lögreglunar erlendis. Bara almennt séð sko, en hérna ég, sko í Gallup-könnunum hefur lögregluna í Reykjavík að lögreglan sem stofnun mælst hvað hæst. Það er ekki bara Landhelgisgæslan sem skoraði með... Já, einn maður á mótorhjóli sem gerir þetta og þessi 2 þarna. Við skulum ekki dæma heila stétt út frá því að þetta sé allt. Það er enginn að því hér. Nei, en hún þurfa að... Nei, ef að fólk að dæma lögregluna út frá þessu. Jón, það var komið einhverju slúbertar í blaðamennsku en við viljum ekki láta dæma okkur fyrir þeirra verk. Já, ekki stéttin í heilsinni. Nei, og alls ekki. Þannig er það bara aðstæði samfélagi. Já. Það nú reyndar þannig að það í blaðamennskunni, þar hafa nú verið menn líka til rannsóknar. Þá verðum ekki að fara yfir það hér. Já. Og hefur vakið mikla athygli í samfélaginu. Og hefur við velaunaðir. Ég hef meira að segja hérna, ég hef þurft að fara nokkur sinnum í dómsal sem blaðamaður. Já, ok. Ég átti Norðurlandamett og ekki Evrópumett, Reynir Traustason búinn að ná því að mér. Er það eftirsóknarvert eða? Nei, því að ég var með svo góðan lögmann alltaf, Jón Magnússon sem varðið mig alltaf nema einu sinni, þá var hann ekki á landinu og þá var ég dæmdur. Ég var alltaf sýknað þegar Jón var alveg stórkostlegur mannflytjandi. Og ég kannski henni, Jón á það, við erum ágætisvinir, ég og Jón, en hann sem sagt, þegar ég hringdi í hann og sagði, búið að stefna mér svona og sagði Jón, já, hvernig ætlar að verjast í? Ég er ekki lögmaðurinn. Traustur og góða maður. Já. Heyrðu, sko, við erum búin að akra þetta, að þetta eru 2 ólík mál, ekki ólík, þetta eru 2 mál saman með því. Já. Er það ekki? Jú. Og þarna kemur líka á sig, þessi aðal, sko, playerinn í þessu, hann var líka með Samherja. Þessi Jón Óttar. Jón Óttar Ólafsson. Já. Þannig að því að sko, hvernig umræðin getur flætt sko. Já. En hverju breytið það? Út á við. Ég meina, braut hann lög þá þegar hann var að vinna fyrir Samherja? Við erum fyrst og fremst að tala þetta mál. Það var hann njósnað. Fyrir Samherja? Já, það er ekki njósnað þarna uppljóstararann. Jú, ég held að... Jó, ég meina, já. Svo það málið, Namibíu málið, búið að ákæra í því.
Hvað það búið að vera lengi hjá? Það er bara... Hvað búið að vera lengi er það hjá Þór Hugsinni? Já, og velkjast þar í kerfinu. Það er einhvern veginn bara, fólk bara einhvern veginn búið að dæma þessa menn, sko, og það er auðvitað bara, sko... Það er best að klára þá málin, ekki... Já, ég bara saman það, og ég held að það og þeir sem er liggjandi grunn í einhverju málinu hljóta vilja bara klára þau. Já, sjálfsög. En það er einhvern veginn þannig að þjóðin er bara fljóta að dæma. Og ég er nú ekki alveg með þetta Namibíumál hérna í hausnum, sko. Ég er svo hérna lítið fyrir að velta fyrir mér hlutum sem að liggja ekki á borðinu og þetta er þetta flókið og það er nú norski fjölmiðlar margbeðist afsökunar því að hafa flutt fréttir að þessu og hvað þeir hafa sagt og hvað þeir hafa látið teima samt í. Þetta er norski banka. Já. Engin Íslendingur ákærður í Namibíu. Þannig sko, ég held að við þurfum að fara varlega að að draga niður fyrirtæki sem að veitur 100 manna vinnu. Við erum að tala þetta PPP eða SLF eða hvað það er. En þegar menn að draga Samir inn í það, mér finnst bara Sami í njósnarinn, sko. Já. Jú, en þú ert að draga einhvern veginn, sko, þú ert með skandala hér sem við erum að tala sirkot skandalinn af vísu, eða hvað þau að kalla það. En svo segir ég, já, hann líka fyrir Samherja, þessi. Hann gerði það? Já, ég veit það. Í svona sýttum erindu, það hefur verið bara kassagerði þá eða eitthvað. Jú, já, þetta er svona kuskópítlipar, sko, þú veist að aðeins það slettast yfir á Samherja í þessum. Finnst þér það? Já, mér finnst það. Ég finnst þetta með já, vann fyrir Samherja. Þar með lítur það, hann hafi verið gert eitthvað mjög ljótt þar líka. Hann var með klædna sína þar líka. Já. Það er staðrind. En hérna, fjölmiðlar, nú er sem sagt, held ég bara, er ekki sín bara, raunverulega bara að gefast upp eða eitthvað? Hvað heldur þið, Jón, fjölmiðlamaður? Ég fjalla svolítið þetta mál í hluthafaspjallinu með Sigurði Má Jónssoni. Já, sem er líka gamall vinnufélag okkar. Heldur betur og við erum allir einhvern veginn úr sama pottinu þegar við vorum þarna á DFF í eldgamla daga þegar það var og hét hjá Jónasi Kristjánsinni og Ellert B. Schram, blessuð sem minning þeirra. Sko, þetta er mjög skrítið. Það eru 3 fréttaveitur í landinu. 3 fyrirtæki sem búa til fréttir. Það er RÚV, Moggi og það er Sýn og þessar vísir. RÚV eru þetta fíllinn í stofunni ef ég má nota það orð. Það er að segja að það fær 6-7 milljarða beint og svo er hann að fá 3 milljarða í auglýsingatekjur. Ruðningsáhrifin er alveg gífurlega á hérna. Síminn hefur tekið þá upp. Það er sérst fjarskipti og þeir er ekki með fjarskipti og fréttir. Þetta er bara fjarskipti og svo skemmtiefni. Ég er að tala um fréttir og fjarskipti og sjónvarp. Þannig að þeir eru með svona entertainment eða skemmtiefni. Þeir eru ekki með fréttaveitu? Nei. Ekki með fréttaveitu. Sýn hefur hins, og það eru 50.000 áskrifundur af premium Símans. Síminn er með öðrum orðum 50.000 með þetta enski boltinn. Svo kemur enski boltinn sem við erum að reyna að missa núna í haust. Þegar þú ert með svona að Síminn er þess að græða á sjónvarpi plús fjarskiptum. Þeir eru með fyrirtæki sem heitir Núna. Það er að þú pantar hinn á þessa þjónustu þess að hringja í rakaraðin þá getur þú bara og þeir eru með Síminn Payment sem að það eru 10.000 manns með greiðslukort frá Símanum. Síminn er sem þetta hagnast. Er fjölmiðill innan í þeirra skilgreiningar. Sýn er með fréttastofu og eigin framleiðslu. Síminn hefur keypt allt efni, segir við fjárfest í efni, ekki tækjum að hennu. Sýn hefur hins, það er Síminn. Sýn hefur hins verið með eigin tæki og verið í þessu. Sýn er rekin með tapi. Og menn hafa spurt sig að því að ætla Sýn að setja jafnvel fjölmiðlahlutan í eitthvað sér fyrirtæki og reyna að hafa fleiri þar inn vegna þess að það er fjarskiptahlutin sem er að hagnast á. Síðan kemur með, finnst mér við að tala um fjölmiðla. Og það er það að svo kemur með allt einu fjölmiðla fram til þess að menn segja, heyrðu, það er óréttlegt að ríkið sé svona rosalega frekt og fyrirferða mikið á fjölmiðlamarkaði. En hvað gerur? Þú minnkar ekki ríkið, heldur laga stöðuna, ætti að laga stöðuna með því að
borga 500 milljónir til einhverja annara. Þar með eru ríkið búið að stækka hlut sinn á fjölmiðlamarkaði. Ég skil ekki, og mér finnst mjög skrítið, að það sé hægt að Flokkur fólksins geti komið og sagt til dæmis við Moggan og Sýn, Mogginn, til að flytja slæma fréttir fyrir Flokk fólksins, ég ætla að hefna mín á ykkur. Sýn líka. Ég segi að bara staða fjölmiðla hefur alltaf verið erfið, en það verður einhver að eiga fjölmiðlana og ég held að Sýn eigi eftir að taka mun drastískari ákvarðanir heldur en að hætta með þessa framleiðslu sem hún hætti með daginn í þeirri merkingu að það var nú þá ekki nema 10 mann sagt upp. Stóra málið er auðvitað hvort að þeir hætti ekki bara alveg með fréttir. Maður veit það ekki. Nei. Sko, ég vil bara hamra aftur á þessu sem að Jón er að draga hérna fram að ráðherrar geti virkilega verið með hótanir að draga úr framlögum. Sigurjón Þórðarsson, þingmaður sem sagði. Já, Logi hefur nú reyndar tekið undir þetta, ég maður Hárrétt hjá þér. Og þetta minnir bara ekki á vestrænt lýðræði, sko, eins og við höfum þekkt það síðustu árin. Það var að tala Bóasar, þetta rétt á. Já, sko, þetta er bara miklu skildara við trumpisma heldur en vestrænt lýðræði á mínum mati. Ég held að verði nú hérna að fyrir að loga gamla vinnufélagabein. Ég held að hann hafi nú ekki samþýrðað þessi Sigurjón sagði. Nei, en hann tók eitthvað undir. En hann ætlar ekki að breyta þessu umhverfi. Nei, það er sama og Sýn í verki, það sé sammála Sigurjón. Ég myndi nú ekki ganga svo langt að segja það. Ég held að Sigurjón Þórðarsson sé ekki svo áhrifamikill inn í... Jú, hann er það. Flokkur fólksins er stýrandi í þessari ríkisstjórn. Ég held að það er bara þannig. Það séu þetta bara svona vandamál Ríkisútvarpsins sem að við hérna öll heldum rosa mikið upp á í gamla daga. Og þótti væntum að það er svona andinn gagnvart þessu fyrirtæki, þessari stofnun, hann er breyst svo mikið í samfélaginu. Og það er ekkert endilega bara pólitískum rótum, en það er bara vegna þess að fjölmiðla umhverfið þrífst ekki með stuðningi ríkisins, hann er svo yfirgnæfandi eins og hér kemur fram. Og 6 milljarðar fjárlögum og 3,5 milljarði auglýsingatekjur og svo er það alls konar styrki frá Evrópusambandinu og aðlum til fjallanir. Og mér finnst það reyndar ekki slæmt að peningar koma erlendis frá í einhverja umfjöllun, sko. En Ríkisútvarpið þarf svolítið að passa sig að vera með svona stuðnings aðila að efnisöflun af því að þeir eiga nú fyrst og fremst að vera bara hlutlausir í sín umfjöllun. Þannig ég held að sko, og veit náttúrulega að þingið bara hefur engan dug í sér til að taka á Ríkisútvarpinu. Það er vandinn. Þú varst nú í ríkisstjórn sem að hafði það alls ekki mitt. Það var bara alls ekki mitt vilji þeirra ríkisstjórnar, sko, þó að einhverju flokka þar innan dyra hefði viljað það og í þessu samstarfi sem við eigum í þessu fjölflokka ríkisstjórnum að þá bara er ríkisstjórnin bara með meirihluta og við hreyfum ekki við henni og það er svolítið vandi og ég batt svolítið vonir við það að núverandi ríkisstjórn myndi svona laga þetta umhverfi fyrir hinna fjölmiðlana. Því það er bara mjög mikilvægt og ég sé reyndar enga aðra, sko, leiðin er alls ekki að ríki fara að borga fjölmiðlum fyrir að vera. Nei, hún á bara að draga. Það er að draga bara úr þessum auglýsingatekjum. Byrja til mig sá því. Og ég segi fyrir mig að mér finnst bara mjög mikilvægt að það sé sterkt ríkisútvarp en það þarf ekki að gnæfa yfir öllum. Nei. Eins og það gerir. Það er svolítið vandi okkar að Ríkisútvarpið er bara allstaðar og komið í alls konar fréttaveitur og sem að einstaklingar hlaðvarp og fleira, sko. Já, dragandi forstjóra sem er nýbúið að reka í prímadonnu viðtölu á besta tíma og svona. Ég held að það sé svolítið vandi Ríkisútvarpsins. Það er bara almenningur er hættur að einhvern veginn að standa með þeim. Þarna varst að tala Kára, var það ekki örgulega? Hvernig dætti það í hug? Ég slökkti bara sjónvarpinu, sko. Ég vil alltaf hlusta Kára. Hér sitjum við í Rauða herberginu. Hvað kallar segja stelpurnar þetta? Já, hérna í stelpurnar er komið gott. Það er kallað þetta soðbólustúdíó. Soðbólu, það sé heitt hérna. Já, því að það sé svo heitt hérna. Er það bollur sem er að finna? Við erum á bollurnar núna. Þá ætla ég að fá að segja það. Hugsið ykkur það og eða Sigurjón Magnús, sko, þeir bræður, þeir reka hér stöð sem heitir Samstöðin.
fyrir algjört lámars fé. Á sama tíma skulum við bara, og hér þessi stöð, það hlustað á hana skulum við gefa okkur. Og hún hefur áhrif og það fjölbreytni í þessu öllu. Við horfum upp í Efstaleiti, það næst að horfa á 8-9 milljarða. Heldur sé ekki að flytja svona þátt eins og þennan í einhverju glæsilegu, það eru 300-400 manns og verktakar. Það svo margt hægt að gera með því að draga saman kostnað þarna upp í RÚV og ef að þú minkar RÚV þá auðvitað njóta hinir þess. Akkurat. Það verður að segja hér að við erum að framleiða svona 2,5 til 3,5-4 tíma á dag. Það er aldrei 2,5, 3-4 tíma. Það er bara svo Hringbrautin og INN eða hvað? Já, þetta er meira. Og svo allt svona viðræður og stundum að tala við sérfræðinga og ég var að tala eins og sérfræðingur háskólanum í gær og fleira þá hvort að það fólk sem flutt til Íslands hvort það ætla að eyða ævinni hér eða ætla að fara heim aftur og svona rannsóknir sem í gangi. Þannig að það ýmislegt þetta er ekki bara pólitík. En þetta í fyrsta skipti samt sem ég einn á móti öll. Það annað í þessu líka. Varðandi fjölmiðlana. Það svo gaman að þessu. Það annað í þessu líka og það það að við erum að tala um að ríkið soga til sín auglýsingatekjur. Farðinn á Sími hringdi hjá Ásmundur rétt áðan. Ef hann hefði tekið upp símann og farið að skoða einhverjar heimasíður og hann fengið fullt af íslensku erlendar heimasíður. Liverpool síðuna, ertu Liverpool maður? Þetta var náttúrulega algjör óþarfa vinna. Já, eða United maður. Fantaskapur, Já, þetta var fantaskapur. En þá ætla ég að fá að segja það, þú ferð inn á erlendar síður, svona eins og Liverpool síða, United síða, hvað það er. Eða West Ham. Eggert, Magnússon og nema það, þá ertu að fá fullt af íslenskum fyrirtækjum sem auglýsa úti. Þannig að vandi íslenskra fjölmiðla er ekki bara það að það sogist til ríkisins og hinir hafi minna, heldur fyrirtæki sem slík, þau eru að auglýsa svo mikið erlendis. Eða penningunum þar. En bara því að þú ert einn á móti okkur öllum Sigurjón, þá verð ég samt að segja þér og ykkur til hrós. Hér er margfalt fjölbreyttara val af viðmælendum heldur nokkuð tíman á RÚV og þeir kóruna með því að vera svo að spyrja sjálfa sig ykkur spurninga í getrun og föstudagskvöld. Þetta er ótrúleg. Þeir eru bara hver við annan eða svona bestu vinni sín á Vesturbænum. Já, það er margt við RÚV aðtöða. Við erum mjög bara diplomatísk hérna. Ég er sammála að það þorir enginn að segja neitt við RÚV. Okkur leið og það er farið að tala um það að skera niður hjá RÚV. Hverjir eru það sem rís upp? Það eru vinstra, það er Samfylkingin og Viðreisn og það eru vinstri öflin í þessu landi. Það eru þau sem byrja strax. Það er skrítið að Samfylkingin skulle alltaf rísa fyrst upp og mótmæli. Það er vegna þess að RÚV er með vinstri slagsíðu. Ég verða að fá að segja ykkur eina reynslusögu í þessu máli. Sumir vita að ég stóð fyrir verkefni sem bar yfirskriftan aðför og heilsu kvenna á sín tíma og vita á sem mann eftir kannski þið hinnir. Og þetta var bara svona grasrótar drifið á allan hátt. Og ég var búin að koma oft á Bylgjunni og skrifa greinar og allt mögulegt frá því að þetta hófst í lok febrúar. Það er ekki fyrir í júní sem að RÚV hleypir þessu máli eða sem sagt annarri rödd en rödd stjórnvalda að í kastljósi á sér. Þú varst í Miðflokknum? Nei, ég var ekki komin í Miðflokknum þá. Nei. Bara, þarna var náttúrulega Svandís sem þurfti að verja og hennar verk. Ég hef bara alveg með þá hreinu. En RÚV hefur aldrei flutt frétt að stofnun samstöðarinnar. Já, Nei, það kemur svo nýr fjölmiðl sem er með 10 viðmælandi á hverju viku og svona Já. En það er bara það er svo sem var sagt á samstöðinu að það er svo sem vitnaði í okkur eftir á en sögðu aldrei frá stofnun fyrirtækisins. Herriði, nú erum við ekki bara sátt að þetta er ekki orðið ágætt, þetta ráðast eitthvað meira á mig?
Já, allar stillar upp í lokin sem eitthvað fórnarlamb heitinni. Nei, þú ert Bjarsi, þú ert nýbúin að stofna nýja fjölmiðil, Já, það er ágætt. Það er mikið með það. Já, takk fyrir það. Ég þarf að kíkja Fór í loftið miðjan febrúar og það eru 13.000 innlit á hverju viku og ég fengi alveg geggjaðar viðtökur. Ég hef helgað mig núna svolítið baráttunni í Grái sem er málana þar. Það er þétting byggðar. Þar fer núverandi meirihluti í borgarstjórn. Reyndar fyrrverandi hugmyndin byrjað þar. En núverandi borgarstýrur geta tekið af skarið og hætt við. Það er ekki búið samt. En þannig er sem sagt verið að tróða niður húsum, alveg niður við götu. Og ég hef kallað þetta háaleitis-hörmunguna. Það er að sjá það. Já, ég skrifaði nú bara það núna helgina og það hefur fengið gífurlega mikla, þetta er náttúrulega bara alveg ótrúlegt. En þarna er sem sagt verið að ráðast á græn útivistarsvæði, það er verið að ráðast á græn hjólastíga og göngustíga, það er verið að skerða útsýn íbúa, þú ert að ráðast inn með miklar aðgerðir inn í deiluskipulag sem hefur verið við lýði til langs tíma og íbúar hafa ekki treyst á að stæðist og hafa keypt og selt fasteignir út frá því. Þetta er álag á innviði, það eru sem sagt skólarnir, mikið álag á það, þetta er álag á vegi. Það má ekki gleyma því að í Blikastaðalandi sem er að vísa í Mosfellsbæ, það er mikil byggð, það er Korputún, það er á við Skeifuna, verslunarhúsnæði, það er sem sagt með öðrum orðum verið að og Bryggjukverfi og Ártúnsholtið og Keldnalandið og allt fyrir þetta og það er verið að setja hús á alveg niður við þessi hringtorg í staðin fyrir það að menn geti hafi borð fyrir báru og séu sem sagt geti þá lagfært eða betur umferðarmannvirki á næstunni og þess utan þá eru vilji Grafarvogsbúa, hann er svo algjörlega á hreinu, vilja ekkert að þessu en samt upplifa Grafarvogsbúa sig þannig að það sé vera vald yfir þá og með þessu að borgarfulltrúar í vinnu fyrir borgarbúa en ég ekki að vinna gegn þeim. Ég held að þau þurfa að ræða svolítið ósjálfbærni í íslenskra sveitarfélaga. Það er búið að leggja svo mikið kvöð á sveitarfélagin og þau rísa ekki náttúrulega undir sem að endalaust að hækka skatta og ég held að það sé verið verkefni að selja lóðir. Já, það er eiginlega aðaltekilega að selja lóðir og hækka skatta og lóðarleifugjöld og svona, þannig að ég hef mikla samum sveitarstjórnarmönnum hvernig staðan er og þeir fá til dæmis ekki hluta af fjármagnstekjuskattinu sem að myndir laga mjög mikið og það eru fjölmargir íbúar sem ekki að borga rekstur á skólum eða neitt sem það er í og jafnvel þeir best settur Það er oft þannig að það er verkefni sem við þurfum að ræða og þessi þétting byggðar það er náttúrulega eitthvað þvæla Það er náttúrulega búið að koma í ljós að þessar íbúar ekki eins og seljast, þær eru náttúrulega í fyrsta lagi ekki af hendur í stærði að það er gefin sér skýring en auðvitað, ég spyr bara þeir sem að skipuleggja þetta og ákveða ég að hafa að byggja hann onni í hringtorg og arkitektandi sem hannar sér hús það getur ekki verið að þeim detti í huga að þeir vilji búa þarna sjálfur. Og hverjir ætlast þeir til að búa þarna? Lágtekjufólk eða? Síðan Já, við verðum að fara að enda. Já, fyrir ykkur. Nei, ég ætlaði bara að segja það. Okkur snúningi. Já, en það er bara þannig sem ég tek undir með henni. Að það er sem sagt... Ég hafi greinilega alveg haldur og niður í því gamla þetta bræðið. Ég bara að fá að tala sér út núna. Ég bara að segja okkur kynntust við Jón ekki fyrr. Já, ég segi það líka. Það var bræðurinn héldi mig niðri. Nei, málið er það að það er dýrt að þétta. Þú ert að koma með tæki inn í svona hverfi og þú ert ekki með nein bílastæði en húsnæði er mjög dýrt þannig að þeir einu sem hafa efnið að kaupa það eru fólki sem á reynsróður og vantar bílastæðin og bílskílin þess vegna seljast þessi húsi. Nei, það er Erna, Ásmundur og Jón Gepp. Takk kærlega fyrir að koma. Takk fyrir, gaman. Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Við ætlum að ræða núna, sérstakt mál, við ætlum að ræða fríhöfnina á Keflavíkurflugvelli.
þar sem að Isavia á hana en það var útboð á rekstrennar og það var erlent fyrirtæki sem að vann það útboð og rekur það núna, fyrirtæki sem að rekur fríhafnir í Kaupmannahöfn og Oslo og víða. Og það orðið bara mikil óánægja með þetta fyrirkomulag og kannski úr óvæntri átt. Ólafur Steffensen, framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda. Maður myndi halda að þetta verði eitthvað sem að menn eins og þú myndu fíla í botn, ríkið útvistar verkefnum til erlends fyrirtækis, fær eitthvað peningin í landið og einhverja reynslu, menn sem eru vanir að því að reka fríhafnir víða heim. En af hverju ertu óánægður? Sko það náttúrulega ekki sama hvernig svona hlutir eru gerðir. Fríhöfn og Keflavíkurflugvelli hefur verið í mjög sérstakri stöðu. Keflavíkurflugvelli sem slíkur í sérstakri stöðu hér á okkar markaði. Það engin annar alþjóðaflugvöllur. 95% af öllum ferðamönnum sem koma til að fara frá eða stoppa á Íslandi fara í gegnum þennan flugvöll. Þannig að Keflavíkurflugvöllur hefur litla sem enga samkeppni. Fríhöfnin á Keflavíkurflugvelli sem hefur verið rekin sem enga hlutafélag í eigu opinbers hlutafélags, þar að segja Isavia, hefur síðan sömuleiðis haft sérstöðu, hefur í rauninni haft einkarétt á að versla með ákveðnar vörur þarna í flugstöðinni. Það eins og áfengi og tóbak náttúrulega, sælgæti og snyrtivörur að stórum hluta og annað slíkt. Þannig að þarna sem sagt verið að útvista í rauninni annars vegar einokunarstöðu, eins og varðandi áfengið og tóbakið og fleira, og alveg klárlega markaðsráðandi stöðu. Samkeppnisyfirvöld hafa þetta sér markaður fríhafnir? Já, samkeppnisyfirvöld hafa ítrekað skilgreint fríverslun í Keflavík sem sérstakann markað og fríhafnarverslun. Og Isavia og dótturfélög þess og þar leiðandi Heinemann núna, sem hefur yfirtekið þennan rekstur, klárlega ráðandi á þeim markaði og þá náttúrulega bundið til að mynda ákvæðum samkeppnislaga að misbeita ekki sinni markaðsráðandi stöðu. Þarna í rauninni íslenska ríkið að framselja einokun og maður hefði sagt að það ætti að minnsta kosti að setja einhverjar reglur, setja einhverjar hömlur til dæmis á álagningu og framlegð í slíkri verslun, því að fyrirtæki augljóslega með afskaplega sterkt tak á sínum byrgjum. En það getur alltaf verið samkeppni þarna, ekkert að biðja um þessu margir að selja áfengi á fríhafnarsvæðinu. Já, það náttúrulega væri alveg hægt að hafa það þannig en það þetta breyta lögum til þess. En það eftir svona verði, ég meina, ekki bara best að hafa þetta svona, selja þetta á skikkalegu verði, að þarna komi einhver hagnaður sem að greiði þá niður rekstur flugvallarins og við meiri öryggi í rekstur. Þannig náttúrulega svo sem hefur það verið, en breytir ekki því að það væri hægt að hafa það öðruvísi og ég leyfi mér að halda því fram að flugvöllurinn gæti haft umtalsverðar tekjur og því þó að þarna væri samkeppni innandyra það líka samkeppni til dæmis bara á milli veitingahúsa í Leifsstöð. Það það. En eitthvað geti sagt að það nú nógu mikið af brennivíni þarna. Já, það nú svo sem náttúrulega önnur saga og hlíðarsaga í þessu máli, nú er ég búin að lesa útboðsgögnin og fólk eins og þú segir gjarnan að ríkið þurfa að halda utan áfengisverslun hér, hún ekki að fara í almennar búðir af því að til dæmis þeir sem eru veikir fyrir þeir geta látið freistast þegar þeir fara út í búð og sjá áfengi. Ég bara að vitna í Alþjóðaheilbrigðisstofnunum sem segir það að aukinni framboð leiðir til aukinna neyslu og aukin neysla leiðir til aukinna vanda og aukinni kostnað fyrir samfélagið. Það skýrt tekið fram í útboðsgögnum Isavia að það sé ekki hægt að komast inn í flugstöðina án þess að ganga í gegnum fríhöfnina og sjá áfengið og allar hinnar þannig það og þannig eru fríhafnir skipulaðir, maður lappar einhvern veginn í gegnum einhverja svona kringlu. Já, en burt sér frá því hvort að þetta svona ríkiseinakona fyrirkomulag og réttar sér eða ekki, þá þarf að okkar mati að setja því einhverjar hömlur. Tökum til dæmis bara átvr. Álagning átvr er lögbundin, 18%. Og sem svona ekkert langt frá framleiðar hlutfalli bara stóra matvöruverslanakeðja og alveg hægt að reka fyrirtækja því. En Heinemann er að gera kröfur 60-70% framlegð af vörum sinna byrgja og þar
liggja okkar gagnrýnispunktar við sem sagt gætum hagsmuna ýmissa fyrirtækja sem eru sem sagt svona lítil og meðalstór íslensk framleiðslufyrirtæki að framleiða til dæmis snyrtivörur, sælgæti, áfengi og selja í fríhöfninni. Sum þessara fyrirtækja eru sko mjög háð þessari fríhafnaverslun. Að selja vörur sem kannski höfða fyrst og fremst til erlendra ferðamanna og eru kannski með bara meiri partin af sinni sölu í gegnum fríhöfnina. Heinemann kemur síðan og gerir sko miklu harðari kröfur heldur en gamla fríhöfnin. Gamla fríhöfnin sko var nú ekkert lamba að leika sig við, gerði kröfur kannski 50-55% framlegð eitthvað svoleiðis, svona að hámarki. Heinemann vill milli 60-70% og gerir þar að ekki kröfur það sko að starfsfólkið að vita eitthvað vöruna, þá þurfi viðkomandi framleiðslu fyrirtæki að taka þátt í að borga launin þeirra, hilluplási kostar, all markasetning kostar og svo eru gerða kröfur lengri greiðslufrest, 90 daga greiðslufrest sem að allir sem reka lítið fyrirtæki vita hvernig slíkir greiðslufrestir fara með fjárstreymið þarf að bíða lengi til tekjunum. Og þú var bara fjármagnaði með lánum í staðinn, á með vöxtum. Já, og þarna rauninni eiga fyrirtækin engan góðan kost, þau geta rauninni ekki hafna þessum afarkostum. Og þau geta heldur ekki með góðum móti gengið að þeim. Ef þau ganga að þeim, þá eru þau að lækka mögulega sína tekjur mjög verulega, jafnvel með einhverja 10%. Ef þau hafna þessum skilmálum, þá eru þau að leið jafnvel að loka sínum stærsta sölustað. Sko. Þannig að það er engin í góðri stöðu hvað þetta varðar. Það er ekki hægt að segja, heyrðu, ég bara fer eitthvað annað í leifstöðu með mína vöru, það er ekki nokkuð séns af því að þetta er einokun. Af því að Heinemann stjórnar öllu svæðinu. Já. En hver er munurinn á því hvernig þetta fyrirtæki hegða sér en tökum bara bónus eða eitthvað? Já, bónus náttúrulega gekk mjög hart að byrgjum til þess að láta það lækka verð til þess að geta staðið í samkeppninu og ég heyrði allavega marga sögur svona meðan að bónus var að náði að verða drottnandi aðili á markanum að þá stóðu framnöndu frammi fyrir því að annarkot beigðu sig bara undir það sem að bónus sagði eða kannski dróst salan saman 50% og meira. Þannig að raunverulega þú hafi sko fræðilega möguleika að fara í nettó að þá hann ekki þannig því að þú væri bara kerfisbundið að minnka markaðshlutdeildina gagnvart samkeppnisaðilunum með því að sætta þig ekki við það sem að... Já sko, það að minnsta kosti tvennur munur á þessu. Bónus gerir þetta til þess að geta lækka verð til neytandans. Jú, en líklega líka til þess að ná einhverju til. Það bara stendur ekki til hjá Heinemann. Það hafi verið spurt, já þið eru að fara fram á þessa verðlækkun hjá okkur, ætlið það að lækka verð til neytenda og svarið er bara nei, það á bara að vera svona svipað. Við viljum bara þið lækkið ykkar verð. Það er nú í fyrsta lagi munurinn. Í öðru lagi sko hefur bónus að sjálfsögðu samkeppni og ef við kíkjum bara, ég hef nú ekki skoðað nákvæmlega sko munin til dæmis milli bónus og hagkaupa sem eru rekin í sömu keðju en framleiðar hlutfallið hjá Högum til dæmis, bara svona heilt yfir er svona 19-20%. Á sama tíma á Heinemann að biðja 60-70%. Þannig og svo getum við álitað sem svo að framleiðin hjá bónus sé eitthvað svolítið lægri. Því að það er svona í þeim enda á vöru úrvali Haga. Þetta var tölur sem ég var að kíkja á bara núna í morgun og það er að minnsta kosti klárlega þessi munur á. Heinemann er ekki að reyna að lækka verðið umfram það sem verið hefur til viðskiptafinn fríhafnarinnar. Hún var opnuð undir nýju nafni í morgun og ég hef ekki heyrt að fólk hafi rekið upp neitt stóra augu yfir því að verðið hafi lækkað. Og hins vegar er það þetta að framleiðar hlutfallið er bara einfallega svívirðilega hátt og myndi ekki viðgangast í neinum rekstri sem hefði eðlilega samkeppni. Nú er það þannig að það eru samkeppnislög sem að gilda og þegar að er brotið á byrgjum með þessum hætti að sem að verslun notar markaðsráðandi stöðu sína til þess að bara þraut pína þig til þess að lækka verð og til þess að auka hagnað minn að þá hringir bara í lögguna, eða ekki? Samkeppniseftirlitið? Jú, það er sjálfsögðu búið að senda Samkeppniseftirlitinu ábendingar af þetta og þau eru vænti ég að skoða málið. Hvað gera þeir? Ég hef ekki fengið neina nákvæma útlistun á því en ekki annað en það að þau sé að skoða málið
Og þetta liggur bara fyrir, þannig að þetta eru bara venjuleg viðskipti. Ég bara segi þér, ég tek ekki vöruna þennan nema þú lækkir verðið til mínum helming. Það er ekki, kannski ekki nákvæmlega þær tölur í því, en það er einhverju 10% í einhverjum tilvikum. Já, þegar þú ert að tala framlegð, það er eiginlega bara álægningin. Þegar það er 70% framlegð, þá er það 200% álægning. Það er svona cirka bát. Þannig að það einkennilega í þessu öllu saman er líka að í útboðsgögnunum var þetta allt saman látið líta afskaplega fallega út. Það eru útlistað af hálfu Isavia að það sé löng hefð fyrir því að selja íslenska framleiðslu úr öllum landshornum og svo framvegis í fríhöfninni og það er staðreynd að íslenska vörur eru 30% af sölu fríhafnarinnar og mörg vinsælustu vörumerkin í fríhöfninni frá litlum og meðalstórum íslenskum framleiðendum. Og þó að Íslendingar séu ekki stórir og sterkir í áfengi eða snyrtivörum sem að vanalega er stór hluti af versluninni þarna. En náttúrulega annars er auðvitað að halda Íslendingar tryggðu mörg þessi vörumerki og eins finnst ferðamönnum oft og iðulega spennandi að kaupa framleiðslu landsins sem þeir hafa verið að heimsækja til að taka með sér heim sem einhvers konar minjagrip. Eins og fólk þekkir bara af fríhöfnum annars staðar að það er stilt upp svona leiðin út í vél að þá er stilt upp því sem að viðkomandi land er stoltast af því að búa til. Akkurat. En þannig að þessu er öllu saman lýst afskaplega fallega, talaðum að sá sem hreppi hnossið verði hlutskarpastur í útboðinu verði að sýna samfélagslega ábyrgð gagnvart þessum litlu og meðalstóru íslenskum framleiðendum og það sé jafnvel til í dæminu að Isavia gefi afslátt af leigunni, það sé að veltutengdu leigunni ef að sá sem rekur fríhöfnina svona lyfti einhverjum vaxandi íslenskum vörumerkjum en við bara sjáum þessi ekki merki í þeim samskiptum sem að Heinemann hefur átt við byrgjana sem við höfum verið að tala við að þetta gangi eftir. Því að þetta er bara almennt orðað í útboðinu. Við höfum ekki fengið að sjá tilboð Heinemann eða samningin sem var gerður. Við höfum fengið að sjá útboðsgögnin bara svona með tilvísan til upplýsingalaga. En það er vísað til þess að það séu viðkvæmar viðskiptaupplýsingar í tilboðinu og samningnum. Þannig að við fáum ekki að sjá það og vitum ekki nákvæmlega hvernig Heinemann hugðist verða við þessum tilmælum eða skilyrðum í útboðsgögnunum. Getur þetta ekki dæmi af svona hvað svona fyrirtæki það eru og hvað svona rekstur það er sem er svona háður fríhöfninni? Já, það eru til dæmis litlir framleiðendur á snyrtivörum. Það fer fjölgandi svona litlum fyrirtækjum sem eru að framleiða til dæmis sterkt áfengi eða millistert. Svona fæðubótarefni og annað slíkt. Oft svona, framleiðsla á smáum skala en er dálítið gýruð inn á ferðamannin og selst eðlilega vel í fríhöfni. Og það sem er kannski 30-50% af veltunni er í fríhöfninni. Þetta er bara... Já, jafnvel meira það. Þetta er bara tíminn þar sem að þú kaupir svona vörur. Eins og við kannski þekkjum að svona leiðinni frá Parma þá kaupum við, að við gleymdum að kaupa Parmaostinn niður í bæ, þá kaupum við hann á flugvöllum. Það er einmitt þannig. Og náttúrulega áhyggjuefni og fólk líka dálítið gengur að því sem vísu að það fái vöruna sérstaklega sterkt áfengi og eitthvað slíkt sem er oft með háum sköttum að fá hann á hagstæðu verði á flugvöllunum. Svo er það líka í þessu að í útboðsgögnunum var talað mikilvægi svona staðartilfinningarinnar að þú fáir á tilfinningunni að þú sért staddur í íslenskri verslun á Íslandi og svo framvegis. Og þessi tilfinning finnst mér til dæmis á undanhaldið, ekki fara mikið fyrir en í öðrum fríhöfnum sem Heinemann rekur til dæmis á Norðurlöndum. Mér sýnist að það séu bara alþjóðlegu vörumerkin að taka yfir og við heyrum þær sögur frá einmitt svona þessum minni og meðalstóru innlendu framleiðendum í þessum löndum að ef þeir á annað borð treysta sér til að selja eitthvað í þessum fríhöfnum þá lítið þeir eiginlega bara á það sem markaðskostnað að vera með vörumerkið sitt í hillunni eða að það sjáist því að þeir sé ekki að fá mikið út úr þessu og auðvitað hefur maður áhyggjur af því að þróunin getur þau svipuð hér. En annars vegar er þetta búð sem að Heinemann og áður Isavia rak sem er svona stóra búðin með áfengið og snyrtivörunar og það allt saman en síðan getur fólk verið með búðir
inni. Já, það eru svona svo kallar pop-up búðir hér og þar og náttúrulega aðrar verslanir með öðruvísi varning, en þessi svona hefðbundni fríhafnar varningur er í þessum verslunum. Þetta snýst meira og minna um áfengi, tóbak, snyrtivörur, sælgæti. En af hverju væri þá svona kerfi á þessu, gæti verið það að Isavia myndi bara leigja út fermetra, minnka stóru búðina þriðjung og leiða bara nokkrum að vera, þannig að maður væri svona lappa í gegnum eitthvað svona bara þorp, miðbæ, það sem væri bara alls konar búðir. Það getur verið eitt af því. Það þyrfti náttúrulega, ef þetta var alltaf með samkeppni í áfengisölunni, það þyrfti nú að gera einhverja lagabreytingar en það er líka til í dæminu bara einfallega að setja álagningunni einhver mörk. Það er alveg til í dæminu. Það er margar leiðir til að hvernig er það gert? Er það Isavia, það er þess að fjármálaráðuneytið sem á Isavia, sem á fríhöfnina, sem er því að láta gera það í samningið einhvern veginn að rýsa en Isavia væntanlega sér ekki tilgang í því að þá kom ekki jafn miklu peningar inn í rekstur Isavia Já, sem er líklega það sem að þeir líta svo á að eigandi sinn, sem er fjármálaráðuneytið, gerir bara kröfu að þeir græði sem mest til þess að geta byggt upp Keflavíkurflugvöll sem hraðast, til þess að auki tekjurnar sem að fjármálaráðuneytið færi vegna fjölgunar ferðamanna. Mér heyrist nú á fjármálaráðherranum þar sem hann hefur tjáð sig þetta að hann sé búinn að kaupa þau rök. Þetta er bara góðu peningur. Það heitir mikill peningur, þá er þetta góðu peningur. En mér fannst eins og það er mjög sérkennilegt það sem hann sagði að í markaðshagkerfi yrði menn bara synda og bara bjarga sér. Hann vorkenndi þessum fyrirtækjum ekki neitt sem er að glíma við Heinemann. Þetta er ekki markas... Nei, þetta er nefnilega ekki alveg markasfyrirkomulag. Það er bara verið að afhenda þarna þessu fyrirtæki, eins og ég segi, annars vegar einokunarstöðu og hins vegar algjörlega ráðandi stöðu á þessum markaði. Svo kemur það aftur að bara hinu almenna áhugaleysi stjórnarráðsins á því að framfylgja samkeppnislöggjöfinni og passa upp á samkeppni í landinu. Ég hef í mínu starfi og áður sem blaðamaður fylgst ágætlega með því hvernig samkeppniseftirlitið gefur út kannski svona 2-3-4 álit með tilmælum til stjórnvalda á ári og þau hverfa bara svona inn í eitthvað svarthol í ráðuneytunum og fréttist aldrei af þeim meir. Það er ekkert gert með þau. Hvort sem það varðar samkeppnisumhverfi í landbúnaði eða sjávarútvegi eða hvað. Eitt slíkt álit var sem sagt gefið út fyrir 3 árum. Mjög viðamikið, sneri að mörgum þáttum í rekstri Isavia, þar sem að samkeppniseftirlitinu hefur virst að það sé verið að fara á svig við samkeppnislögin og hindra samkeppni. Þannig að þeim var beint tilmælum til fjármálaráðuneytisins og ráðuneytis ferðamála og náttúrulega til Isavia sjálfs að það er gerð einhver bragarbót á þessu, meðal annars er að setja reglur útboðin á svona aðstöðu í flugstöðinni, þá með samkeppnissjónarmið að leiðarljósi. Af þessu hefur bara ekkert frést. Við skrifuðum fjármálaráðuneytinu 10. apríl og spurðum tvennt. Annars vegar báðum við staðfestingu á því að vöruvalsreglur sem voru settar að kröfu eftirlitsstofnunar EFTA áfengis innkaup fríhafnarinnar, það er gilt og áfram þó að það væri búið að afhenda öðrum aðila verslunina og hins vegar spurðum við hvernig gengi að hrinda þessum tilmælum samkeppniseftirlitsins í framkvæmd. Það tók 3 vikur að svara, þar að segja bara hluta fyrirspurnarinnar. Það var þetta það hvort að vöruvalsreglurnar giltu áfram og eftir 3 vikna umhugsun sem okkur fannst nú benda til að áður en að farið í útboðið hefði ráðuneytið ekki verið búið að mynda sér skoðun að því hvort að reglurnar ætti að gilda eða hvaða reglur ætti að gilda. Eftir 3 vikur kom það svarað auðvitað giltu þær ekki lengur. Gildi allt öðru máli þetta fyrirtæki heldur en fríhöfn í ríkiseigu. Á hverju? Jú, af því að það er ekki í eigu ríkisins Í 16. grein EES-samningsins, þar sem eru ákvæði reglur af þessu tagi sem ESA vísaði til. Það stendur eins og mjög skýrum stöfum að ákvæði greinarinnar eigi líka við einkarsölu sem aðildarríki framselji öðrum. Og við höldum okkur nú við það. Við erum líka búin að senda ábendingu til eftirlitsstofnunar EFTA. Það er almennt þannig að íslensk stjórnvöld hafa ekki áhuga á samkeppni eða ýta undir hana.
Voða lítið og eins og ég segi, þetta var 10. apríl, nú er 7. maí og það er ekkert svar komið það hvernig gangi að hrinda tilmælum Samkeppniseftirlitsins í framkvæmd sem að segja mér að það hafi bara ekkert gerst. Nú ert þú með ýmis sjónarmið hvernig þetta ætti að vera og hvernig þetta hefur farið úrskeiðis. En þegar þetta er ákveðið inn í stjórn Isavia og Fríhafnarinnar þá er líklega svona ráðandi sjónarmið sem ég var að nefna í innganginum að þetta væri góð leið til þess að reka flugvöllinn að fá fyrirtæki sem hefur reynslu af þessu. Fá inn þá erlenda þekkingu, þú kannast við það í svona umræðu. Það kemur erlend fjárfesting inn í landið. Þetta þykir bara, þetta þykja svo eftir svona verð markmið að menn horfa bara á þau. Ekkert að pæla svo mikið í hvernig útværslan var. Ég man ekki eftir því að hafi komið fram einhverjar stórkostlegar efasemdir þetta útboð á sínum tíma. Það var ekki bara almennt jákvætt. Nei, það kom nú ýmsar efasemdir fram og meðal annars frá innlendum fyrirtækjum að þetta verði framkvæmt sér svona. En þetta sáum við í rauninni ekki framan í það, eins og ég segi, útboðsgögnin litu nú bara frekar fallega út og sáum ekki framan í þetta fyrir að Heinemann fer síðan að láta til sín taka á þessum byrgjamarkaði. En Isavia flaug ekki á Kastrup og labbaði þar á milli og spurði fólk hvernig þeim líkaði að vera undir einræði Heinemann. Ég hugsa nú ekki. Sem er náttúrulega ætti að gera. Það er svolítið, sem ég kannski að koma aðeins líka, það getur stundum verið svona blind trú á því að bara sá sem er hæfastur og hefur náð einhverju stöðu á einhverju markaði, hann hljóta að vera góður. Jú, og það er líka þetta að þarna er verið að segjum kannski styrkja samkeppnisstöðu Keflavíkurflugvallar í samkeppni við einhverja aðra flugvalli. Með því að gera fríhöfnina ákveðlega eins og annars þar? Já, þú veist, fá meiri peningin í reksturinn, gott og vel. En þá gleymast hinn samkeppnissjónarmiðum, gagvart innanlandssamkeppni og annað slíkt. Og þetta er náttúrulega það sem við upplifum oft ákveðnar hliðstæður í öðrum greinum. Til að mynda 2012 gaf Samkeppniseftirlitið út álit varðandi tvöfalda verðlagningu í sjávarútvegi og hvernig hún í rauninni skaðaði hagsmuni bæði sjálfstæðra fiskvinnsla sem er ekki með útgerð og útgerða sem er ekki með fiskvinnslu í samkeppni við lóðrétt samþættu sjávarútvegsfyrirtækin. Þetta er nú angi af þeirri umræðu sem fer fram núna á þingi hvort að ég að borga veiðigjöld af réttu markaðsverði á fiskinum eða einhverju skálduðu verði sem er búið til í innri viðskiptum hjá þessum lóðrétt samþættu fyrirtækjum. Það er nú eftir hver talar hvað er rétt verð og hvað er skáldaverð. Já. En sjónarmiðið sem að við mætum yfirlega í þessu og okkar samstarfsfélag sem er samtök fiskframleiðenda og útflytjenda sem eru sjálfstæðu fiskvinnslunar eru þetta módel er bara búið að styrkja alþjóðlega samkeppnisstöðu íslensk sjávarútvegs svo gríðarlega að okkur er bara alveg sama þó að einhver lítil fyrirtæki á Íslandi verði undir í samkeppni. Það er bara verðið sem verður að greiða. Já, við þekkjum þetta líka bara í alls konar umræðu að það er yfirleitt tekin stærðarhagkvæmnin fram yfir virka samkeppni og við höfum bara fallist á það í hverri atvinnugreinin fætur annarri. Já, þetta er andstæða sjónarmiðið en dálítið það sem við í félagi atvinnurekenda tölum gjarnan fyrir og finnst oft svona svolítið einmanna í þeirri umræðu. Og þeir eru litla félagið á móti SA og viðskiptaráði og þeim öllum. En hver er þessi Heinemann sem ætlar að auka hagnað sinn svona mikið? Já, hver á þetta? Þetta er þýskt fjölskyldufyrirtæki skils mér og vel á annar aldar gamalt. Með mikla reynslu og traust og vanta virðingu sinni skils mér en leið hart í horn að taka. Ég veit ekki hvort það tengist svona þínu erindi en þetta, við rættum það á þess að það er ekki hægt að komast í flugvél neins þar í heiminum að labba í gegnum áfengi og snyrtivörur og rángala, það er enga beina línur stundum á flugvélunum af því að þú þarft að labba fram á hver einustu hillu og leiðin út í. Þetta er náttúrulega ekki gert beint fyrir farþegara. Ég man eins og satt ég með vini mínum á svona flugvelli og hann var eitthvað að gæla við að ef þetta væri búið til að senkun á vél og þessum að hanga eitthvað staðar í 6 klukkutíma. Ef þetta væri búið til svona fyrir okkur, þá væri sundlaug við getum farið í gufubað og
En það ekkert í búið, við gotum bara borðað skyndibita, við getum keypt brennivín og snyrtivörur eða rándýran tískuvarning. Ég meina hvað... Já, partur af pælingunum sé ekki að flugvöllur sé svo hryllilegu staður og það verður að drepa tíman með því að versla. Og við séum orðin þannig að þessum okkur þetta helst í hug að versla. Við getum farið í bíó. Já, segðu. En svo verðum við svo sem með bíóið þarna. En þú hefur kannski ekki skoðun á því að þú ætti ekki að gera athugasemdir í að Keflavíkurflugvöllur sé skipulagður með þessum hætti? Nei, það er eins og þú segir, þetta er nú svona það skipulag sem maður sér víðast hvar orðið á flugvöllum. Já, og allir eru eins. Já. Það er kvartað yfir því að þú kemur inn í fríöfn og þú veist eiginlega ekki hvað landu ert. En það á svo sem við miðbæina líka, að það eru verið gagnrýni íslenskra arkitekta hér, að uppbyggingi í miðbænum að það verið farin allur, hvað heitir það, staðar? Jú, staðartilfinning farin. Allt farin. Það er vissulega það sem maður er svolítið áhyggjur af líka með. Og það blandar svolítið inn í það sem þið að segja, að þetta þýska fyrirtæki, þið talið svolítið þannig, er alveg sama hvort að íslenski framleiðendur, hvernig svona ásýndin er þegar ferðamenn eru að koma og fara. Það þengist Íslandi nema að þeir geti greitt á því. Þeir eru ekki til að byggja það upp. Okkur sýnist ekki. Það virðist hafa verið vilji Isavia til að byrja með, en við sjáum þessi engin merki að það sé að gerast. Herðu, Ólafur, takk fyrir að koma hérna og tala útvistun á Keflavíkurflugvelli. Takk fyrir mig. En við ætlum að halda inn áfram, við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélag sem við erum föst í og næsti kafli eftir augnablik. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Nú ætlum við að ræða flutning á rafmagni. Nú var kannski ekki spennandi, en það var nú spennandi hérna fyrir skömmu síðan þegar slökknaði á Íberíuskaganum öllum svo til. Rafmagni fór út á Spáni og Portúgal og var bara ansi lengi að koma í gagnið aftur. Og það nú svona ennþá getgátur það, hvað það sem var þessu valdandi. Það var nú fljótt afskrifað þarna verið hryðjuverk, en það datt fólki fyrst í hug af því að þetta var svo stór atburður og sem hafði mikil áhrif náttúrulega í samfélaginu. En til að ræða þetta og hvort að við getum náttúrulega ekki haft stórt vandamál því að það eru milljóna tugi sem að búa á Íberíuskaganum, en hvort það sé eitthvað í okkar kerfi sem er jafnt viðkvæmt og kerfi þeirra þarna suður frá eru ingakomnir. 2 starfsmenn Landsnets, það er Jón Skafti Gesson sem er hagfræðingur og Árni Baldur Möller sem er verkfræðingur. Herðu, hvað akkur er slökknað á rafmagninu á Íberíuskaga? Jú, það náttúrulega það er ennþá verið að greina þetta og samevrópsk samtök flutningsfyrirtækja munu sennilega gera ítarlega úttekt á þessu bara til lærdóms og nánari skilnings. Þannig að ég get nú bara að tala þær staðreyndir sem eru þekktar í málinu og það er meðal annars það að þegar þessi atburður gerist þarna á morgni 28. apríl þá eru 70% af þeirri orku sem er framleidd inn á flutningskerfi á Íberíuskaga er framleitt með vindorku og sólarorku. Og það er staðan þegar þessi atburður gerist. Svo verður... Það er ekki vanalega þá það? Þetta er svona með meira móti en þetta víða er nær hærra hlutfalli eins og frændur okkar Danir, þeir státa sér ofta því að þetta hlutfall fer vel yfir 90%, þannig að þetta er svo sannarlega þekkt. Ég var bara að velta að vera með hvort að það sé sveiflur í því þarna suður frá, hvort það sé stundum í 70, dettunir í 50, er það vandamálið? Já, það fer eftir bara þú veist, náttúrulega sólin skín bara hérna yfir hádaginn, vindurinn náttúrulega fer eftir náttúrulega bara lögmálin sem við ráðum ekki við. Þannig að þetta svona lagðist svona saman og Spánverjarnir eru náttúrulega með kolaorkuver sem að jafna út þessar sveiflur, komin á móti eftir því sem að það dregur úr eða eykst.
Og þá draga þeir úr framleiðslu í kolaverunum? Já, sem sagt fría orkan er látin ráða för svolítið, sko. Svo náttúrulega eru þeir með þarna innflutning frá Frakklandi. Nei, þeir eru með útflutning til Frakklands þegar atburðurinn gerist. Það er náttúrulega umfram framleiðsla, þannig að Frakkarnir eru þá að kaupa af Spánverjunum og við þennan atburð þá snýst þetta við, hann náttúrulega verður tímabundin innflutningur til þess að reyna að halda kerfinu uppi og lifandi. Má ég skjóta spurningu minna á milli, því að ég reyna að skilja þetta. Þetta er eitthvað kerfi sem ég skil ekki. Ég myndi halda það að ef þú ert að framleiða vindorku, að þá bara setur vist inn á kerfið og ef þú framleiðir allir meira þá bara slekkur á einhverjum vindmyllum eða eitthvað slíkt. Það sé svona skammtaðunarkerfið, það sé ekki svona opið, það bara fljóti rafmagni sem að verður til, fljóti inn á kerfið. Já, það er náttúrulega bara af því að það náttúrulega er engin eldsneytiskostnaður og þá náttúrulega menn reyna að halda niður í náttúrulega verði á raforku með því að framleiða úr ódýrustu orkugjöfunum sem er í boði. Það þykir fjárhagslega hagkvæmt fyrir þjóðarbúið að þegar að vindurinn blæs og þegar sólin skín að fara að dæla eins miklu hægt inn á kerfið. Já, náttúrulega svo líka, þú veist, loftslagssjónarmið ráða hann að fyrir líka. Þannig að þetta er náttúrulega bara leggst á eitt að eins og einhver sagði svona í eftirleiknum, einhver sniður sagði að raforkukerfið á Íberíuskaga var ekki lengur rekið á verkfræðilegum prinsipum, það var rekið á hreinum optimisma. Þannig að þetta var bara bjartsýni bara. Þannig að og annar sagði að raforkukerfinu á Íberíuskaga það sem trundi ekki því var hreint. Með hverju hreint? Sko, málið er það að... Og ásaka, ég spyr þessu í þessi 12 ára. Þegar rafmagni fer þá fer ég bara niður og kveiki og slekka á örygginu. Já, ég ætla svo sem hér koma og Það vil ákveða að skilja þetta, þetta skiptir máli. Já, sko, málið er það að munurinn á sólarorku og vindorku er það að þetta er það sem heitir sem sagt á ensku inverter-based orkugjafar sem þýðir að þeir leggja ekki til það sem heitir kerfistyrkur. Þú getur séð fyrir þér hefðbundna vél sem framleiðir orku úr jarðhitaða vatnsafli sem snýst svakalega þungur massi sem snýst. Þetta er það sem gerir sem sagt hefðbundir orkukerfi sterk til að standa af sér áföll. Að því að svona vélar geta sveiflast til og jafnað álag. Vindur og sól gera þetta ekki. Ekki allavega á nógu þroskaðan máta eins og við þekkjum það í dag. Það er náttúrulega verið að reyna að þróa lausnir sem að leysa þennan vanda, en hann er ekki að full leystur af því að vindorku og sólorku þróun er búin að vera í gangi í Evrópu og allan heim í sko áratugi núna. Þannig að það eru þarna inni svona rafbúnaði sem kom inn í rauninni svona þessu infancy stigi sem að er ekki alveg komið á þann stað eins og nýrri lausnir eru í dag. Þannig að þetta lagðist bara á eitt en ég er ekki að fullyrða að þetta hafi verið það endilega sem var eitt af verki. Það getur líka hafi verið eitthvað í verklagi þarna hjá raforkuflutningsfyrirtækinu á Íberíuskaga, eitthvað sem var sett ábótavant, eitthvað svona rótvandans. En svoleiðis mál þau er ekki allavega enn sem komið komin í ljós. Þannig að staðreyndin er svo að þetta var staðan á kerfinu þegar það hrundi. Svo verður einhver atburður sem ýtir á stað einhverju spilaborg. Þannig það fellur
Já. Hægt og bítandi, er ekkert hægt. Það fellur eitt af öðru, sko. Það sem gerist, kannski ekki ósvipað því sem gerist hjá okkur hérna 2. október, þegar það slógu til Norðuráli og það skemmdi heimilistæki almennings á Mývatni, að þá það röð atvika sem verður til þess að atburður sem venjulega áalveg verið í lagi, hann hindrast að keðjuverkun sem hefur síðan ófyrirség áhrif og með þessum slæmu afleiðingum. Og þetta vaxandi hætta þegar við erum komin með flutningskerfi sem eru komin mjög nálægt fræðilegum hámarks afkostum sínum. Burðargetu, eitthvað svona. Já, bara burðargetu og stöðuleika getu líka. Því það eitt hvað við getum flutt í sjálfu sér hana. En af því að við erum að tala þessi dóminóáhrif sem verða þegar eitthvað kemur upp á í flutningskerfinu, þá mjög mikilvægt að það séu aðra leiðir fyrir rafmagni til þess að komast í notkun eða komast á leiðarenda þegar, og ég segi þegar, einhver búnaður bilar. Þannig að það alveg ljóst að allir búnaður með einhver tíðan bila, eitthvað kemur upp á. Og staðan sem við erum komin upp, sem komin upp í íslenska raforkukerfinu og búin að vera augljóst lengi að stefnir í, að við höfum ekki lengur nægilega góða getu til þess að bregðast við áföllum. Við erum að kreista það mikið í gegnum kerfið okkar í flutningi. Eins og áviðum mikið okkar kerfum, eða áviðum bara heilbrigðiskerfið og fleira. Þetta allt í lagi á góðum degi, menn leið og kemur faraldur eða kemur eitthvað stórt slys og þá fer allt í steik. Já, og þess vegna svo feikilega mikilvægt að við höfum flutningskerfi sem ekki skorið við nögl. Þannig að kostnaður við truflana eins og þannig var það íberíuskaða per orkueiningu 100 sinnum hærri heldur en fólk að borga fyrir raforkuna. Og ef hann vex síðan líka með tíma, þannig að ef við tökum klukkutíma rafmagnsleysi landið allt, þá myndi það jafnaði kosta svona 1,3 milljarða, sem auðvitað verulegur peningur. En ef við lendum í 4 klukkutíma rafmagnsleysi, þá erum við komin upp í 160 milljarða fyrir landið allt. Þannig að þegar við lendum... Ég spyrja af hverju það af hverju vex þetta svona hratt? Sko það er nú eitthvað með sambandi við Íberíuskagann, það var nú verið að benda bara á að kælar og fristar í heitu landi, að það hefði óheyrilegt magna mat eyðilagst þarna á þessu sólarhring. Já, það til dæmis eitt, sko. Þetta verulega skaði fyrir heimili, en sko hér á landi það stærsti skaðin eftir 4 tíma vegna skemmda á framleiðslutækjum álvera. Það myndi storkna í framleiðslukerjunum og þá myndi það myndi taka marga mánuði að koma framleiðslunni aftur í gang fyrir utan bara kostnaði við það að búa til nýja íhluti í þessa framleiðsluninu. Ég get ekki alveg farið nákvæmlega ofan í hvernig það allt gengur fyrir skref, en kostnaðurinn að þessu leyti. Og ef tíminn sinna aðeins lengri, sérstaklega þetta vetri til, og þá sjáum við það sem var að gerast í Reykjanesbæ þegar að komi þegar var eldvirkni sem tók út hitaveituna. Það var dæmi svona það sem var dreifikerfi eða flutningskerfi sem hefði átt að vera öflugra en var gott fyrir góðan dag en maður þoldi ekki svona ástand. Nei, þoldi ekki þetta áfall. En þar var allur húsakostur Reykjanesbæjar í hættu. Ef húsin kólna í ákveðin tíma eða fyrir niður fyrir ákveði, þá getur orðið verulega skaði á húsakosti sem hleypur á milljónum króna fyrir hverja fjölskyldu. Þannig að bæði það þannig að það er rosalega mikilvægt að við lendum ekki í truflunum sem valda rafmagnsleysi, en þótt að það verði, því það verður alltaf einhvers staðar, þá er það líka rosalega mikilvægt að við getum haldið tímanum sem það ástand varir í lágmarki. Já.
Hann eru kannski komin á svona að það geti verið hagfræðilega ástæða fyrir þessu eða efnahagsstefnuleg ástæða fyrir þessu. Það þið vinnið á Landsneti sem opinber stofnun var í gamla daga en núna ekki svona sem fyrirtæki og þó svo hafi ekki verið einkavætt að hafi verið svona fyrirtækjavætt orkuöflun, flutningur og dreifing. Þegar það gerist þá er að flytja inn stjórnunarhætti fyrirtækina sem eiga að skila eigandi sínu sem mestum arði, það þeirra sjónarmið á meðan að stofnunin kannski átti að byggja upp kerfi sem var þjóðhagslega hagkvæmt eða þjóðhagslegt öryggissjónarmið sem að kannski fyrirtækin get ekki borið. Nú veit ég ekkert hvort þetta sé raunveruleikinn hjá Landsneti eða ekki en þannig það afleiðing sem getur orðið. Þannig að segjum að eins og Landsnet það borgar sig aldrei fyrir Landsnet að styrkja dreifi flutningin fyrir norðan vegna þess að ávinningurinn af því ekki nægilega mikill. Þannig að skaðinn getur orðið að það slær út og það getur orðið þessi skaði sem þú ert að benda á. Miðað við það þegar þetta var kannski stofnun og var litið út á þjóðhagslegu eða þjóðöryggislegu sjónarmiði að þá hefði verið kannski þessum 30-40% auka kostnaði við að hafa kerfið þannig að það þyldi meiri áföll. Fyrirtækjakerfin ráða síður við þetta. Er verið að ræða að þetta geti verið ástæða þarna suður frá? Það er svo svona einkavæðing og að þessu alls konar aðilar inn í kerfinu sem eru náttúrulega bara að reka og reyna að gera vel fyrir sína hluthafa en kannski heildarmyndin hún hangi alla saman lengur. Ég held að sé mikilvægt að halda því til haga að Landsnet stofnað út frá raforkulögum og Landsnet gilda lög, þannig að við bara fylgjum lögum í okkar rekstri og okkar gjaldtaka bara samkvæmt lögum og reglugerðum sem náttúrulega bara Jón Skafti kannski betur í að segja frá svona fjárhagslegu hliðum á rekstri Landsnets en við erum líka ekki í lögum að þið megið ekki innheimta raunverulega leggja á þjónustuna nema eitthvað lágmark, eitthvað hámark. Við erum á svokallum tekjumörkum sem þýðir það að það er búið að skammta okkur hámarksleyfilega tekjur og þessar tekjur innheimtum við í samræmi við notkun á kerfinu í heild sinni. Þannig að þetta markviss hönnun á tekjulíkani eða tekjuumhverfi fyrirtækisins sem akkurat hugsuð til þess að koma í veg fyrir þau vandamál sem þú ert að lýsa. Spurningi var náttúrulega hvort þetta hefur verið hluti á ástæðunni það held ég ekki, þannig að þetta algengasta fyrirkomulag tekjuumhverfis í svona flutningsfyrirtækjum í hinu vestræna heimi. Það sem við höfum verið að díla við, eða það sem við höfum verið að fást við, ekki fjárskortur eða viljaleysi af okkar hálfu til þess að styrkja þessa landsluta. Skortur og fjárfestingar getu. Það ekki vandamálið. Við erum tilbúin með fjárfestingar, uppbyggingarstefnu sem á að leysa þessi vandamál sem við erum að lýsa og þú ert að benda á, leyfisveitingaferli. Sem hvað? Það bara sveitafélög, þau veit ekki framkvæmdaleyfi, það gengur illa að koma raflínum að skipulag. Núna fyrir, mig langar að segja viku eða 2 vikum, þá til að mynda að vera að hafna ósk Landsnet sem að stofna svokallaða raflínu nefnd, sem þá nokkurs konar samvinnu nefnd nokkur á sveitafélaga og Landsnets til þess að finna leið þessara lína sem fari gegnum mörg sveitafélag í gegnum skipulag og flýta þannig fyrir draga úr öllum þessum vandamálum sem felast í það að þurfa að leysa skipulagsmál í sveitafélagi B og fara svo í A og svo C. Þú skilur mig. B í miðinni. Þú byrja þar og svo af því að það gengur best og svo fyrir í A og svo kemur C og segir bara nei, við viljum alls ekki þarna, við viljum eitthvað sem passar enga við það sem að B vilja. Eitthvað leiti vandamálið að vilja alltaf fá rafmagn eða vill ekki hafa snúruna yfir sér. Já, og þetta hefur því miður stundum bara tafið uppbyggingu okkar verkefna áratugi. Suðurnesjalína 2 var það var byrjað að vinna í henni 2006 hét þá Suðvesturlínur. Það tókst að byggja út í Hafnarfirði og svo var bara allt stopp restan leiðin út á Nes, Suðurnes.
En má ég aðeins klára þetta, hefur eitthvað verið rætt þetta að kerfið þarna suður frá, sem svo orðið svo sundurlaust með að séu svona ólíkir aðilar sem eru að framleiða og ólíkir aðilar sem eru að dreifa og enginn hafi raunverulega hag af því að byggja upp kerfi sem að verður ekki fyrir svona áföllum? Já, það er svona eins og þú sagðir sérst áðan að sko öll kerfi virka vel á bara svona, þú veist, meðaldegi, sko. Ég held að vandamáli sé það að flutningskerfi raforku eru sem sagt fyrirbæri sem að hafa kannski ekki fylgt eftir þróuninni í þessari nýju orkuöfluna tækni. Og það er bara búið að vera brýn þörf fyrir að fjárfesta í þessum innviðum af því að sem sagt víðast hvar þá eru þessi kerfi bara orðið númer og lítil fyrir þær sveiflur sem að fara þessi kerfi þegar það verður logn á einum stað og vindur á öðrum og síðan snýst þetta við þá bara það er bara meiri áraun af þessi kerfi og þau eru bara sko orðin sko númer og lítil. Ég get alveg lofaði því að Spánverjar búa við mun svona þéttara kerfið, svona með þéttari möskva eins og við köllum það. En þetta bara sýndi bara að þau geta bara verið bara andskoti viðkvæm. Þannig þá er þróunin svo að það er pólitísk stefna að ýta undir framleiðslu á vistvænni orku, sól og vindi. Og það fara allir í það að framleiða og síðan er eitthvað kerfi eins og ykkar sem á að taka við þessu og ber skylda að taka við því. Ef ég bý til 7 vindmyllur upp á Vatnsendahæð þá verður þið að taka við orkunni. Ykkar kerfi og þetta getur leitt til þess að það sé eitthvað svona eðlisbreyting á rafmagninu sem kemur. Þannig að ykkar kerfi er kannski ekki undir það búið. Kannski er ekki alveg ljóst hvernig ætti að byggja upp kerfi sem ætti að þola svona rafmagnsframleiðslu. Það er sko stjórnvöld þurfa að setja sér markvissa stefnu það hvernig uppbygging á vindorku og öðrum sambærilegum orkugjöfum fer fram og það verður að vera gert út frá verkfræðilegum sjónarmiðum og það þýðir ekkert fyrir stjórnmálamenn eina á sér að sitja og móta stefnu þetta. Þannig að þú veist, það þarf að koma inn sjónarmið þess sem er eðlisfræðilega mögulegt og bara þarf að gera þetta varlega, bara skipulega og afmarka svæði, það er ein leiðin, sko, Landsnet hefur það hlutverk að flytja raforku, þannig að við svo sem erum ekkert í þeirri stöðu að við eigum að segja nei við einn eða annan, þannig að Það er ekki leyfi til þess að það? Nei, okkur ber skylda til þess að... Þannig að ég var þess að 7 vindmyllu og þið verður bara að taka við rafmagninu og ég framleiði svona mikið í dag og svona mikið á morgun og þá verður bara Landsvirkjun líklega að fara að skrúa niður í Búrfellsvirkjun og þetta kannski þessu 7 vindmyllur okkar mínar dugi ekki til þess að vera svo mikið. En það er einhver sem er svona festan í kerfinu sem verður þá bara að draga úr sinni framleiðslu ef hann á ekki að valda skaða. Já, eða notendur á móti og það er sko Hvernig notendur? Já, til að mynda stórnotendur sem stórnotendur nota á Íslandi yfir 80% starfarkunar. Það þýðir að hlutfall stórnotenda til almennunotendar 4 á móti 1. Ef það myndir lækka þarlegandi raforkunotendur á stórnotendur á okkur augnabliki 1%, þá getur við hækkað notkun almennunotenda 4%. Þannig að þegar myndast eitthvað svona staða í kerfinu þar sem við erum komin í einhverja þröngum það hvar við ætlum að afhenda orkuna, þá er rosalega mikilvægt að það séu einhverja sveigjanleika lausnir í boði. Það eru stórnotendur þannig, þeir eru með samninga umframorku, það ekki? Þannig að þeir í lága verðinu þeirra er bundið inn að þeir verða þola einhverja sveiflur. Þannig að þeir eru svona buffer. Já, það er svona á stærri skala, það er svona þegar það verður lélegt innrensli í lóna því að við náttúrulega erum bara eyja sem hefur enga samtengda nágranna, þannig að við getum ekki hringt í vin eða vantar orku. Þá er okkar úrræði hér að byggja inn í þessa
samninga við stórnotendur, segi við sem þjóð, að þeir þá gefa eftir sína orkunotkun og þar, eins og þú segir, það þá innbyggt í það verð sem hefur verið samið Önnur úrræði höfum við ekki og það verið að vinna bara í þessum töluðu orðum í því að skilgreina úrræði hvað gerist ef við lendum í þeirri stöðu að það er búið að fullnýta þessi ákvæði og við stöndum frammi fyrir því að það vantar ennþá orkun í kerfið af því að það hefur ekki verið sett í gang ný virkjun í síðan bara Þeistareykjavirkjun í þeir áfyrir og það eru plön að setja vindmyllur út allt einhverjir þjóðverjar í Dölunum og einhverjir engengar þarna og allir þetta er svona stemming það er svona, ég seti í gullæði en það eru margir sem eru að horfa á það og meðal annars út af því að þið verðið að taka við rafmagninu inn á kerfið. Já, en við skulum samt passa okkur á því að það er tryggt í okkar umhverfi að við megum ekki láta kostnað við það að tengja einhver nýjan aðilegin hækka flutningskostnað til annara. Þannig að ef það kemur einhver og ætlar að setja upp 10 vindmyllur út á Langanesi þá er hann að bera umfram kostnaðin af þeirri tengingu. Að komast inn í hringin á ykkur staðar. Já. Það getur verið mislangt í hann. Já, þannig að það er hvati í kerfin okkar til þess að virkjanir staðsetja sig á hagkvæman hátt. Fyrir svona nálagt dreifing. Bara þjóðhagslega hagkvæman hátt, bara þannig að nálagt flutningskerfinu eða einhverjum sem getur tekið við þessu. En ég bara, að því að nú er mikið talað vindorkuver og ég svo veit ekki hvar þau eru stödd Landsvirkjun var að byrja framkvæmdir eitthvað bara nýlega með að við hafi búið að vera að tala þetta á Langanesi og í Dölunum og ég veit ekki bara að ég út allt land að kerfið er eiginlega eins og ég var að lýsa að ég má búa svoleiðis til ef ég fæ samþykkt í sveitarfélaginu og umhverfismat og ég borga snúruna yfir til ykkar og þá byrja ég að framleiða. Og það er bara almennt bara góð tíðindi fyrir ykkur eða mun það leiða til þess að það þurfa að vera eitthvað breyting á dreifikerfinu ykkar af því að það er orðið stærra hlutfall af svona óstabil orku eða er svo mikið af vatnsorkunni hjá okkur að þetta verður ekki vandamál næstu 20 árin. Það eru takmörk fyrir því hvað er hægt að spýta inn af vindorku inn í kerfin þar sem þeir eru veikust. Þannig að við miðum við skamhlaups hlutfall, ég veit kannski aðeins of djúpt sem við erum farin en sem sagt, ef við erum að tala svæði eins og á Langanesi eða í Dölunum, það eru svona frekar veikistaðir, þannig að það eru alveg skýr eðlisfræðileg mörk fyrir því bara verkfræðileg grundvallaratriði sem að þarf að horfa til þar, þannig að það þurfa að koma til styrkingar á flutningskerfinu, þannig að flutningskerfið er í rauninni stoppari í dag á það sem við getum gert en eins og hefur oft verið talað vindorka getur orðið þriðja stoðin okkar en það þarf bara að gera þetta bara mjög strategíst og bara setja sér stefnu þetta, þannig að allir vindorkukostir sem hefur verið að skoða endi ekki bara í bið bara aldur og ævi. Aldur og ævi Það skiptir líka máli að það sé ekki öll vindorkan á einum stað því vindurinn er þannig að það blæs mismikið og eftir hvar þú ert. Það er nú næstu alltaf rókirna Já, en mismikið þó og þegar það er kannski temmilega mikið rók, ef við orðum það þannig, á Austurlandi, þá getur verið hífandi rók á Vesturlandi og svo snýst það við þegar lægðarkerfið fer yfir landið, eða hvernig sem það nú er. Og þá er mjög mikilvægt að það sé ekki bara
allt á sama stað, þannig að þá fari allt raforkukerfi alveg á fullt með það hífandi rok og svo þegar það kemur minna rok þá fari öll vindorka niður í bara algjöra lágmarksframleiðslu. Ég alveg, absolutt. Ég hef heyrt því held ég fram að til dæmis Landsvirkjun væri mjög góður eigandi að vindorkuveri þess að þeir geta stillt á móti framleiðsluna í vatnsorkuverunum. En ef ég væri með mínar vindmyllugarðir upp á Vassenda, að þá er ég ekki eins svona góður af því að ég bara skaffa svona mikið rafmagni núna og svo minna og þannig að það er svona erfiðar eining. Já, við erum enda komin inn og svolítið hálarbrautir, sko. Nú er ég bara að spyrja ykkur af því að það er eitthvað sem ég hef bara heyrt. Í samkeppnismálum, sko, þannig að það er þó spurningum ef þið vantar orku til þess að sveifla á móti vindorku, hver á þá að skaffa hana? Landsvirkjun í stöðu markaðsráðandi aðila og ég held að það sé best að vera ekki að segja of mikið í því núna fyrir okkur sem störfum í Landsneti. En þetta er ákveðið vandamál sem það ert auðvitað að lýsa hérna. En ef við verum að horfa bara út frá svona öryggi og þá getum við sagt að já, þú mátt alveg reisa vindmyllur en þú verður að hafa einhvern jafnara, sko. Þá verður bara að kaupa þeirri vatnsorkuveri líka eða reisa það. Þetta er sjónarmið alveg sem það getur verið. Þetta er bara eina af þessum bara tæknilegu áskorunum sem fylgja nýjum lausnum, það er með að segja líka að það eru líka fólkin í þessu ákveðin tækifæri, en það þarf bara að, eins og ég segi, setja stefnu. Stórmarkaðurinn segir þetta ef þú ert byrgi og þú segir að ég get komið rosalega mikið af fiski þarna í febrúar, mars og apríl, en svo kem ég ekkert með í maí, þá segir byrginni að þú verður bara að redda því, ég get ekki verið með bara tómar hillur þegar þú kemur ekki, en þú verður bara að skaffa jaft vöruframboð. En það er sko, maður getur fryst fisk, en ekki rafmagn. Það er vissulega hægt, en það er þeim mun dýrara, það heitir bara rafhlöður sko. En náttúrulega besta rafhlaðan okkar er raunverulega uppistöðulón sem er þá nokkuð svona náttúrulega leið til þess að geyma orkuna áður en henni er umbreytt í raforku. Það er miklu ótrúlega leið heldur en að geyma raforkuna sjálfa. En það er ekki hægt að geyma raforku en er ekki hægt að sturta henni af kerfinu? Það er náttúrulega gert með rauninni framhjórensli í vatnsvegum virkjana, sko. Þannig að þegar það er umfram, þegar lón er að flæða yfir, þá náttúrulega bara hleypa þau fram hjá stíplum og þá bara rennur þetta rauninni ónýtt vatnið, já. Þannig það er ekki búið til rafmagn. En þegar kemur rafmagn inn í kerfið hjá ykkur og verður of mikið eins og er möguleiki eða hafi á sér staði, það er ekki svona tappi sem að þið skrúið af og hellir rafmagninu. Nei, það bara minnkar vinslu í Ég bara hóta þér, ég spyrir svo 12 ára, sko. Í rafölum á meðan, sko. Þannig það getur orðið vandamál að vera of mikið að rafmagninu á kerfinu. Ef að menn skrúa of mikið niður í rafölum vatnsaflsvirkjana, það náttúrulega enda með því að bara að lónin verða alltaf full og þau náttúrulega bara hafa ákveðið lónrými, þannig að þá það bara að hella fram hjá. Það nýtist ekki svo orka, en þú veist, eins og ég segi, það er bara að gera þetta strategískt. Þetta er eitt af vandamála sem kemur upp þegar það kom upp eitthvað bílanatilfelli í kerfinu, er að þá þarf að finna einhverja svona lausn á því, þá skiptum við oft landinu í 2 hluta. Þá er það allt sem er austan við Blöndu, eða ekki? Jú. Og austan við Þjórsárssvæðið sunnan frá. Það er rekið í í einum hluta alveg sjálfstætt og hitt hér alveg sjálfstætt. En þá verður þeim mun erfiðar að þegar þessi skipting á sér stað að halda jafnvægi í kerfinu. Því það þarf alltaf að vera jafnvægi milli framboðs og eftirspurnar í raforkukerfum. Ef hún fer eitthvað aðeins úr jafnvægi framboð eftirspurn, þá kemur útsláttur eða rafmagnsleysi og eða það sem gerðist hjá okkur annan október er að rafmagni finnur sér einhverja leið sem það á ekki að fara. Annan október var það í gegnum heimilistæki á Mývatni. Og sprengir þá eitthvað svona... Já, sprengir bara öryggin og eyðileggur tækin og allt það. Þess vegna er frekar slegið út heldur en að... Já, þá eru spennusveiflur sem eru til þess að þessar rafmagnstöflur í Mývatnssveitinni og heimilistæki voru að brenna yfir. Það var bara spennan, bara einfallega orðin of há á innstungunni á þessum heimilum.
Vegna þess að þið get ekki skrúa frá einhverjum krana og tappað rafmagni af kerfinu. Já, það engin eldinga var í kerfinu sem leiðir þetta bara niður í jörð. Ég svo gamall að ég man eftir því að rafmagni fór út á aðfangadag af því að það var bara ómikil eftirspurn. Ómikið eldað. Ómikið eldað og það bara fyrstu jólinn sem ég man eftir mér, ég held að verið komið fram yfir 1970 þetta hætti, held að þessi ekki bara tengt Búrfellsvirkjun. Ég held að þetta hafi verið á þeim tíma sem að Sognsvirkjanir voru að sjá Reykjavík fyrir rafmagni og þær voru farnar að vera númer og litlar fyrir það verkefni og eins og þú vísar í þá þegar Búrfell kemur inn þá lagast heilmikið en ég hef líka heyrt að húsmaðurinn var skammtaður tími við eldavélina eftir því þetta svæðum. Það er bara það sem er svona síðasta úrræði í dag við runni við algjörum útslætti. Það er bara þetta sem heitir rolling blackout. Þá bara rífur ströym inn á bara ákveðin svæði. Bara þú far ekki í 2 tíma, þú far ekki í 2 tíma en við bara vonum að við lendum ekki áttur á þeim stað. Þetta svo langt síðan að hann sagði húsmaðurinn var skammtað sem að líklega ekki tilkynnt frá Landsnet í dag. Nei, alls ekki. Ég elda nær allan matinn á mér bara og hann bara og það. Svo ég aðeins skilja því að þú sagðir áðan að þegar kerfi fer niður á Spáni að þá soga þeir rafmagn frá Frakklandi, að þá eru þeir byrjað að flytja rafmagn. Það vantaði ekki rafmagn á Spáni, það var eiginlega frekar of mikið af því. Af hverju kemur þá rafmagn að utan? Það þarf að fara út vinnslueiningar á Spáni, það verður bara vöntun. Náttúrulega var ekki frekar að vera of mikið rafmagn? Rafkerfi eru stór og flókin fyrirbæri, það eru þarna millilandatengingar sem að rofna. Ég er reyndar ekki alveg klár, ég ætla helst að halda mig við staðreyndir, en allavega þetta snýst við úr því að ég ger ráð fyrir að séu búin að slá út vindmyllur frá kerfinu og þá verður vöntun í mjög skamman tíma, nota bene, þangað til þetta rofnar, en við skulum halda þetta til haga að það var svo sem ekki alveg allt kerfi sem fór, en megnið af því. Mjög lengi upp aftur. Ég held að það hafi verið ykkur 18 klukkustundir sem þetta var úti og það sem var verst sumstaðar var það bara 6 tímar eða eitthvað veist það ekki. Já. Þess að ég var að hlusta á viðtalið fólk í Baskalandi þar sem það var bara stutt. Já, og stutt 6 tímar er massíft. Svæðin þarna næst Frakklandi, þau gef ég mér án þess að ég viti nákvæmlega málagustu þau komu fyrst inn að því að þau geta byggst upp frá sterka kerfin í Frakklandi. Þannig að á sama tíma og það voru 70% af orkunni á Íberíuskaga framleidd með vind og sól, þá voru Frakkarnir sami við sig, þeir eru ekkert að horfa til nýra tækni, þeir voru að framleiða 70% með sinni gömlu góðu kjarnorku. Og ef að staðan hefði verið svo sama í Frakklandi, þá hefði bara spilaborgin haldið áfram að hrynja Hvernig þá? Líklega Ég meina ef þeir hefði ekki haft þennan stopp sem er örugg þeir voru smá veggur, þeir voru með styrkin sem að kerfið á Íberíuskaga skorti. En ef að Frakkarnir hefðu slökkt á kjarnorkunni eins og Þjóðverjarnir, að þá hefði þetta haldið áfram út upp eftir allri Evrópu. Mögulega, ég er ekki að segja Nú er ég svolítið farin að tala um mínar eigin kenningar því sem ég hef ég hef séð fleiri halda því fram eða leiða því líkur kannski. Já, þannig að það lítur út fyrir það og það er náttúrulega eftir að koma út skýrslur málið að Frakkland hafi verið bara hafi verið í rauninni bara stuðpúði fyrir Evrópu. Og flutningskerfin upp eftir allri Evrópu er ekkert betri heldur en á Spáni. Það er ekkert, vandamálinn liggur ekki þar. Nei, raforkukerfin bara hafa ekki þróast í samræmi við þessar nýju áskoranir. Og ég held að það sé vandamáli, það er bara þetta var bara mikil vitundarvakning fyrir bara alla Evrópu að hysja upp þessum brækurnar í þessum innviðum því að
þú getur hérna þróa, flotta og fína sko rafbíla fyrir 15-20 milljónir en á með vegakerfið ekkert þróa til þess að bjóða upp á að aka hraðar en 90, þá nýtur ekkert eiginleika þessara flottu bíla, skilur, ég meina þetta bara kerfin versus það sem að þau eru og þá hlutar sem þau eiga sinna. Og þá þú að tala um að þau eru svona endurhugsaðu, það þurfa að vera, ég veit ekki, þetta heitir hjá ykkur svona stopperar að þetta slá ekki út eins og Dominó, líklega hólfaði niður í minni, þannig að ef það kemur eitthvað vandamál að einangra það bara í Andalúsíu eða hluta Andalúsíu, þannig að það breyðist ekki svona út og það er eiginlega endurhugsa kerfin að sumuleyti. Já, við erum með búnað sem er ætlað að grípa svona skaðaminkandi fyrir þessi kerfi sem heitir bara varnabúnað, kerfisvarnir og ég held að Íslendingar séu sennilega Evrópumeistar í því fæði sko. Ég held að við erum að hætta að orða þetta svona þegar ég var að byrja í raforkugeran sem var fyrir 11 ára síðan þá fór ég á okkur fyrirlestra sem fulltrúi Landsnets og var einmitt að segja að við erum Evrópumeistari í kerfisvörnum og ég labbaði út og hugsaði, ok, gott, það er ekki gott sko. Það er allir marks um það að það er komið í óefni. Þegar þetta er mætt í rauninni líka þess að við plástra sko. Við erum bara að plástra saman kerfið. Þú myndi vilja fá bara meiri orku inn á kerfið? Nei, ég vil fá meiri flutningsgetu inn í kerfið, fleiri línur, það er það sem við þurfum. Og það er ekki bara við, sko, svo því sem líka haldið til að haga. Að við höfum verið að tala um að við þurfum að tvöfalda efnahag Landsnets á næstu 10 árum. Við þurfum að fjárfesta fyrir 200 milljarða því sem næst í nýjum línum og tengivirkjum. En í Evrópu er verið að tala jafnvel hærra hlutfall af fjárfestingum. Og það er einfaldlega vegna þess að þessi nýju orkugjafar, vindur og sól, eru háðir þeim eiginlegum að þeir eru staðbundnir. Þú getur ekki byggt þá bara þar sem það hendar. Ef þú ætlar að vera með gasorkuver eða kjarnorkuver, þú byggja bara okkur hentugum stað út frá kerfinu, þar sem jafnvel nálægt borg. Svona hefur þetta alltaf verið. Þess vegna eru stóriðjuver inn í fjörðunum í Noregi vegna þess að þar er stutt í fallvatnsvirkjunina. Akkurat, þá flytur þegar með svoleiðis tilfelli eins og bara Alcoa, þá flytur versmiðuna á Austurland af því að það er betra tengjan þar heldur en flytja rafmagni alla leið til Reykjavíkur ekstra þar. En það sem ég er að segja er að þegar þú skiptir úr gasi eða kolum sem byggir bara nálagt þungamiðju eftirspurnar, þá þarftu að byggja stærra kerfi líka þegar þú ert farin að vera með sól og vind sem er bara einhver staðar sem heppileg vindastaður. Ef þú vilt ekki fá bara orkugarðana inn í borgina, þar sem að fólki er. Einu sinni var það þannig að Korpúlfsstaðir eru þannig að þá var kúabúið flutt að borginni sem var að vaxa. Og það er bara, við sjáum það líka bara á tengivirkjun okkar á Korpu sem ég man úr minnaðir þegar við erum að tala um æskun okkar og minningur í gamla þetta, það var ekki út á landi. Núna er það bara við hliðin á Ylfu sem er bara allt önnur upplifun. En til þess að koma aftur að þessu er að það er allstaðar í Evrópu er þessi sama grundvallar áskorun sem felst í því að þessi kerfi hafa ekki byggst upp, flutningskerfin, þau hafa ekki byggst upp í takt við breytta tíma í raforkuvinnslu heimsins eða álfunnar. Og snýst þetta hluta til það að aukningin á raforku notkun eða þörf verður meiri í borgunum eða bara í kringum þar sem að fólk býr og starfar? Nei. Frekar heldur en að eins og við vorum að tala um Alcoa og þar sem er hægt að setja framleiðslutæki sem þurfa mikla orku, bara nálægt uppspreitt orkunar. Já, sko, það er auðvitað þannig að það er vaxandi raforku þörf í borgum. Það er bara ýmislegt sem er að rafvæðast. En punkturinn sem ég var að koma að er að við þurfum lengri flutning af því að það var að staðsetja vinnsluna lengra frá notendum. Og það
því einfallega bara stærra og meira kerfi og svo líka það sem við vorum að koma áðan að vindurinn blæs ekki á sama tíma allstaðar þannig að þá þarf alltaf að tengja kerfin meira til þess að vindlundur getur stutt hvorn annan. Þannig að allt þetta mun leiða til bara þess nauðsynlega að það þarf að styrkja flutningskerfi allan heim ef við ætlum í endurnýja orku. Já, það svoleiðis með græna orkugjafa, þeir eru afar sjaldan staðsettir nálægt mannabústöðum. En þú getur staðsett ákveðna notkun nálægt, eins og talað um rafeldsneyti. Alltaf er eitthvað sem er ekki langt komið svona í þróunarferlinu, en það er svolítið það sem þessi margumtöluðu orkuskipti snúa svolítið svona, þegar horft til heildarpakkans. Ég held að það hafi verið metin ábatinn af heildarorkuskiptunum á bilinu 200 til 1700 milljarðar. Já, það fer mjög breytt bil eftir hvað fórsendum við tökum. Bara bilið náttúrulega bara snýst svolítið það hvað við komum til með að þurfa að flytja mikið inn að því. Því að ég held að það sé stóra breytan. Svo tækni verið þannig að þessi snjallt að framleiða hér, það getur vel verið að það sé bara eðlilega fyrir okkur hlutið til. Þetta er þá til þess að knýja stærri bíla og skip og annað slíkt eða ekki? Jú, og svo getur verið að lendingi verið að við framleiðum miklu meira en við þurfum einni tegund af eldsneyti og flytjum það út og kaupum þá aðra tegund eldsneyti frá einhverjum öðrum. En þessi tækni er ekki alveg komin, en það er kannski fullsnefnt að með stundum en tala svolítið fjálglega þetta. Já, er þetta ekki komið á skamt til þess að við förum að staðsetja? Þetta er ennþá bara, því stíð, þetta eru þróunarverkefni. Þannig að það er bara verið að prófa þetta á minni skala, áður en þetta verður skalað upp. Ég held að Norðmennirnir séu byrjaðar á einu slíku. Já, ég bara er ekki nægilega vel inn í því til þess að vera tjóð með það. Já, þeir eru alltaf snemma í öllu svo sem, en það er alveg rétt hjá þér, þetta er ekki komið þannig að við getum talað þetta sem eitthvað sem við erum að fara að gera, en ég held að efnafræðilega og eðlisfræðilega er þetta hægt. Það þarf bara að finna leið til að gera þetta hagkvæmt á þeim skala sem þarf. Og þið til að þurfa að efla flutningskerfið á Íslandi? Já, það liggur alveg fyrir. Það er náttúrulega, já. Við höfum lent í svona áföllum fyrir norðan og sömuleyti mjög stuttið að við lentum í áfalli út af heitavatsflutningum á Suðurnesjum. Já. Og munaði bara ára litlu. Og svo náttúrulega, svona mætti lengi telja, það er óverið 2019 setta náttúrulega sýndi fram á það hvað kerfið okkar er í rauninni veikbúið og það áttu nú aldeilis að slá í klárin eftir það, en það eins og oft vill verða í raforkumáli, það lendi bara í einhverju það komst ekki í gegn, það er hugmyndir sem þá voru uppi. Við getum nefnt bilun á Vestmannaeyjastreng sem var fyrir 2-3 ár síðan, því að þá þurfti þá var í rauninni allt efnahagslíf, bara allt atvinnulíf í Vestmannaeyjum var í óvissu í talsverðan tíma um það hvort að það þyrftir hreinlega að keyra bara alla Vestmannaeyjar á dísilrástöðum þangað til við fengjum nýjan streng. Það var reyndar fundin afskaplega farsæl og snjöll lausn á því til bráðabirgða sem minnkaði skaðan mjög mikið. En það sýnir líka að því nú erum við að tala mikið um það hvað er vont þegar kerfið er of lítið. En þegar við byggjum kerfið upp með einhverju smá rými, eitthvað aðeins umfram það sem akkurat þarf, eins og staðan er, þá skapast tækifæri. Tækifæri til þess að gera eitthvað nýtt og búa til eitthvað nýtt. Því er eitt bara jafnóðum. Þannig þú lendir mjög fljótlega aftur í sama vandanum. Já, þess vegna er ég að segja að þú verður að byggja aðeins stærra til þess að það sé ekki bara þannig að leiða einhver opnar eitthvað smá og þá sé bara allt búið. Það sem gerist í Vestmannaeyjum, leiðu við tilkynnt að við varum að leggja 2 nýja strengi út í Vestmannaeyjar til þess að auka afhendingargetu og afhendingaröryggi. Þá fer af stað
ferli sem verður til þess að núna þar landeldi í uppbyggingarfasa. Ég held að það sé nú búin að hefja rekstur. Já, mun kannski nýta eiginlega megnið orkunni sem kom til Já, þetta var einfallega ekki hægt í Vestmannaeyjum fyrr en þessa nýja tvítenging kom. Og þessa sögu höfum við séð verið að gerast aftur og aftur sérstaklega út á landsbyggðinni, þar sem kerfið hefur verið veikast fyrir, ef við hugsum 10 ára aftur í tíman, þá var ég sem ráðgjafi að vinna fyrir atvinnuþróunarfélag Eyjafjarðar að tala mikilvægi þess að bæta afhendingargetu að raforku inn á Eyjafjarðarsvæðið og þá sérstaklega fyrir Akureyri. Hólasandslína 3 kláraði tengingu frá Austurlandi inn til Akureyrar og áður en það var búið að spennisetja lína, það var ennþá verið að byggja hana. Þá var skrifað undir samning milli Akureyrarbæjar og Gagnavers at North að byggja upp gagnaver og gróðurhús sem nýtir glatvarmann frá gagnaverinu. Við sjáum það sama núna gerast, það var við aðeins lengri tími þar á milli, en það er mikil uppbygging í Ölfusi núna. Það var árið 2016 var það ekki sem Selfosslína kemur inn, að það klárað að tvítengja Þorlákshöfn. Núna þar gervigreindargagnaver og 2 fyrirtæki með landeldi. Öll þessi fyrirtæki þurfa á 2-faldri tengingu að halda upp á afhendingaröryggi sitt til þess að geta rekið fyrirtækin sín á þessar staðsetningu. Þannig að þegar við byggjum kerfið upp til þess að hafa eitthvað umfram getu, þá skapar það tækifæri sem rætast með tíð og tíma. Stundum bara undir eins, eins og Akureyri eða Vestmannaeyjum. Stundum þarf það bara smá tíma til þess að raungerast eins og við sjáum á Ölfusi. Það ekki hægt að tala rafmagnsflutninga á þess að fá samband við Vestfirði ábyrðu? Veitu, okkur geti ekki komið almennilega rafmagn til Vestfirða? Ég held að ég ætla að gefa Árna Baldri tækifæri að svara því. Já, þetta nú svolítið svona sögulegs eðli, það er svona kannski best að vera ekkert með einhverjar ofstóra yfirlýsingar. Þeir eru ekki ánægð með ykkur? Nei, það er bara eins og það þetta náttúrulega eru heilmiklar vegalengdir og veðurfarslega erfið svæði svona yfirferðar og 2-föld raflína frá megin flutningskerfinu, eða frá megin hringnum, frá byggðalínunni og upp að Mjólká sem svona þeirra eða svona tengistaður svæðisbundna kerfisins á Vestfjörðum. Það mjög dýr framkvæmd og við skulum halda þetta til að haga að flutningsgeta línunar á Vestfirði, hún alveg töluvert meiri heldur en raforku notkuninnar en vandamálið eru þessi mál sem vísi á þeir, alltaf veður og vegalengdir. Við gerðum greiningu á tvítengingu kerfisins á Vestfjörðum í kerfisáætlunum okkar fyrir nokkrum árum af því að Vesturlína sem lína sem tengir Vestfirði hluti af meginflutningskerfinu og alla afhendingarstaði í því ber okkur samkvæmt stefnu stjórnvalda að tvítengja fyrir árið 2030. Þannig að við þurftum að finna lausn á málinu og við lítum svo á að tenging Hvalárvirkjunar inn á nýjan tengipunkt fyrir botni Ísafjarðardjúps. Það muni þjóna sem tvítenging Vestfjarðakerfisins. Þá kemur orka þaðan eða frá landskerfinu og við gerum ekki ráð fyrir því að báðar línur fara út samtímis. Svo verður kerfið 2-faldað vestur úr þessum punkti þar sem þessar 2 leiðir koma saman. En Hvalárvirkjun, verður hún? Við erum með í undirbúningi og komin í undirbúning að umhverfismati á línunum. En í framkvæmdaraðilum þeir voru lýstu þið yfir ekki að þetta verið komið eitthvað salt fyrir 2-3 árum? Nei, þetta komið á fullt aftur.
samkvæmt alltaf þeim samskipti sem við höfum átt við þess aðalega, þá er verið að gefa í þarna núna. Þannig að þetta er hvað okkur snertir í sérst undirbúningsferli og stemt að því að að virkjunin verður komin í gang eftir 5-6 ár, en það náttúrulega fer eftir hraða leyfisveitingaferla sem að bara reynslan hefur sýnt að er nokkuð svona þyrnum stráð leið, en ef að Hvalárvirkjun síðan fellur úr skaftinu þá þarf Landsnet bara að finna aðra lausn á þessu máli. Já. Sem að getur verið ódýrari heldur en virkjunin ef maður metur náttúrugæðin sem að fara undir hana. Já. Það er kannski ekki ykkar að meta það. Nei. Það er kannski hægt að framleiða rafmagn með minni fórnarkostnað annar staðar. Þannig að það veri kannski allt eins gott að setja tvöfalda línu til Vestfjarða eins og að stundum að tala eins og það veri forsenda þess að veri gott. Svona maður sér ekki í hendi sér aðra lausn heldur en að það er þá tvöfalda línuna ef að ekki verður að Hvalá. En eins og segi, við tökum ekki afstöðu þess ef að sá sem er að þróa og reka áfram það verkefni segir við okkur að við skulum halda áfram okkur undirbúningi og það sé þannig bjartsýni þeim megin, þá við enga forsendur til að rengja það. Nei. Herðu, Jón og Árni, gaman að fá okkur hérna að tala raforkuflutninga, ýmsar hliðar á því. Tilefni var náttúrulega rafmagnsleysi á Íberíuskaganum sem að var erfitt að kveikja á aftur. Það er auðvitað að koma kerfinu upp aftur. Það er starra kerfi þýðir bara flóknar uppbygging. Það er bara þannig. Herðu, kærar þakkir. En við ætlum að halda hér áfram með Rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja hana heim sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, Daði Rafnsson nokkur skrifaði grein fyrir nokkrum dögum á Vísi sem vakti áhuga minn þar sem ég lá í flensu undir sæng. Daði er fagstjóri afrekssviðs menntaskólans í Kópavogi. Og ekki bara það, hann er doktorsnemi við sálfræðideild Háskólans í Reykjavík og kennir afreksþjálfun og hagnýta íþróttasálfræði við íþróttafræðideild HR. En hvað var það sem vakti athygli mína? Greinan byrjar þannig. Í íslenskum íþróttaheimi hefur oft heyrst sú saga að íþróttirnar okkar séu í heimsklassa þar til við erum 15 til 16 ára. Þá drögumst við aftur úr vegna þess að aðrir verða sterkari, hraðari og betri. Það hljóti að vera eitthvað að kerfinu okkar vegna þessa. En svo fer hann út í það að veruleikinn sé mögulega flóknari. Vertu velkomin hérna til okkar, Daði. Takk fyrir það. Þú vitnar sem sagt í rannsóknir fræðimanna sem sýna að mismunur á líkamlegum og andlegum þroska barna og unglinga innan sama aldursárs geti numið alltaf 6 árum. Já. Farðu aðeins yfir þetta með okkur og hvað þýðir þetta fyrir foreldra sem eiga krakka sem eru að keppa í kannski einhverjum hópíþróttum sem bara handbolta eða fótbolta eða eitthvað svoleiðis. Hvað erum við að tala um? Já, þetta er svona eina af þessum hugsanavillum sem að svona bias sem að fyrirfinnst í íþróttum og sérstaklega í íþróttauppeldi. Og þetta er orðið vel þekkt en varða kannski ekki áður fyrir og það er svona í byrjun þessar aldar og kannski kemst út á meðal almennings þegar Malcolm Gladwell gefur út bókina Outliers, heldur sér 2008. Það var að vísa í rannsóknir í kanadískum hockey þar sem að allir
í Kanada allir strákar vilja vera í hockey og vilja ná árangri í hockey og það svona bara æðsta í karlmennskunni í Kanada að vera hockeystjarna. Draumur pappana í fjölskyldunum? Bara allra og svona svolítið bara eins og fótboltinn hér og það sem sjá þá þegar fara að skoða úrvalshópa hjá unglingum, þú veist, unglingalandslið eða úrvalshópa í héruðum eða A-liðin í félögum að bara verulega mikil svona eins og kalla fæðingadags áhrif sem eru þá felast í því að þú veist, hæfileikar við vitum þeir dreifast bara jafnt á fólk og stjörnumerkjum og þannig og þannig að ef þú skiptir árunni í fjórðunga þá ætti að vera svona 25% af þeir sem koma í þessu hópa þeir ætti að vera hverjum fjórðungi en svo er verulegin þannig að oft er það bara 40 og upp í 60% sem eru úr fyrsta ársfjórðungi eða fyrir helming ársins. Sem segir mann að þeir sem eru fættir í apríl eða síðar þeir bara eiga miklu minni séns. Já og sérstaklega þú komin inn á seinni helming ársins og síðustu 3 mánuður ársins eru bara gríðarlega erfið að þú munir vera valinn í úrvalshóp, vera valinn í A-lið í félaginu einu, vera valinn í unglingalandslið og svo framvegis. En þessi hópur þarf á sama tíma sennilega að hlusta á jafn miklar kröfur eða sætir jafn miklu þrýstingi mögulega frá þjálfurum og foreldrum eins og þeir sem eru fættir fyrr. Samt ekki því að við þekkjum annað hugtak sem heitir stimplun þegar unnum með ungu fólki og ungu börnum og svo leiðis og það byrjar eiginlega bara strax bara í 6 ára bekk og í yngstu flokkunum að menn eru stimplaðir, þú veist, hér er bekkjatrúðurinn og þessi er ábyrgur og duglegur og hann hlýðir en þessi er óþekkur og hann hagar sig illa og hlustar ekki og svo fer að skoða þetta eins betur og þá eins og Amanda Johnson sem er unnið meðal annars mikið með Asper Akademíunni í Katar og verið að rannsaka þetta og unnið með Manchester United hún hefur verið að skoða þetta og þar kemur það bara kemur skýrt fram að það getur verið alveg 6 ára þroska munur líkanlegur og jafnvel þú veist andlegur innan sama aldurshóps og eiginlega magnast mest upp í kringum byrjunin á kynþroskanum og þá sérðu kannski að krakkar sem eru ef þú ferð á leiki í fjórðaflokki í fótbolta þar sem 13-14 ára strákar þá sérðu kannski strákar sem geta alveg verið 10 ára að vexti og strákar sem geta verið 16 ára og þá er svo og ef þú ætlar að meta það út frá keppni börnin, þú veist hvernig þeim gengur í keppni eða hvernig, þú veist eitt á móti einu eða þannig að þá náttúrulega fer öll aðteklin á hennan stóra og sterka, þú veist hann skorar mörkin eða vermörkin og svo framvegis og þetta við vitum af þessu og við höfum vitað þessu lengur það er engin afsökun lengur fyrir að vita ekki af þessu en það er samt þannig að það gengi afskaplega illa að breyta nokkrum sköpuðum hlut hvað þetta varðar og nýverið kom út grein þar sem að fræðamaður tók saman bara hvað þau hefur lært á undanfarnum 20 árum og niðurst það var bara eiginlega ekki neitt. Það er ennþá sömu þessi sama hlutrækni fæðingaáhrif fyrirfinnast í bara gríðarlega mikið bæði mikið íþróttum mikið í skólakerfinu líka, þú veist, krakkar að stimpla á sama hátt þar sem að segja og það er bara beinlínis þannig að fólk sem eru meðvitað þetta jafnvel bara planar barnignir út frá þessu. Já, ég ætlaði að koma að því hvort við værum komið þangað. Já, það er alveg, þú veist, ekki að segja að það sé eitthvað mikið að gerast en það er alveg dæmið að fólk er alveg meðvitað þetta og hugsa þá þetta alveg svo kannski að setja krakkar sem þú veist gefa það nafn sem er framalega stafróðinu en þá er þetta alltaf talin fyrstur upp. Og núna væri til dæmis ágætis fengitími fyrir foreldra. Akkurat. En það sem er merkilegt líka þessu er að ef þú færir þetta yfir sum lönd eru með þau telja ekki inn íþrótunar eða skólana í janúar þau byrja að telja frá 1. ágúst skólaárið og þá bara færist þetta til og til dæmis í Englandi að þar er betra að vera fæddur þá í ágúst, september, október en þá er maí, júní, júlí og þeir eru farin að draga stuttastarfað. Og þegar þú hefur þína grein á tilvinnunni sem ég las upp áðan að við dröfumst aftur úr eða þessi tilfinning margra byrjum þarna í einhverjum heimsklassa hvað skýrir það? Er það bara ekki nógu margir krakkar
Já, það svona, ég starfa lengi í fótboltanum og í kringum íþróttir og maður heyrir oft svona eitthvað, þú veist, við tekið þema að við séum ekki að standa okkur nógu vel í íþróttunum út af því að við lendum stundum á vegg þegar við förum að keppum við sérstaklega yngri landslið sem eru svona 17 til 20 ára gömul og þar fyrir við svona aðeins að dragast aftur úr og eigum bara erfitt með að hlaupa með þeim þegar það er allir svo stórir og sterkir og þá var svona eitthvað viðbragð á sínum tíma að við erum að fara sinna líkamlegri þjálfun betur og það er bara gott og vel við, ég held að það voru átak í bara líkamlegri þjálfun allavega í íslenskum fótbolta og mögulega íslenskum íþróttum en svo fer maður að skoða niðurstöður og rannsókn sem að gerða á 19. landsliðsmóti kalla í fótbolta fyrir nokkrum árum og þá kemur í ljós að það er bara eitthvað helmingur leikmanna er bara fæddur fyrstu 4 mánuði ársins sem er að taka þátt bara mjög óðurleg dreifing og mjög fáir sem er á mótunum sem eru fæddir í lok árs og svo er Ísland að mæta til leiks með óvenju marga sem eru fæddir ári á eftir. Já, þegar við eigum bara ekki jafn marga eins og stærri þjóðurnar. Já, eða þú veist, við teljum inn í liðin bara á annan hátt og auðvitað erum við þá að keppa við kannski líkanlega sterkara lið og svo sigurðarinn í þessu móti hollendingar, þeir voru með hæsta fæðingardagshlutfall sem hefur verið bara skráð og í fræðunum þar sem 63% af leikmannanna voru fæddir fyrstu 3 mánuði ársins. Það er rosalegt. Eru þeir ekki líka hávaxnastir hollendingar? Já, jú, þeir eru það bara með hávaxnari þjóðum en það sem gerist þarna er að þú veist, þarna eru þau búin að bara finna einhver formúlu því að svo skoða ég aftur nýjasta unglingalandslið þeirra og þá er það með 65% fættur fyrstu 3 mánuði ársins og það er engin síðustu 4 mánuði ársins og svo skoðum við A-landslið þeirra og þá er bara mjög erfitt að komast í A-landsliðið ef þú ert fættur á seinni hluta ársins og þetta sjáum við líka á Íslandi að ég er svona stundum leikið maður að skoða landsliðin okkar og sérstaklega ég skoða yfirleitt bara keppnislandsliðin þegar við erum að keppa í Evrópumótum og HM því að þá eru allir að gefa kost á sér og þá til dæmis liðið sem fór á HM þegar allir vildu vera með 2018 þá eru 73% sem eru fættir á fyrirhluta ársins. Það eru bara 4 leikmenn sem eru og þeir 4 leikmenn sem eiga síðustu afmælisdagana eru Gylfi Sigurðsson, Jóhann Berg, Kári Árna, Birkir Már og allir þessi segja okkur þá það eru hæfileikamennana í fæddir seint á árinu en við höfum bara mögulega orðið á nokkrum á leiðinu út af því að þeir fengu ekki tækifærin og þeir fengu ekki tækifærin þannig að þeir voru til dæmis Kári Árna held ég hafi aldrei spilað yngri landsleik hann Birkir Már spilar ekki fyrir 21. landsliðinu Jóhann Berg í 19. landsliðinu og Gylfi var svo einaðinn að spila 17. landsleik en svo ferðu dýpra á neðar og þá serðu í yngri flokkunum og þá serðu að þar eru krakkar kannski valdir úr snemma út af þessum mun og athygllin og áhugin fer þangað bæði hjá þjálfurum og hjá foreldrum og út af því það búið að stempla þetta eru efnilegu krakkarnir okkar þau eru þæg, þau eru dugleg, þau hlýða þau eru kraftmikil þannig að þetta eru talenti sem við ætlum að satsa á og öll athygllin fer þangað á meðan þjálfararnir og foreldrarnir og í skólakerfinu líka þá fara mann að hugsa að þetta eru óþekku krakkarnir myndi að breytast þegar það voru færð kannski niður bekk þetta er bara svo áhugaverðar spurningar sem að eins og segja er bara nýbyrjað að vera að pæla í undanfarandi 20 ár. Já, og þótt við séum að tala um íþróttir og líkamlegar íþróttir þá er margt sem bendir til þess að við getum yfirfært þetta yfir ótalmargt annað. Já, og þetta fyrirfinnst líka í skólakerfinu og er bara vel þekkt til dæmis í Bandaríkjunum þegar það verið að velja inn í úrvalsháskóla Ivy League skólan til dæmis það var nú samband við mig eitt skólamestari íslenskur sem að sagðist kannast við ansi margt í þessu og já, þetta snýr alltaf þessari stimplun, hvernig erum við að meta börn og það kemur þessi vandi við að mæla börn
og mikið búið að ræða undanfarið að það þarf að vera fleiri samræmd próf og svoleiðis og gott og vel ef að þau eru notuð til þess að taka stöðu á því hvar þú ert núna og hvað ætlar svo að gera sem kennari eða þjálfari, ætlar það að taka stöðun og hjálpa viðkomandi að komast hærra upp eða bara afgreiða bara nú eru búin að taka próf þessum gekk vel þannig að við bara höldum áfram að klappa þeim á bakið eða þessum gekk illa og það bara hefur ekkert upp á sig að hjálpa þeim, þau eru bara óþekk. Þetta er ótrúlega áhört að velta þessu fyrir sér á sálrænan hátt og félagsfræðilegan hátt og bara svona hvernig við erum að byggja upp samfélag okkur og hverju fá séns. Hvað segirðu við þá sem að hrista höfuðið yfir þessari umræðu okkar núna og segja hvað er þetta bara eitthvað spjall kynbætur, kynbótahyggju og forskot og keppni geta bara ekki öll börnin leikið sér saman og af hverju eru við að einblína á afrekshugsun? Já, þetta er mjög góð spurning. Auðvitað það þannig að þetta er bara í þessu felst svona bara hverjir fá tækifæri og hverjir fá möguleikan á að ganga vel í lífinu. Við sjáum það að krakkar sem eru fædd seinna á árinu, það eru til rannsóknir sem benda til að þau sem upplifa oftar sjálfsvígshugsanir, það er kannski alvarlegasta dæmið, en þau eru, þessi áhrif, þessi fæðingardarsáhrif, þau fylgja með inn í fullorðinsárin. Þannig að þetta snýr ekki bara því að myndu ná árangur sem árásmaður í íþróttum, heldur bara í öllu öðru líka. Og þannig að og maður tekið eftir til þess að einhverjir fræðimenn og íslenskir hafa til dæmis verið að benda á það að þegar þú ert að vinna með krakka líka í íþróttakennslu, bara svona almennir íþróttakennslu, að viðmiðin sem þeir hafa til að gefa einhvernir í dag snúast hvað ertu fljótur að hlaupa einhverju píptesti eða getur leist einhverju ákveðnar þrautir en svo færði ekkert í hendunar eftir á til að vinna með því, þannig að hugmyndin verður ekki svo að við erum bara að taka stöðupróf þína getu og við ætlum svo að reyna að auka getunni hjá sem flestum og það er orðið svona núna aðalmálið í hæfileikafræðum bæði vestanhafs og austan að þar leggja allir áherslu á það að sem flestir fái möguleika og það er bæði gott fyrir samfélagið, gott fyrir einstælingana og gott fyrir bara íþróttunar því að þannig ættir að vera að hjálpa fleirum að bara fóta sig í lífinu og mögulega ganga betur. Já, en það eru svona sagt mörg dæmi það að börnunum líða eins og þau hafi brugðist foreldrum sínum eða liðinu sínu, þjálfaranum, einhverjum þrýstingi sem er í samfélaginu og stundum áttu þau í rauninni aldrei séns því að þau voru bara líkamlegir eftirbátar. Já, og það ætlar sér enginn að gera þetta. Eins og segja, það er tiltölulega stutt sem við verum meðvitað þessa hlutrækni, sko. Já. Þannig að ég held að það vill enginn gera þetta í raun og veru og það vill enginn vera að standa í þessu en þetta er raunverulegt vandamál og sem við þurfum að allavega vera meðvituð og það held ég að sé óbúslega erfitt að hann einhver kerfi sem er alveg fullkomin upp á að ná fullkomnu eða fullkomnu þannig að allir hafi fullkomlega sama séns en við verðum allavega að reyna og til dæmis þetta með, eins og segir með íþróttir barna og unglinga að við erum ofta svona gera þær í mynd íþrótt fullorðina. þar sem að áherslan mikil á keppni í staðin fyrir að öðlast færni. Langar að vísa til dæmis á skemmtilega bíómyndum föður Williams systra sem voru tvær bestu tenniskonur bara sem hafa verið til og svona uppeldi hans var náttúrulega svolítið sérstakt, það var mjög tennismiðað og það en hann eitt sem hann hafði alveg tók strax eftir var að ef áherslan væri mikil á keppni frá unga aldri að þá væri það á kostnað færni. Að þú væri þá ekki að leggja áherslu á að bæta við færni sem getur hjálpað að vera fullorðinn heldur þú væri við aðalega bara vinni í færninu sem getur unni fyrir leiki núna í næstu viku og þetta líka þekkt í fræðinum líka bara með til dæmis í menntun og svo öðru slíku að
og til dæmis undir svona merkjunum kallað mindset eða grit eða annað slíkt að þú svona, ef þú nærð árangur einhverju mjög ungur þá ferðu bara endurtaka þá færni og verður hræddur við að taka áhættur sem að þú þarft að taka til þess að öðlast meiri færni og þar alveg þá ertu svolítið að svindla sjálfur til framtíðar með að þú veist, þá myndur rekast á vegg vegna að þú náður ekki að þróa og þroska eins og þarf til þess að ná árangur. Ég skil. Ég hef líka stundu velti fyrir mér hvort eins og með sjálfstraust barna sem eru í keppnisíþróttum að mín reynsla af íslensku íþróttasinninni til dæmis þegar kemur að handbolta sem ég þekki persónulega, hún svolítið svo að þegar þau eru lítil, þessar elskur, þá eru allir bara glaðir. Þau eru glöðin á vellinum, foreldrarnir eru glaðir. Það ekkert verið að spá neitt opaslega mikið í keppni eða sigur. Heldur bara allir að vera með, bara gamla slagorð ungmennafélagana, það ekki fyrir öll að vinna, heldur bara að vera með. En svo svona kannski í kringum 15, 16, 17 ára aldur, þá þetta náttúrulega bara orðin allt önnur veröld. Hún orðin miklu harðari og ég hef stundu velti fyrir mér að það geti verið gott fyrir suma af þessum krökkum, sem kannski eru einmitt fæddir seint á árinu, frekar en að berja höfðinu við steinin og svona hægt og rólega finna eigin mótlæti vaksa, að hætta bara fyrr. Þau geti ekki keppt við krakkana sem eru komin lengst. Þetta eru svolítið eins og tveir heimar, annars vegar þessi yngri heimur, þar sem að við erum öll bara svo stolt af elskunum okkar sem að keppa, en svo verður þarna svona paradigm shift þegar þau ná ákveðnum aldri og kannski ekkert við þess að gera en þannig upplifi ég þessa senu. Danir gagnrýna stundu fyrir að vera með ekki neitt svona sem að þetta svona felles íþróttir þar sem að þú getur eiginlega svolítið valið hvort að þú farir í alvöruna oft svona unglingsárin eða hvort þú sért að fáir að æfa íþróttir bara á þínu forsendum. Það alveg önnur grein sem skrifaðana snerist bara hóp af strákum sem að ég tók mikið eftir þegar ég var að þjálfa í Breiðablik að þeir voru alltaf að leika sér og eru ennþá daginn í dag, margir atvinnumenn og landslýsmenn að þeir virðast ennþá vera að leika sér og ég held að menn vanmeti þann þátt í íþróttunum mikið að þetta verður of snemma og of alvarlegt og við ættum að passa okkur svolítið á því og nú ég ekki að tala gegn því að við keppum og ekki að tala gegn því að menn leggja sér fram og æfi vel og allt þetta en það bara til dæmis búið að vera mikil umræða í kringum enskar fótboltaakademíur bara þar horfaðar kannski 14-15 ára krakka og hugsa hvað eru búin að gera þessa greið þannig að það er búið að fullorðinsvæða barna og unglingaárin svo mikið. Og þau kunna kannski ekkit annað heldur en sína eigin íþrótt. Já, því að þjálfarar svona eins svolítið eftir þú veist sagt að þetta sé fagmennska í þjálfun, þú veist að þjálfa svona og hins einn, en það oft tekið úr fullorðinsboltanum. Og þú veist, og það passa upp á alla næringu og passa upp á þú veist að þú settir réttum búningum og allt sé þvegið fyrir þig og þannig lagað. Það sem vantar inn í þetta hennar frjálsaleik og þetta sjálfræði því að þú veist allavega hjá þeim og ég talaði við nokkra af þessum strákum sem eru eins og segja bæði úti og hafa náð árangri og spurði það þú veist er ég til dæmis þegar ég að horfa á ykkur er ég að túlka þetta vitlaust og allir sem ég spurði þau voru þetta er hárrétt þú veist það sem drífum mig mikið áfram í minni íþrótt er félagskapurinn og þessi gleði bara að vera að fá að leika sér. Þetta minnir mig á það að einn svona skemmtilegastu hópur sem að ég bara hitti er á föstudögum í Sundlaug Vesturbæjar. Þar safna saman nokkrir svona stútungskallar. Ég veist að meðalaldurinn hjá þeim sé 70, eitthvað svoleiðis. Þeir spila körfubolta og þeir hlæja og skemmta sér. Og bara eiga leiksvæði sem oftast er barnana í hádeginu á föstudögum og það er svo gaman að fylgjast með þeim af því að þeir eru bara að viðhalda leiknum og þessu ævintýri sem leikurinn er í hjarta okkar. Og það var einmitt fyrsta grein sem ég setti hann inn á Vísi og var að út frá umræðu sem við höfum tekið svolítið með öðrum norrænum kollegum í íþróttafræðum og slíku þú veist að
við þurfum að passa svolítið upp á svona sálina í íþróttum, þú veist, af hverju erum við að þessu, þú veist, jú, auðvitað viljum við ná árangri og ganga vel og allt það, en það mun ekki koma og Ánar Vésteinn Hafsteinsson tala líka mikið fyrir því að, þú veist, árangur mun ekki koma nema við séum með íþróttalíf, þar sem margir taka þátt og mörgum líður vel og margir hafa ánægju og drifkraft, þannig að það mun skila svo bæði áraksfólki, en líka það bara skila svo miklu til samfélagsins. Því að þú veist, íþróttafélagin okkar eru þó allavega sko það sem gerist gott hjá okkar íþróttafélagum og flestum er að þú veist, þú getur verið ABCD liði eða þú veist, þú færð að æfa þannig að þú ert 19 ára. Í stærri klúbum allavega, þetta er kannski flóknara með minni klúbum. Flóknara kannski minni klúbum, en svona heilt yfir á Íslandi, þú veist, ef þú vilt æfa, þá máttu æfa. En ef þú ert í Þýskalandi, eða bara liggur næstu við hvar sem er í heiminum, að þá þarf það að vera boðið að æfa eftir svona inntöku eða einhver skátaði eitthvað svoleiðis. Þá færðu góðu aðstöðuna, þá færðu góðu þjálfaran og allt þetta. En hérna, þannig að þú veist, það er þó allavega gott í okkar kerfi og við þurfum að passa upp á þessa hluti. En það er líka þetta með, þú veist, bara svo sálin í íþróttum. Ég held að, þú veist, eins og þegar þessi landsliðsmenn okkar, þú veist, þegar þeir stíga frá ferlinum, yfirleitt flestir sem að tala við, sem að ná langt, þeir fara ofta að tala félagskapin, ferðalögin, þú veist, bara svona, þú veist, allt þetta líka, sko, auðvitað, þú veist, líka árangurinn og þetta. Og svo þetta sem þú veist að tala bara, þú veist, hvað gefa íþróttunum okkar, að fara í bumbuboltan í körfunni eða hittast í hetabottunum, allt þetta. Og þess vegna er mjög mikilvægt að við, þú veist, við höldum þessum þáttum sem að ég trúi og veit að margir aðrir hafa að gera, þú sem hafa verið að skoða þetta, að við munum það er engilega að ná árangur nema að við séum mjög öflugt svona íþróttalíf í landinu þar sem að margir fá að taka þátt. Og ég myndi að líka, þú veist, hversu óbúslega sterk íþróttafélagum er sem stærsta þriðaplássið í bara samfélaginu. Að þú veist að þar kemur fólk saman úr ólíkum áttum, samanast kringum, þú veist, félagið og þú veist, bæði leiki á meistaraflokkum en líka sjálfboðalið að starfa í yngreflokkum. Ef við hefðum þetta ekki, ef þetta væri bara, ef að Breiðablik og Valur og Þróttur og allir þessi lið væri bara, þú veist, atvinnumannalið sem að væri ekkert að hugsa þetta. Það væri allt öðruvísi í kringum þetta og mögulega hefði það miklu svona minni jákvæðari áhrif í, bara út í samfélagið. En Daði, eru til rannsóknir sem myndu sína fram á að, ef við tökum bara krakka sem leika á fiðlu, að það sé svipað upp á teningnum hjá þeim eins og þeim sem spila fótbolta að það sé mikill aðstöðu þroskamunur og kannski ættu væntingar að vera og hlutrækni ætti þá kannski að vera minni en ella þegar hort á það hvort fiðlukrakkar fæðist snemma eða seint á árinu er líklegt að fiðlukrakki sem fæðist snemma á árinu verði miklu betri á fiðlu fyrr heldur en fiðlukrakki sem fæðist í desember. Þetta fyrirfinnst bara eiginlega öllum stöðum þar sem er eitthvað úrval. Þú veist, þar sem fólk er valið úr inn í einhverja svona úrvalshópa, námi, listum, íþróttum. Þetta er flókið samspil líka. Við getum ekki sagt að þetta sé bara eina ástæðan fyrir öllu. Það er líka annað sem við kannski sem erum starfið kringum íþróttuna höfum áhyggjur á í dag er svona bara efnahagsleg aðstæða, félagsleg aðstæða með aðgengi. Full ástæða til að áhyggjur af því. Ég meina það er bara til háborna skammar, þú veist nú bara með hvað við erum með mikið af, þú veist, fólki Erlendubergi brotnu núna sem býr á Íslandi. Hvað eru fárænur börn þeirra sem komast í þáttaka þeirra er bara í landsliðinu okkar og svona styrkja þau. Danirnir horfðu þetta fyrir nokkrum árum og svo að þetta væri galli hjá þeim út af þeir horfðu á Svíana og Hollendingana og þjóðverðinu voru orðnir betri í þessu að fá fólk innflytjenda líka til að ná, eða þú veist, gefa þeim færi að ná árangri. Þannig að, já, þetta er svona, það er margt í þessu, efnahagslega aðstæða og annað slíkt og það er kannski svona, við þurfum að passa klúbban okkar akkurat núna á þessu augnablikki að það er svo mikil krafa núna á árangurinn, þú veist, sem að er frábært og það er bara önnur umræða. En við þurfum að venda, þú veist, það sem að gera þeim kleift að ná árangri. Ég hef lifað lengi og ég hef 8 börn og fylgst með börnum allt frá árinu 89 og fram til dags í dag.
er með 14 ára gamalt barn á heimilinu, þannig að ég hef mikla reynslu að ég fylgjast með börnum í íslensku samfélagi. Mér finnst núna að ég hef aldrei séð meiri efnahagslega stéttaskiptingu þegar kemur að annars vegar tónlistarnemum í tónlistarskólum og hins vegar þeim afreksíþróttakrökkum sem að fara í landslið eða eru að fara í keppnisferðir út fyrir landsteinina. Það varla að maður finnur eiginlega enga, sko í íþróttaheiminu finnur maður eiginlega engin foreldri af erlendu bergibrotin. Þau finnast reyndar í músíkinni af því að tónlistarsenan er nokkuð sterk hér, hvað varðar innflytjendur. En stéttaskiptingin er alveg klárlega fyrir hendi, þessi efnahagslega stéttaskipting. Maður sér það nú orðið, finnst mér, í meiri mæli en ég hef séð áður. Að fjárhagur foreldrana ræður því hvort börnin fá tækifæri. Það hefur örugglega alltaf verið þannig, en sko íþróttin er ekkert einangrað frá samfélaginu. Það eru bara spegill líka af samfélaginu. Ja. Og þar að leiðandi sko, ef að misskipting er að aukast og að þá auðvitað gerist það þarna líka. Þannig að þetta það sem hefur breyst með íþróttinnar er að núna hefur fjölgað til dæmis utanlandsferðum töluvert. Og sko það sitja ekki allar fjölskyldur við sama borð hvað var það fjáröflun. Til dæmis ef við erum bara með einhverja pólska fjölskyldu og efnilegur stelpa og Pólverjarnir eru ekki með sterkt tengslanett á Íslandi, þá er mjög erfitt fyrir stelpurna þeirra að safna peningi fyrir ferðinni á Facebook á sama tíma og einhver svona innfættur vesturbæingur með gríðarlega sterkt tengslanett í kringu sig getur riggað upp 150 eða 200 kalli fyrir bara að selja tannkrem eða páskaegg bara eins og að drekka vatn. Já. En þetta er svo úrlausna efnið mitt fyrir okkur bara bæði í íþróttunum og sem samfélagi eins og ég segja á hann sko, þetta er bara, við erum þannig sé skamt að við komin í að skilja öll þessi hæfileika mótunarfræði. Það er tiltölulega stutt síðan að fólk byrjaði að velta þessu fyrir sér á þennan hátt, þetta með aðgengið og allar þessar hlutrækni og allt þetta. Já. Og þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli og ég held alveg að til dæmis að íþróttayfirvöld og skólayfirvöld sé alveg meðvitað þetta. En það er bara spurning síðan hvaða lausnir og hvaða vilja við höfum til að hvernig viljum við hafa kerfið okkar. En sko þátttökukostnaður hann hefur líka aukist og til dæmis í tónlistarskólarnir eru núna, þeir eru nokkuð dýrir, margir hverjir. En þegar ég var krakki og ég byrjaði að læra á píanó ungur drengur í Mývatnssveit þá voru þeir nánast ókeypis. Það er líka annað sem hefur breyst og þótt við séum með frístundastyrk þá er hann bara svona upp í brotakostnaði. En ég veit að þarna erum við komin aðeins út fyrir ástæðu þess að ég baði að koma hérna að rauðaborðinu og það er búið að vera mjög fróðlegt og áhugavert að spjalla við þig. En ég nefndi þetta áðan sko með fiðlukrakkana til þess að svona reyna kannski að fá þau til þess að bregðast við því hvort það er sko, hvort þessi líkamlegi munur er svona stærri faktor, stærri þáttur, er það fyrst og fremst sko hið líkamlega sem að greinir að barn sem er fætt í janúar eða október eða er andlegur þroski sem að því að þú þarft ekki að vera líkamlega teljamenni til að spila á fiðlu en þú þarft ákveðna tegunda hugsun og greind og öðru slíku eru íþróttin meiri í líkamlegum sem sagt íþróttum heldur en til dæmis listum? Einkenninu meiri, fæðingardagsárið er meiri í vinsælum íþróttum, samkenninu mikilvægur, hún er meiri kallaíþróttum, út af því það eru bara fleiri í kallaíþróttum og og þetta er bæði líkamlegur og svona andlegu þroskamunur. Svo er þetta flókið, þetta er mjög flókið, út af því að þú getur líka verið fættur seint á árinu og verið bráðþroska, getur verið fættur snemma á árinu og verið seinþroska, ekki seinþroska en þú skilur hvað við að veltur á félagslegum aðstæðum. Já, það getur verið félagslega en þetta getur líka bara þetta er svo flókið og það sem að og þess vegna sko er þessi hugsun að bara eins og að segja flest múlig, lengst múlig í Noregi að halda sem flestum inni einsleikja mögulegt að það skiptir máli. Þú getur líka alveg verið sko með einhvern sem er lágvaxinn en er bráðþroska. Þá þarf það að fara að horfa á hluti eins og þú veist hvernig vöðvauppbyggingin
röddin og svo ýmist þetta annað, þú veist, ertu kannski 13-14 ára, þú ert kannski 1,65-68 hæð, en þú ert með mjög stóra, þú veist, lærvöða, stóra kálfa, axla og herðabreiður, og þá er kannski, þú veist, vísbendingur það að þú veist, snerpaðin og annað slíkt komið frá því að þú ert búin að taka út mestan líkamlegan þroskan. Maður hefur bara orðið vitnaði að sjá kannski 16 ára krakka stækka 20-25 cm á 2 árum, þú veist, við 18 ára, fara úr því að vera kannski með 13-14 ára líka með að vera. Veist, þannig að þessuna skiptir þetta máli að við höldum flestum inni sem lengst, þannig að það geta orðið kippir. Og við sjáum það líka bara eins og ítrekað, þú veist, í landsliðum, Íslandi og annars staðar að 15, 16, 17 landsliðin, þau virka oft sem stóri dómur og þá halda menn áfram og fá hvatning og svo leiðis, en svo koma alltaf einhverjir með seinni skipunum. Það er einhver einfaldar lausnir í þessu. Það er svona vondufréttinnar, en þú veist, meðvitund skiptir öllu máli að fólk sem er að vinna með börnum, unglingum. Það er svona vakandi fyrir þessari hlutdrægni? Já, og reyni eins og hægt er að vinna með fólk sem einstaklinga og líka bara að sjá krakkana svolítið svona, þú veist, fyrir það sem þau eru og ekki kannski að stimpla þeim of mikið eða eru óþekkir eða með eða mikla virkni, þú veist, þá kannski eru bara ástæði fyrir því og þau eru bara annars staðar á ferlinum heldur en hinnir og það er, þú veist, sá sem kannski virðist vera þroskaður, yfirvegaður og duglegur, hann kannski síðan lendir í því á fullorðinsárum að hann var kannski bara með forskot og hann getur þá kannski lendið að vera með ómikla væntingar þegar hann er fullorðinsárin og rekist á það. Það er mjög mörg dæmi með það líka. Ég hef heyrt á tal 16-17 ára drengja í handboltanum þar sem þeir eru að segja já, hérna, ég þarf að þyngja mig 30 kíló og það er þá eitthvað sem einhver þjálfari hefur sagt 30 kíló, en það er samt engin trygging fyrir því að það að bæta á sig 30 kílóm sem er nú ekkert smáræði ef það er kannski bara 60 kíló ætla að bæta 30 kílóm á 60 á þig það er engin trygging fyrir árangri en svona er svona hluti af þessum heimi sem við búum í að við kannski hættum að horfa svolítið á sálina í krökkunum og förum bara að líta á börnum sem kjöldskróka. Og það getur alveg rétt kannski að til þess að ef hann ætlar að verða í landsliðinu eða verða atvinnumaður að hann þurfa að bæta á sig 30 kílum. En þá þarf þjálfari og umhverfið hans að passa upp á að það má ekki gerast á 1-2 árum. Þú þarft að horfa inn á að þegar hann er 22-24 að þá sé það kannski komið hægt og bítandi með markvissu uppbyggingu en sem maður sér það nú bara eins og hjá okkur afrekstöðinu í MK og maður sér það að þetta er að valda meiðslum þú veist þegar menn eru að reyna að þyngja sig á ofskömmum tíma og kannski á vitlausum staði í þroskaferlinu og rannsóknir til þess á Manchester City er með mjög öfluga svona íþróttavísindadeild og þeir hafa verið að tala um það að þeir telja menn ekki vera full þroska fyrir á bilinu 22-24 þannig að sér hvað þetta er í raun og veru langt sko. En þið í MK eru með braut sem efnilegt íþróttafólk. Já, við erum með afreksið sem að krakkar, við erum 300 krakka í 24 íþróttagreinum, 38 félögum og þau sem sagt velja tilgangurinn aðalega bara að samræma nám og íþróttir og það til þess að Norðurlanda þjóðurinn hafa fattað og bandaríkjamenn fyrir löngu er að til þess að fólk hellist ekki úr lestinni að vera hverju megin þá þarf að vera samræðingu þar á milli þannig að við erum að reyna að veita þeim bæði stuðning og sveigjanleika þú veist í kringum íþróttirna og námið og já þar við erum á 7. ári núna klára 7. ár og einmitt fengið mikla innsýn í bara veruleika þessara krakka. Færðu stundum nemendur utan á landi? Já, það er alveg þó nokkuð af þeim og en já, við gerum mjög mikið út af að þjálfararnir stýri þeirra uppbyggingu og íþróttauppbygginguna en að við séum að veita að menna stuðninga og aðhaldi að þau geti líka mennta sig við veitum bara að þú ert að stunda nám þá eigur það líkur að þú náður árangri í íþróttum út af því að bæði að þú ert þá ekki bara
ofurfókusar á íþróttina eitt. Það hjálpaði þá líka þegar þú er með brotthvarf úr íþróttum, brottfall úr íþróttum. En líka bara svona eigu líka, við erum svolítið bara í íþróttum að hverfa frá þessu mótil að þú tekur einhvern sem efnilegan 15-16 og setur hann bara inn í hótel með öllum öðrum sko sem eru 15-16 og efnilegir og hugsa bara fótbolta. Heldur erum við svona að sjá það bara vera heima að mömmu eiga kærastu. Vera bara að fá að fara í bíó og allt þetta er gríðarlega jákvæð og öflug áhrif líka sko. En þá þarf að vera samtala milli skólans, foreldra og íþróttafélagsins og það er það sem við erum að reyna að byggja upp. Rétt í lokin Daði að því að mín reynsla er svo að áhugi okkar, það sem við leggjum stund á þetta er ofta af kviknar einhverju persónulegu. Varstu sjálfur í íþróttum þegar þú varst krakki? Já, mjög áhersamur, alls ekki afreks, ólst upp á Suðurlandinu. Manstu eftir einhverju frústrasjón í tengslu við? Nei, sko, ég er febrúarbarn, þannig að ég get alveg til dæmis í því að besti vinur minn hann í barnæsku, hann er októberbarn og við vorum stimplarar leið í fyrstu vikunni, sko, að ég átti að vera ábyrgðarfullur og hann fekk að vera bekkjartrúðurinn, svo bara stödd út á fullorðinsárum, við erum jafnvillisir báðir í dag, en nei, bara ofur áhugi á íþróttum, bara og fótbolta og áhugi á sálarlífi borgaranna. Já, og þetta svona kannski kemur líka úr því ég var í Bandaríkjunum 5 ár og þú veist í háskóla og fótbolta þar og fekk svo að starfa í Kína líka og þannig að maður svona fengi að koma við það við. Já, Kína. Já, og þannig að þetta svona, já, minn persónulega áhugi hefur mótast allur af þessu. Skemmtilegt, hvað varstu að gera í Kína? Ég fór hana með Sigur Ragnari sem var landsliðsþjálfari kvenna. Ég var aðstoðarþjálfarans hjá atvinnumannaliði kínversku og það var gríðarlega upplifun bæði þú veist bara íþróttalega og bara já fyrir lífið og gaman að kynnast þeim heimi. Þannig að já, þú veist, ég segja svona þessi persónulega áhugi kemur úr þessu að nú bara í 20 og eitthvað ár hef ég búin að fá að vinna með óbúslega mikið af krökkum sem að náðu árangri, öðrum sem náðu ekki árangri. Fengi að sjá, þú veist, mörg þeirra alast upp. Ég hef gert fullt af mistökum sjálfur sem þjálfari. En hef alltaf verið óbúslega forvitin það bara hvernig getum við, þú veist, reynt að búa á umhverfið betra. Þú veist, þannig að, þú veist, fleiri eiga séns og við getum náð betra árangri bæði sem, þú veist, lið, samfélag og einstaklingar. Ég hef gert fullt af mistökum sem foreldri og það er búið að vera, hefur mér fundist hjálplegt að heyra í þér, að rappa við þig. Margt af því sem þú segir getur við líka bara tekið inn í fjölskylduna, ekki síður en þjálfarar og þeir sem eru að kenna börnunum okkar ýmist íþróttir eða listir eða annað. Þetta er betur og bara ítrekka það enn og aftur sko að við erum bara svona snemma í meðvitund þetta. Allt saman og þannig að maður má ekki ætla fólki að það sé eitthvað að gera með þessar hlutrækni einhverju illum hvötum, þú veist, það bara en nú erum við alltaf meðvitað það og þá getum við kannski tekið betri ákvarðanir. Já, einmitt. Kæra þakki fyrir komuna, Daði Rafnsson. Já, takk fyrir mig. Nú, svo ótrúlega vill til að við ætlum að halda áfram umfjöllunum íþróttir sem að gerist nú ekki á hverjum degi hér á samstöðinni að við séum með 2 íþróttaeinslög en við ætlum næst að víkja næsti kafli mun fjalla hugar íþróttir, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, og við ætlum að halda áfram með íþróttir eins og ég nefndi áðan í þetta skiptið hugar íþróttir. Við höfum hér á samstöðinni á 2 vikna fresti verið með umfjöllunum bridge, þar sem að við svona fyrst og fremst einblínum á hið félagslega og skemmtilega sem að fylgir íþróttinni frekar en að við séum að kafa djúpt í flókin spil eða sagnir eða við erum ekki mikið í því að kenna bridge í þessum þáttum. En við reynum að koma sem víðast við og það er sannlega búið að vera ansi margt
sem hægt að ræða núna síðustu vikur. Nú, gestir þáttarins eru góðir. Þeir eru Aðalsteinn Jörgensen, stiga hæsti briddsspilari landsins, fyrrum heimsmeistari frá Yokohama 1991. Vertu velkominn. Takk fyrir. Og Ragnar Magnússon, menntaskólakennari. Velkominn, Ragnar. Þið eru báðir glænýir Íslandsmeistarar í sveitakeppni í bridds pluss önnur afrek sem að þið hafið unnið dagana. Við ætlum að byrja einmitt á Íslands mótinu eftir skammastund, en ég ætla svona aðeins að ræða það betur hvað verður hér á dagskrá í þættinum. Við ætlum auk þess að ræða Íslandsmótið að kíkja austur í land, ætlum að skreppa á kjördæmamót sem var haldið í Borgarfirði eystra síðustu helgi. Þar urðu nýir kjördæmameistarar Reykjaness, sem dálítið frétt vegna þess að Norðurland eystra hefur séð að halda gullinu hjá sér síðastliðin 4 ár, ef mér skjöplast ekki. Síðan ætlum við einnig að ræða Norðurlandamótið í bridds sem framfer hér á landi í sumar og fara aðeins yfir valið á landsliðunum og kannski eitthvað fleira skemmtilegt. En já, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn, drengir. Ég er hræddur að þú, Aðalsteinn, það hafi verið takmarkað nýnæmi fyrir þig að landa þessum titli. Hvað ertu eiginlega búin að verða Íslandsmeistari oft í sveitakeppni? Þetta var titill nummer 15 í Íslandsmótinu, sveitakeppni. Og það er einn aðili sem hefur unnið þetta oftar, það er Jón Baldursson okkar. Þinn gamli makkar eins og. Já, sem nú fallið frá núna. Já. En ég er með 15 titla og svo er ungur meistari, Sigurbjörn Haraldsson, með 14. Já. Þannig að þetta eru nokkuð margir titlar. Já. Og þetta mót núna í ár. Þetta var svona skemmtilegra að vinna það núna heldur en í fyrra. Það var spennandi. Í fyrra var það ekki spennandi. Nei. En þetta var spennandi fram á síðasta spil. Sko. Og þetta gat svo sem farið allar áttir. Þessi sigrar eru sætastir sem eru svona knappir. Það er bara þannig. Þá getur maður það er þannig að maður spilar þessi mót að maður er alltaf að gera einhver mistök. Jú. Ef maður vinnur mótin, þá getur maður að lifa við það. Þá er það ekki andvíkun eitthvað sem býða maður, sko. En ef þetta tapast með litlu mun, sko, maður getur fundið allstaðar, skilurðu, eitthvað sem maður hefði getað lagað. Það er verra. Þannig að þetta er náttúrulega alveg magnað afrek hjá þér, Alli, þetta er ótrúlegur árangur. Hvenær var fyrsti Íslandsmeistaratitillinn í sveitakeppni? Fyrsti titillinn var 1985. Já. Þannig þetta spannar 40 ár. Já. Það er dálítið langt síðan. Já. En það er nú samt sem að þannig í sögunni að menn hafa unnið þetta með lengra millibili. Tveir spilarar, Símon Símonarson heitinn. Já. Hann vann þetta fyrst 1958. Já. Og svo vann hann það 2008. Og þá var nú þessi höfðingi með honum í sveitinni. Ég var með honum í sveita og það er svolítið gaman að því. Hann vann þetta 50 árum fyrr, sko. Á einhverju brjálaðslegri svíningu var það ekki? Já, það var í Allslemmu, þar sem hann þurfti að vantaði Kongos að þriðja í litin og hann þurfti að spila hjarta drottningun út og fella gósanblankan og þessu fylgdist við með mikilli spennu og urðum Íslandsmeistarar þarna. Það var mjög gaman að því. Það var í beinni útsendingu á Briddspace Online. Það var þarna mikið í Ramanu og Hótel Loftlöfum sem var þá. Það voru allir að fylgjast með þessu þar. Já. Það var mjög skemmtilegt. En sem sagt 50 ár á milli titla hjá honum. Og það er annar spilari líka, Karl Sigurhjartarson. Hann vann þennan titil fyrst 1969. Og síðasti titil sem hann hefur unnið, hann er nú ennþá í fullu fjöri og var nú í 3. sæti í þessu móti, þannig að hann getur nú alveg bætt þetta, en hann vann síðasta titilin 2019 sem sagt. Já.
en hún langar örugglega að slá Símoni eða skjóta Símoni ref fyrir rass. En sko, vegna þessar umræðu verði ég að segja við ykkur ungu áhorfendur sem að núna eru náttúrulega að horfa á þennan briddsþátt að ef þið hafið ekki valið ykkur íþrótt, því þá ekki að velja ykkur briddsinn vegna þess að hér erum við að heyra sögur af því að menn geti bara hvað fram á 8-ræðisaldur hlaðið inn Íslandsmeistaratitlum. Nýræðisaldur jafnvel. Já, það er, já. Ertu jafn góður í dag? Er hausinn á þér jafn snarpur? Ertu jafn góður spilar í dag og fyrir 40 árum? Það er ekki gott að segja. Ég held nú að ég hef verið betri hérna áður fyrir. Já. Einhvern tímann. Þegar þú varst heimsendari, þessum dæmi? Já, til dæmis þá, sko. Sem var 91, svo ég endur tekið það. Já. Og en auðvitað hefur bæst við reynsla og eitthvað og kannski sem sagt nálgast maður spilið á annan hátt. Já. Kannski áður fyrir þegar maður var harðari keppnismaður þá tók þetta meira á mann, sko. Þú veist, núna bara svona siglir maður þessu rólega áfram, sko. Og svo fer þetta einhvern veginn en auðvitað vill maður vinna náttúrulega sem mest. Það er alveg þannig. Við höfum rætt það í þessum briddsþáttum sem að við höfum gert nú þegar hér á Samstöðinni og reynda líka í þáttaröðinni Bridds fyrir alla sem var sýnd á Hringbraut að svona félagslegi þátturinn, það er hann skorar meira núna á meðal briddsara í fremstu röð á Íslandi heldur en áður. Ertu ekki sammála því? Jú, þetta var miklu harðari bridds, miklu harðari keppnisbridds. Já. Núna eru sósíalmótin eða svona það sem eitthvað meira í boði en kannski bara það að vinna hennar titil eða vinna eitthvað mót. Já. Sko áður fyrir voru verðlaunin jafnvel meiri. Já. Það var dæmi mót sem að bíl var í verðlaun. Já. Og þá var eðlilega meiri keppnisharka. Já, þá bara hugsaður það að reyna að vinna hennar bíl, sko. Já, og það voru líka verðlaun í kannski 2., 3., 4. og 5. sæti og allt það. Þannig að þarna fóru verðlaunin að skipta miklu máli. Núna hafa þessar verðlaun eitthvað lækkað. Já. Og menn vilja hafa eitthvað bara meira svona kjöt á beinunum varðandi skilur bara umgjörð mótsins, sko. Já. Hugsa félagsskapinn og allt það, hitta gamla vini og halda hópinn. Ég er alveg sammála þessu, þetta hefur breyst mikið og það er allir svona meiri vinir og félagar í dag, ekki það voru það líka áður en það er mikil grimmd og ég man þegar vorum komin í þetta og komin inn í þetta á svipuðum tíma hjá Alli að þá voru þessir harðu gömlu jaxlar, sko, þeir gáfu manni sko engan afslátt. Það var bara tekið á öllu sem áttu og nýliðarnir bara hakkaðir í spað. Já. Og þannig áttu maður að læra, sko, bara á hörkunni, sko. En þetta er eins og ég segi og tek undir það, þetta er eins og núna í þessu móti síðast, ég bara alveg fáheyrt af að kalla á keppnistjóra sem var mjög oft hérna á... Í úrslitunum? Já, bara mjög sjaldan, ég bara, það hefði ekki verið, bara örfá tilfelli, Ég til dæmis gerði það aldrei og ekki undan úrslitunum heldur og líklega bara mjög lítið síðustu ár bara. Þetta segir sína sögu. Sko, númer hvað var þessi titill hjá þér, Ragnar? Það var bara númer 3. Já, nú töluvert samt. Og það hefur komið aldrei árabil. Fyrst var það 1988, einmitt með alla og þá með Jóni Bald og þá spiluðum við saman. Já, við vorum makkarar, sko. Spilafélagar. Já, og það voru Jón Bald og Siggi Sverri, svona tveir af bestu spilurum í Ísland sem eru báðir fallinni frá og síðan Valur Sigurðsson líka og 5 saman í sveit og við vorum mjög öflugir þetta ár og unnum þarna margt og við allir urðum svo Íslandsmeistarar í tímenningi líka árið eftir, það er rétt, 89 ef maður rétt og fórum þá í landslið saman. Já. Þannig að
Þannig að ég hef svona lagt grunn að þessum titli hans sko, sem að var svo 2 árum síðan. Já, einmitt. Þannig að við fórum þá til Finnland saman í landsliði. Þú kendir honum allt sem hann kann? Já, ég held það. En síðan, sem sagt... En ekki allt sem hann. En síðan var það ekkert fyrir en aftur, þá liðu 20 ár, 2008 þannig með Símoni og síðan aftur 17 ár, þannig að þetta er orðin allangur tími sem hefur liðið. Hvað er þetta, 37 ár frá fyrsta aðfangu til núna. Magnað. Ef maður þylur upp nokkra staðreyndir á þessu stigi málsins, kæru hlustendur og áhorfendur, þá var það sem sagt Sveit Infocapital sem varð Íslandsmeistari í bridge eftir æsispennandi keppni eins og Aðsteinn Jörgensen hefur hér komið inn á. Það sem barist var fram á síðasta spil. Grant Thornton var sú sveit sem veitti þeim mikla keppni og fekk silfrið en Sveit Karl Sigurhjartarsonar hlaut bronsið og hinir 9 Íslandsmeistarar eru Matthías Þorvaldsson, Bjarni H. Einarsson, Aðalsteinn Jörgensen, Birkir Jón Jónsson sem þekki nú úr þingmennskunni fyrrum, Sverrir G. Ármannsson og Ragnar Magnússon en það er einu skilið þeir í Grant Thornton að ég lesi upp nöfn þeirra einnig. Þetta var svo spennandi. Það er Sigurbjörn Haraldsson og Magnús E. Magnússon. Þeir eru kannski, má kalla það akkerispar í landsliðinu. Gunnar B. Helgason, Guðmundur Halldór Halldórsson, húsvíkingur, Sveinn Rúnar Eiríksson og Michael Gambull. Þeir skipuðu silfur sveitina og ég gerði nú tilraun til þess að vekja áhuga landsfjölmiðla á þessu móti og sendi eitthvað að fréttatilkynningum og hafði þar eftir honum Matthías Eimsland, framkvæmdastjóra Bridgesambands Íslands. Íslandsmótið var óvenju spennandi í þetta skiptið og í raun var hörku spenna hvaða sveit næði gullinu allt fram á síðasta spil, sagði Matthías Eimsland, framkvæmdastjóri, sem er einmitt í hópi þeirra sem hefur lyft grettistaki síðari ár hér í því að bústa upp bridge-hreyfinguna. En áður við höldum lengra þá hún sveik okkur aðeins tæknin, ég ætlaði að bregða upp einni mynd, stöðumynd, en tæknilegum ástæðum var það ekki hægt. En Raggi, þú fékkst sem sagt eftirminnilega hendi í þessu móti. Öll spiliðin voru í láglitunum, tígli og laufum. Þú manst þetta ekki? Jú, ég man þetta venjulega maður aðalega vonduspilin og velti sér upp úr þeim og andvökunætur og svona. Það var mjög skemmtilegt þarna að fá spili, ekki bara að fá svona 7-6 hendi svo kallaða sem maður gerist nú mjög sjaldan. Heldur það að væri bara slemma og allslemma. Segðu okkur hvaða spil þú varst með? Já, ég átti sem sagt eyðu í spaða og eyðu í hjarta. Og drottning Gósa 10, 7 í tígli og Gósa 10, 9, 7 í laufi. Já, þetta eru 4 punktar. Já, þarna var ég að spila við Bjarni Einarsson. Meistarann svo kallar. Við spilum ekki oft saman, grípum stundum í spil saman og vorum með bara svona einfalt kerfi og það var engin sögn svona fyrir lágliti í þessu. Þannig ég velti svona fyrir mig möguleikum fyrst en ákvað síðan bara að bíða og sjá til og sagði pass. Ég var sem sagt í fyrstu hendi þarna. Það hefur verið lykillinn kannski að því sem að... Já, jafnveg, frekar en að reyna að hindra eitthvað og koma svo með hinn láglitin síðar. Ég held þetta að vera eins betur. Og þar kom sem sagt að næsti maður opnar á einu hjarta og Bjarni kom með þægilega óvart og kemur inn á 2 hjörtum sem þýðir hann eigi 5 liti spaða og 5 liti lálit. Michael Skjúbeit. Já. Og það kemur bara stangastökk í 6 hjörtu á næsta manni. Þá átti ég frekar auðvelda sögn að segja 7 lauf leitandi. Já, leitandi. Laufið ef hann á lauf. Fyndið það að koma með leitandi sögn á 7. Já, það er mjög sjaldgæft að það gerist. Og það kom upp þar sem að sá átti innspil í laufi og var því ekki passið hefði verið krafa áfram og þannig að hann vildi stoppa þarna sem var rétt í sjálfu sér með að það stóðu 6 hjörtu hjá þeim en ekki 7 og allir pass og það kemur útspilan tromm sem oft gerist í allslemu
Segðu okkur nú frá Blindu. Þá kemur nú bara drottning 9.7. í Spaða og það kemur 10 nönnur í hjarta. Engu sóa þarna? Nei, engin tígull og 3 eftir 50 í Laufi. Þannig að við höfum 12 spilafitt í Laufinu og þetta var í sjálfu sem mjög einfalt spil, þetta að sameina möguleika, taka í borði og byrja á að trompa niður spaðan. Ef að spaðin kemur 4-3 þá er spilið búið. Og hins vegar var líka nóg tígullum væri 4-3 og eða kem einhver trompsýning upp eða eitthvað slíkt og það lá báðu lítið þannig að ég átti nóg af aukaslugum þannig að 7 lög doblu voru 1630 sem nú tala sem maður sér yfirleitt aldrei. Nei, þetta svakalega tala. Og skemmtilegt, já. Sveitafélagarnir voru ósáttir með sinn hlut að hafa, ég veit ég að segja frá því. Jú, gerða. En þeir dobluðu 6 lög sem unnust með yfirslag. 1190 en við grættum 10 imp á spilinu. Og fórnin í 7 hjörtu, hún hefði bara verið hvað 1 án, standa 6-80 á þeim. Já, gott ef að við höfum ekki orðið sko þegar við komum hérna. Við sagðum við það sko, strákar, við erum með eitt verulega slæmt spil sko. Já, og grættum 10 og það voru þessi 6 lög sko, doblu. Nei, það var spilið sem við grættum vel á sko. Þetta rosalegt. Hefðið þú líka passað með hans hendi í upphafi? Já. Ég meina ef ég hef ekki haft einhverja sök fyrir það. Og þetta er dálítið áhugaverð sko, hvort maður á að hindra eða ekki hindra. Já. Sko, þú getur alveg, ég meina, ef þú ert að hindra andstæðingarna mikið, þá ert það náttúrulega að reyna að láta það fara í einhverju vitleysu, sko. Þú getur líka, sko, beitt þeirri aðferð að láta það bara melda sig vísindarlega, skilurðu, upp í einhvern tjandan, og síðan bara tekur þú á skarið og kannski á fórnar. Já. Þú veist, það er verra, sko, þú sett að hindra kannski upp á 50 eða 60 og þeir fara í 6. Hvað ætlar að gera núna? Ætlar að bara láta að spila það sko? Ertu ánægður með verknaðinn sko? Ég menna, en kannski bara standa þér þetta, þú veist það ekki. Nei. Þannig að stundum er bara betra að þeir fái bara frið og meldi róleginn sig upp í 6. En þá fórnar maður í 7. Eða þá að þeir eru stopp í kannski 4 og eftir einhverju vísindalega sagnir og maður fórnar á það sko. En þá reiknar maður með að þeir eigi ekki 6 fyrst að þeir komist ekki þangað með eigin sko vélarafli. Hvað þurftirðu marga punkta í þessa allslemu reikning? Þetta voru 15 sem áttum. Þar á 3 ónýtir eða eitthvað sluðis? Já, það var minnstakosti að laugkóngurinn hefði mátt fara það sem vantaði bara 1 laug í spilið. Og fleiri ónýtir. Og jafnvel sko önnur hvort drottningin þarna en þá hefði allsleman ekki verið eins góð. Þá þarf annar hvort liturinn að brotna. Já, tígulgóð sem mátti fara líka og laugósinn í rauninni. Þetta var eitt af 11 punktar hefur verið meira en nóg. Þetta er eitt þeirra spila sem vega þungt í því að þið urðuð Íslandsmeistarar. Það er gaman að því. Já, svona eftir á að hyggja sko, ég sé það ekki þá, en þetta voru 10 impar inn og það munaði ekki nema 5 impum þegar upp að staði. Var ekki 5? Jú. Ég held ég eigi myndlaug, ég hef ekki mynd af, já, hérna koma þér, vantar einn á þessa mynd, segið mér hvern vantar og hvers vegna. Það er Sverrir. Já, það var Sverrir Gaukur Ármannsson. Ég spilaði nú mest saman í þessu móti. Ég spilaði nú líka við Bjarna og Aðalstein aðeins. En það leiti spilaði hinnir mest í pörunum. Já, hann hefur ekki verið á staðnum þegar myndið var tekinn. Já, og ég var í því að horfa á leikinn. Það er náttúrulega bara hræðileg tilfinning að horfa á þennan úrslitaleik eins og allir þekkja sem hafa verið kannski á bekknum í íþróttum það þurfti að horfa á hann í sjónvarpi mittir eða eitthvað. Það taugarnar voru gjörsamlega þandar sko. Það var alveg, svo hendist ég í loftköstum upp í Mosfellsbæ þarna þegar voru 2-3 spil eftir að sjá hvernig þetta færir nú. Ég fékk tölvupóst eftir fyrsta þáttinn okkar hérna það sem að menn voru að Íslendingar sem ekki þekkja þessi forrit sem að eru notuð til þess að fylgjast með beinum útsendingum voru að spyrjast fyrir hvað við hefðum að tala og þetta forrit sem að oft er notað hér til þess að sína sem sagt beinar viðureignir innanlands sem utan heitir BridgeSpace Online. Það er ekki bara
bbo.com og hérna bara hlaða upp forritinu og þá getið fylgst með mörgum af spennandi viðuregnum. En hérna, já, þetta var eiginlega jafn spennandi og það gat orðið og mjög fínt fyrir íþróttina, mjög fínt sko fyrir spilið að þetta skildi verða svona spennandi. Við viljum náttúrulega hafa mótin sem mest spennandi. Ég tók eftir einu spili þarna, Laufey, getur þú sýnt okkur, já, þetta spil hér, ég held að þetta hafi verið fyrstu umferð, að hérna, það var rétt helmingur sem að náði laufslemmunni þarna í austur-vestur, hún nú ansi góð, byggist upp á stuttlitum þarna í spaða og hjarta og hérna var að fylgjast með sögnum og eitthvað þetta að segja það kemur fyrir að við reynum að ég segi nú ekki kenna byrjendum sem eru að horfa á okkur sagvenjur en sem sagt splinter ef hægt að koma við splinter að hérna segja frá stuttlit þá er það svona öflugt tæki í þessu spili ekki satt. Jú, það er náttúrulega lykillinn kannski. Já. Sína innspilaða eyðu og ef að hin hendin á lítið af punktum í þeim lit þá er ljóst að punktarnir að svínvirka. Opna þarna telja ekki bara punkta heldur svona, þetta eru 10 punktar en þetta eru góð spil, það voru ekki allir sem opnuðu og Nei, tók eftir því. Ef maður rétt þá opnaði ég á Vestur er gjafar held ég. Vestur. Já. Ég held ég munið þetta rétt, ég opnaði á 2 laufum og Sverri sagði 2 tíkla sem spyr og 3 hjörtu inn á pass og 4 hjörtu mitt splinterinn og við rúluðum þetta í 6 lauf. Já. Ég held ég sé ekki að ljúga neinu núna, ég man þetta svona mitt okkur. Sko, þú ert aðeins að ljúga, þú varst að spila um mig. Var ég að spila, já fyrirgefðu. Það var lígin í þessu, ég var að spila aðra. Ég skipti en hann man það sem mestumáli skiptir. Já, hann reyndar spilaði við svo marga greið. Ég spilaði bara við hann og minn aðalmakkar. En hann fyrir rétt með sagnir eða eitthvað? Já. Þú fari ekki rétt með makkarinn. Hann er mitt matis að hend mjög vel, sko. Hann opnar hérna á 10 punkta í háspilum talið en síðan haldur hann engin bönd. Ég sagði 4 hjörtu og þá rauk hann bara í ásarpinningu. Ég bara held áfram eftir þetta og sá þetta kom mjög vel saman með Ásinn 4 á móti einspil og hann mætti alveg með 4 lit í lauf á móti sko. Þannig að það var alveg mjög flott. Það er rétt, já, það er rétt. Mjög flott. Sko þá ætla ég að skreppa hérna austur í land. Ertu til í að sýna okkur? Já, þetta er nú fallegur hópur. Sko, Alli, þú varst á Borgarfirði eystra og þar er eiginlega eitt magnaðasta mót. Þar voru við að taka þátt í einu magnaðasta móti ársins sem er svo kallar kjördæmamót sem miðast við gömlu kjördæmaskiptinguna. Og hérna og þarna má þekkja þig fyrir miðju með konuðinni Svölu. Þið urðu líka böttlermeistarar, ekki satt? Allavega af þeim pörum sem voru að spila marga leiki. Jú, böttlermeistarar, það er rétt. Já. Ég tíkur allir átt að segja hvað það merkir. Nei, ertu til að útskýra það fyrir þeim sem ekki skilja? Já, allavega þá voru við með bestan árangur allra para útreiknaðan, sem sagt. Persónulegt skor ykkur. Já, okkar par var sagt efst í útreiknuðum stigum. Sannarlega glæsilegt og sem sagt sveit Reykjanes, þessi sveit, hún vann þetta með nokkrum mun í lokin en það var eins með þetta móti eins og Íslandsmótið að þetta var spennandi. Ég sé nú samt sko þannig að bræður 2 sem hafa nú yfirleitt verið fyrir Norðurland eystra, Stefán og Sveinn, þeir hafa nú mínir menn hjá Norðurland eystra, þeir hafa nú bölvað þeim að sitja þarna í þessu liði fyrir og brosa í lokin, ekki satt? Jó, Þeir koma neyfi til okkar af einhverjum ástæðum og
og reyndust happa fengur fyrir okkur svona þegar svona, yfir lauk. Við byrjuðum ekkert alltaf vel en svo sóttu við í sig veðrið og voru bara mjög góðir. Það var frábært. Akkurat, sko, hvað kjördæmamót? Þetta það sem sagt spilað á 4 borðum? Já, það 4 borð og þetta nú mismunandi fjöldi kjördæma, það ekki alltaf allir með. Nei. Færeyingu að bæta þarna inn á einhverjum tímapunkti til þess að hafa þetta á sléttri tölu. Já. Og þeir voru ekki í ár eða eitthvað? Nei, ég held að þetta ferðalag kannski hafi þeim þótt full mikið að fara þarna. Kostnaður? Já, einmitt. Sko, varðandi þessi kjördæmamót, þá var það þannig að þau eru aldrei haldin í Reykjavík. Það er skilyrði. Þetta á að vera eitthvað sem að sko á að dreifa landsbyggðina og til þess að hópurinn svona meira haldi saman, skilurðu. Því að þetta spilað á 2 dögum. Það er mikið spilamennska svo sem. Og þetta svona, menn ég hugsa nú að þetta sé nú með sko fámennari stöðum sem þetta fyrir haldið á. Ég myndi mér það. En það var samt svakalega gaman að koma þarna og það var góður andi í hópnum sko, og þetta var ekki bara við spilaborðið, það var ýmislegt í gangi hérna sem var gaman að. Var ekki hagyrðingakvöld? Jú, það var ótrúlegt. Það var ég hef nú alltaf gaman að hagyrðingum sko. Og í þessu tilfelli þá áttu þeir bara að semja þetta voru allt spurningar sem þeir fengu frá aðalmanninum okkar, Eyþóri Stefán sem sá þetta hérna. Já, sem prímusmótor í skipulagningu. Já, hann var prímusmótor, algjör. Og hann var búinn að semja hérna einhverjar spurningar sko, og allt snerist af brit sko. Og þegar að hagyrðinir fóru hérna að svara þessu á sinn skondna hátt sko, þá skyndilega bara einhvern veginn datt allt í dúnalogn í salnum. Það hefði verið vandræði með að fá hljóð sko, þeir sem voru að halda einhverja ræður hann uppi sko, hefði ekki alveg fengið hljóð en þetta sló svo í gegn sko, að bara allt í hennu datt allt í dúnalogn í salnum sko, menn bara og svona eftir á að hyggja, og ég nú hef verið duglegur að taka upp sko svona myndir og myndskeið, en því miður þá var ég ekki með myndavélina með mér hérna, ég hefði viljað eiga þetta á bandi sko, alveg, þetta var ótrúlega gaman. Talandi einmitt sko fámenna staði, ég hef nú ekki oft farið í þetta, fór svona fyrir dálítið mörgum árum, en þó farið held ég 3 svar, ef maður rétt, og eitt skipti mitt var þetta á Reykjanesi við Ísafjarðardjúp. Þar náttúrulega myndaðist mikil stemming, því að þaðan fer maður ekki neitt sko. Það er þá einhver íbúar þarna á Borgarfirði Eystri en hérna eystra, en þarna var bara allir fastir á þessum stað, þessum skóla, mikil stemming og einhvern tíma var reyndur á Akureyri, það var alveg ágætt, en það er svona aðeins stærra og eitt skipti í Hafnarfirði og þá einlega fer kannski hver til síns heimadaldið og þó að það veri ágættis mót en hérna, já, þetta er skemmtilegt að hafa þetta líka. Ég held ég verða að nefna sko þátt Stefáns Vilhjálmssonar, fyrirliða hérna hjá Norrland Eystra sem vann það mikla afrek. Fer ekki rétt með það að Norrland Eystra var búin að vinna 4 ár á undan í röð? Ég held það, ekki? Og ekkert endilega alltaf með besta liðið á pappírunum, heldur bara svona, þannig að þetta er líka svona mót sem að það er sem að góðu mórall og snýst liðseild og svo liðis. Já, það þarf náttúrulega að stýra þessu, að velja þá sem eiga að spila. Það er stundum eru menn með aukapör, við þarna í Reykjanesi voru til þess með 10 pör, það voru bara 8 pör sem spiluðu í hverju umferð. Og þannig að, það þarf að 2 pör til skiptana. Já, einmitt. Og við reyndum bara með þetta við að þeir spiluðu þá sem að voru kannski að gera gott. Halda þeim inn á. Maður sé alls konar uppstillingar, mann er ekki rétt að stundum hafa lið rótirað bara A, B, C, D
alveg bursi frá andstæðingunum, bara einu sinni ertu fyrsta og í næsta leik á öðru, síðan þriðja og fjórða? Jú, en ég er ekki alveg viss að það sé endilega sniðugt. Nei. Því ef allir gera það, sko, hver er þetta að ná fram? Sko? Já, það er mitt. Ég veit ekki. Allavega held ég að flest kjördæmin í þessu móti hafi ekki gert það. Nei. Áður var líka hvað Reykjavík varðar, þá var alltaf svona stefna að dreifa því, þannig að það var ekki endilega allir stigahæstu spilararnir valdir og það er náttúrulega ennþá þannig. Þá var það voru dálítið mörg félög og þá þetta vera fulltrúi frá hverju félagi. Það var kannski Britsvilla Kvenna, Britsvilla Breiðholts og svo Britsvilla Reykjavíkur og svo framvegis, sko, miðvikudagsklúbburinn og þannig að það er svona stefna þar líka, ekki, og líka bara þeir sem gefa sig fram í þetta, það er ekki allir sem vilja fara í þetta eða hafa tíma á þessum árstíma eða hvernig sem það er, sko. En þetta er alveg ótrúlega skemmtilegt mót og einmitt sko dregur saman það sem vorum að ræða áðan að svona þessa félagsáherslu og gamanið og skemmtilegheitin sem að fylgja því að spila bridge kannski ekki með hörkuna eina að leiðarljósi. En ætli það verði ekki aðeins meiri svona harka í Norðurlandamótinu sem að verður á Laugarvatni. Nú er Ísland búið að tilkynna sín landslið í kvennaflokki þá Harpa Fold Ingólfsdóttir, María Haraldsdóttir Bender, Arngunnur R. Jónsdóttir, Alda S. Guðnadóttir og Anna Guðrún Ívarsdóttir og Guðrún Óskarsdóttir. Ertu til í Laufey að bregða upp þessari mynd? Þarna erum við með mögulega sterkasta spilara landsins, Ljósbrá Baldursdóttur. Hún væntanlega gefur ekki kost á sér. Voru þið að vonast til þess að Ljósbrá gefi kost á sér? Það hefur náttúrulega verið gaman en hún hefur náttúrulega ekki verið að spila við kannski neina hún hefur ekki verið með eitt fastan makkar. Nei. Þannig að ekki kvenmakkar. Nei, ekki kvenmakkar, sko. En Mattías maðurinn hennar, þau hafa spilað. Já, þau hafa verið duglega að spila. Saman, já. Þannig að jú, það sjálfsögðu er alltaf gaman að hafa sér sterkasta lið og sannarlega ætti hún heima í því. Heldur betur. En hvernig líst ykkur á þetta lið? Hvers má vænta? Ég held að líst bara nokkuð vel á þetta lið. Það eru sterk lið, það hafa verið mjög sterk lið í Norðurlandamóti kvenna undanfarið, þannig að það verður hörku keppni, sjálfsagt. Ég er nú ekki alveg stúdera, mér sýnist nú Sibba í opnafloknum að danska liðið sé sterkt. Í opnafloknum? Já, og líka í kvennafloknum, held ég. Allavega kannast ef einhver nöfn þarna. Danir hafa verið mjög sterkir í kvennabrits. Já, kvennabrits og líka blönduðum og já. Og Þannig að, já, það er bara vonað að besta. Einmitt, ég vil nú viðurkenna að ég þekki svo sem ekki mikið til þessara spilara sem eru í hinum Norðurlöndunum, sé nú kannski ekki ástæða til þess að þylja þau upp fyrir utan það að danska liðið sem er nefnið er Helle Hofstedt Rasmussen, er hún ekki alltaf á Madeira? Jú, hún kemur þangað. Einmitt, og Lore Bilde og Dorte Silleborg Bilde. Það eru oft verið í landsliðinu. Einmitt, akkurat. Og Anita Bús Thomsen. Þetta er ekki vandaður danskur framburður hjá mig. Beist afsökunar á því. En sko, þá er að kalla liðið og þú ert 1/7 af því að lið. Það er Magnús E. Magnússon og Sigurbjörn Haraldsson sem ég nefndi áðan, sem mögulegt akkeríspar, ég veit ekki hvort það er rétt greining, en þeir eru náttúrulega byrjaðar að spila saman aftur núna eftir langt hlé og eru náttúrulega gríðarlega öflugir, báðir norrlendingar. Þú Aðalsteinn spilar við enn einn norrlendingin, Birki Jón Jónsson frá Siglufirði, fyrir þingmann, og svo er það Mattías Þorvaldsson sem við nefndum áðan, Einmar Ljósbrár, og Bjarni H. Einarsson, meistarinn. Og ég tók eftir því að í könnun á Bridgespjallinu var strax búið að hakka við það að 70% svarenda sem eru spurðir hverju verði Norðurlandameistari í opnum flokki, þeir segja Ísland.
Þú fer ekki með neina press á herðunum í þessa viðuregnali. Já, það er alltaf alveg ótrúlega mikla væntingar til okkar og já, það getur vel verið að sko, þetta lið okkar núna það er aldrei sterkt og Bessi og Sigurbjörn og Magnús eru virkilega að koma sterkir aftur upp. Eins og þú sagðir, tóku sér langt frí en þeir eru svakalega duglegir að æfa og ræða og þannig að það er ekki annað hægt en að hafa trú á þeim, sko. Nei, og þú og Bessi, þið það sameiginlegt að Jón Baldursson var ykkar makker beggja. Já. Og ég spilaði við Jón reyndar ekki lengi, við spilum bara hérna 1990 og til 1992. Já, gerði það sem bara gera þurfti, tókst einn meginfyrstara titil með honum og hélst svo áfram lífinu. Það var sko ótrúlega gaman að spila við Jón, ótrúlega gaman. Já. Hann svona keppnisskapið í honum sko og hvernig hann náði alltaf að mótivera sjálfan sig skilur og bara gaf allt í þetta einhvern veginn. Já. Þú varst mjög oft með honum í sveit eins og það. Já, við vorum sveitafélagar við erum búin að vera sveitafélagar alveg meira og minna sko. Og ég nefni Jón til sögunar ekki síst vegna þess að hann var jú spilandi landsliðsfyrirliði, ekki alls fyrir löngu. Lést úr sjúkdómi í fyrra sumar, ekki satt? Það var það fyrir 2 árum. Fyrir 2 árum. Fyrir 2 árum, já, einmitt. Og kannski átti Jón einhvern þátt í því að Maggi og Bessi tóku aftur upp þráðinn, eða hvað? Já, Jón hafði vist talað við Magga og sagt, beðið hann um það, ef Jón sjálfur gæti ekki spila við Bessa sem sagt, út af sínu veikindum eða eitthvað, þá myndi Maggi stíga þarna inn og fara á móti Bessa. Og þeir ákváðu að bara þegar Jón fellur frá, þá ákváðu þeir að virða þetta samkomulag og spila saman svona til heiðurs Jóni. Einmitt. Og fallegt. Já, sannarlega. Og þá ógetið hérna Einars Guðjónsson sem líka búin að vera mikil sprauta og drifkraftur og fjöður, ekki satt, aðalsteinn í landsliðsmálum seinni ára. Jú, sko, Einar var náttúrulega góðvinur, þeir voru náttúrulega perluvinir, hann og Jón Baldursson. Já. Og þegar Einar er náttúrulega búin að búa í Bandaríkjunum reyndar núna í nokkuð mörg ár. Einmitt. 20 ára. En þegar hann kemur til Íslands alltaf, þá var hann hjá Jóni og þeir voru mikið að ræða bridge og planleggja. Já. Og það kemur þessi hugmynd upp að Jón hefur ýmsar hugmyndir og það kemur í ljós að Einar væri jafnvel tilbúin að leggja einhverja peninga fram til þess að draumur Jóns kannski gæti orðið að veruleika og það verður að gera þetta eftir hans höfði. Og þetta verður síðan ofan á að Einar ákveður að styrkja sem sagt, landsliðshópinn eða landsliðsstarfið skulum við segja. Já. Og sem sagt, Jón átti sem sagt að stýra því sko. Já. Og það er búið að vera alveg ómetanlegt að fá þennan styrk. Já. Það er virkilega sko, þetta er svo mikið kostnaður að fara á erlend mót ef maður pælir í því. Og margir spilarar þurfa náttúrulega að fá frí úr vinnu og eitthvað svona og þannig það er ekki hægt alltaf til að þeir kannski borgi allt sjálfur. Þannig þetta er bara rosalega mikilvægt, þannig að Einar á allan heiður skilin fyrir þetta. Mikla þakkir. Jón sagði við mig þegar hann var landsliðsfyrirliði, ég tók við hann viðtal sem blaðamaður á Fréttablaðinu að það þyrfti ekkert að kenna þessum strákum að spila úr en hann vildi meina að það þyrfti að leggja meiri áherslu á sagnir og það hefur verið gert, ekki satt? Jú, það er
Bessi hefur haldið utan það að við höfum bara verið að æfa á netinu. Hann finnur erfið spil, eða bróðurinn seldi finnur erfið spil, Anton Haralds, hann voða duglegur grúskari að finna þessi spil. Og þetta svona spil sem að sko kannski, þegar þeir voru spila á sínum tíma út í heimi þá öllu miklu vandræðum og allir voru að flaska á þeim og þannig að, þetta er svona beinskeytt æfing sem á að hjálpa mönnum við að slípa kerfið og takast á við sko erfiðu hlutina. Já, einmitt. Hvaða væntingar hefur þú, Raggi? Heldur það rætist að Alli og félagar landi Norðurlanda meistaratitilnum? Það verður að viðurkennast að það væri voða gott fyrir svona keppnislið bridge-lífsins á Íslandi ef liðinu myndi ganga vel. Ertu ekki sammála því? Jú, ég er bara nokkuð bjartsýnn. Þetta er öflugt lið sem er búið að koma hérna fram og sterkt og margir spáðin sigri, en þetta verður ekkert auðvelt og Danirnir til dæmis eru hérna með Dennis Bilde sem er mörgum talin bara allra besti spilari í heiminum og hérna það verður alveg ramman reip að draga og þetta og við erum svo sem oft alveg nokkurinn sinnum orðið Norðurlandameistrar, hérna ekki alveg með tölun á því, en eins og venjulega mann eftir því sem að úrskeiðis fer. Við vorum saman í liði, ég og Alli, 2011. Það sem við vorum efstir fyrir síðustu umferð og efstir fram á síðasta spil. Og þá var maður að fylgjast með síðasta spili, en svo kom það ekkert alveg að binda fram hvernig það fór. Þannig að það var ekki ljóst fyrir en eftir á að það var spil sem hafði unnist hjá Finnum sem hafðu engra hagsmuna að gæta í þessu, voru bara einhverju fjórða sæti og þeir unnið einhver mjög þunn þrúgrönd og þá endaði þetta þannig að Norðmenn unnu, einu stig og eftir þeim voru Svíar og einu stig og eftir þeim voru við. Þannig að við enduðum í 3. sæti, en ef þetta spil hefði farið niður þá varum við Norðurlandameistarar þá. Þannig að þetta svona situr eftir en svona öðruleyti, þetta verður bara spennandi og skemmtilegt mót, held ég, en auðvitað bara áfram Ísland og trúum því að þeir vinnið þetta bara. Þetta var hann árið 2011 sem þetta var. Svo unnum við þetta 2013 og 2015 og svo aftur 2019 og það var nú eitthvað hlé á Norðurlandamótum hann út af COVID. Þannig að við höfum unnið svona á síðust árum hafa við unnið nokkur af þessum mótum. Þetta er haldið á 2 ára fresti. Alltaf. Þú myndist á bildið að það eru 2 sem að bera þarna. Hann er non-playing captain Morten Bilde, hjá Dönum. Pappin. Og svo náttúrulega hann Martin Reumert Schaltz. Hann er svonur Schaltz hjónanna svokölluður sem hafa nú heldur betur gert garði frægan Þeir eru Dennis Bilde og Martin Schaltz, þeir eru bara mjög góðir. Þetta er svaka par, svaka lið. Þessi Kristján Larmann, hann er ungur, hann er, ég held að sé heimsmeistari núna ungmanna. Mjög góður. Þannig að Danir og Svíjar það ekki, þeir hafa verið að ná upp ungum frábærum spilurum seinni ár. Eitthvað sem við gætum þólað hér. Þeir eru ekki með Norman þarna líka núna, mjög ungan, mjög góðan. Það er maður rétt. Er hann í þessu liði? Hvað heitir hann aftur nú? Þeir voru að minnast á hann á spjallinu með þeir sem þekkja til í lið Normanna er Evenstad 2, Stian og Nikolai Heiberg, svo er Nils Kvangraven og Úlf Túrdal. Það er að segja einhverja þessum. Úlf Túndal. Túndal. Nú var ég ekki alveg viss. Svo náttúrulega vinur okkar Færeyingar, Bogi og Árni Dam og þeir allir Heiðun. Hefðbundi lið, þeir hafa oft gert mönnum skráðu í þessu. Þú er hún ekki alltaf að vera. Ég hef verið að æfa á netinu gegn þeim núna. Og það hefur gengið ágætlega svona. Unnu þá. Tvisvar.
ég sé mig knúin til að geta þess að ég hef farið oftar en einu sinni á bridgehátíð þeirra Færeyinga í Þórsöfn og þá hefur maður náttúrulega kynst þessum köppum og ótrúlega gaman að fara til Færeyja að spila bridge og kjördæmamótið sem var þar fyrir 2 árum, það náttúrulega fór mjög vel fram einnig. Alveg, það er alltaf eitthvað sérstakt við Færeyjar, hvort sem maður er að koma þangað til að spila bridge eða hvað maður er að gera, það er svo góð ára yfir þeim. Já, en þetta verður spennandi. Ég sagði á þann að því við höfum svona mikið rætt félagslega, það væri mjög gott ef það gæti farið saman núna, ef við getum stíð inn í tímabil þar sem að bæði yrði svona félagslega skemmtilegt eins og við höfum verið að ræða í bridgespilinu og það yrði líka kannski aðeins betri árangur en við höfum verið að horfa á seinni ár. Við værum sáttir við það, ekki satt. Ragnar, eigum við inni? Já, ég held þetta sé svolítið að koma aftur. Við vorum og stóðum okkur vel þarna eins og komið hefur fram á sínum tíma en það hefur farið svolítið niður á við. Og eina ástæð náttúrulega svo eins og nefnt hérna það er kannski svona fjarlægð okkar frá öðrum löndum og það er kannski einmitt svona fjármagn sem að hérna áður voru stundum fyrirtæki að styrkja til að fara að spila. Ég man hérna áður fór ég töluvert bæði til Hollands og Danmerkur og fleiri landa að spila. Í boði fyrirtækja? Já, svona hlutatýr. Sveitirnar voru styrktar og það var oft svona fylgdi með einhvern fjármagn. Og þá bara gekk reynilega betur, en þetta hefur minnkað mikið. Og núna hins vegar, eins og ég segi, þar Einar er komið með þetta og svona meira hægt að gera í því. En þetta er náttúrulega það sem er bæði Norðurlandaþjóðirnar og aðrar Evrópuþjóðir eiga svo auðvelt með að ferðast á milli og fara á þessi mót. Þetta er ekkert mál og kostar kannski lítið. Þannig að við höfum átt svolítið á brattan að sækja en ég held að þetta sé alltaf að koma og með meiri styrkjum og meira fjármagni þá ætti það að ganga enn betur. Því miður er náttúrulega aðalega byggja á þessum eldri. Það er því miður sálítil endurnýjun þó að Matthías Imsland hefur alveg gert mjög góða hluti og það er mikið svona áhuga á bridge víða og mikið nýliða þáttaka og þess áttar en hún er ekki skilað sér mikið inn í félögin eða með sterkra spila. Það getur svona komið. Þannig að en svona yngra fólkið er náttúrulega meira upptekið í einhverju tækni og símum. Mér dettur stundum í hugi þessum efnum að Íslands mót, að það sé bara þetta sé of stór orð fyrir þá sem eru nýbyrjaðir að keppa í bridge að ágætt að fara yfir það að þú þarft ekkert að vera góður bridgespilari til að taka þátt í Íslandsmóti. Oft er keppnisfyrirkomulagið svokallega monrad þannig að ef það gengur ekkert mjög vel þá ertu að glíma við önnur pör sem eru kannski ekkert komin mjög langt heldur og það er kannski svona, maður hefði viljað sjá einmitt eins og þú ert að nefna ekki aðeins fleiri pör því það er mikil nýliðun og mikil lág hjá námskeiðum gríðalega fjölda konum sem að nú orðið spila bridge en skilar sér kannski ekki alveg inn í keppnisinnuna og svona, já ertu með eitthvað svar við því alveg hvernig við getum fjölgað? Ég veit, það er ekki gott að segja það er oft þannig að þeir sem er að koma hérna á bridgeskólanum fóru kannski með einum aðila kannski vinkonu sinni eða vini eða eitthvað, hvernig sem það var og þetta par kemur síðan úr bridgeskólanum og kannski tekur þátt í svona þessum tvímenningum fókuserar á tvímenningana að spila sem par en ekkert að leita eftir að tengjast einhverju sveit að finna eitthvað annan par sem gæti þá að spila með þeim sveitakeppnir því að þeir sem að spila mikið vita það jú að sveitakeppni mun skemmtilegra form heldur en tvímenningur
Þannig að þessir spilarar, þeir kannski kynnast aldrei sko raunverulega, skemmtilegra formi af breidd. En það þetta, kannski einhver feimni við það að teygja sig eftir einhverjum öðrum, vilja bara spila við sinn félaga. Ég veit ekki, þetta gæti verið einn skýring. En allan maður sér ekki sko mikið að sveitir séu stofnaðir af svona af nýjum spilarum. Og margt af þessu fólki fer bara í heimahús, að spila í heimahúsum. Og það svona dálítið það. En eins og segja það sem þú bendir á, kannski þarf að auglýsa það betur að koma í svona alvöru mót, fara í sveitakeppnis og í félögin sem að spila sveitakeppni. Þannig fara mörg í miðvikudagsklúbbinn sem mjög fínt fyrir sinn hatt. Það enga skuldbindingar, það alltaf einskóls tvímenningur og auðvelt að koma inn og getur komið einu sinni og ekki næstu 2 og svo aftur. En þá kannski vantar þetta mitt að vera, sem Alli segir, að komast í sveit og vera svona að keppað einhverju. Þó sért ekki góðu fyrst alveg eins og þegar við vorum að byrja þá náttúrulega bara gekk ekkert vel fyrst en svo kom þetta. Sko, strákar, það búið að vera mjög gaman að hafa ykkur í heimsókn og kæra þakki fyrir komuna. Ég held við séum svona nánast búin að ganga göttuna á enda og þótt ekki væri annað en bara flensan sem ég með þá held ég sé ekkert að framlengja þetta dauðastríð mikið lengur. En rétt í blálókin, Alli, hvað þarf til að vera góður breiddspilari? Já, þetta mikil spurning. Það stórt spurt. Sko, ég held að þurfi enga rosa greind eða starffræði hæfileika eða eitthvað þannig. Þetta samt samspil af mörgum hlutum. Ég meina, þegar maður til mér stundum byrðslíkt við þetta að spila golf vegna þess að þú mátt ekki láta eitthvað eins og skeður á síðustu holu fara með þér á næstu því að þá koma bara hrannast mistökinu upp. Og í bridsinum það þannig að maður alltaf að gera mistök eða eitthvað sem maður hefði geta gert betur, skulum við segja. Og það einhvern veginn bara að halda áfram, halda sjó, láta þetta ekki ná sér sko og ég held að það sé aðalmálið sko, bara halda sjó, láta ekki hlutina angra sig. Það munu vera að gera mistök en auðvitað þetta náttúrulega ástundun. Þú náttúrulega þarft að æfa þig, þú ert að melda með spilafélagi þínum og æfa kerfið og lesa einhverja bækur og svona. Þetta er alls konar svona hlutir sem að gera þig góðan. En ég hef enga trú á að sé einhver sko, að þurfa einhverja ofurgreind eða ofur tölfræði í tekkingu eða eitthvað. En það gott að kunna skila á mörgum hlutum, það reyndar þannig. Já, ég held sko, þetta náttúrulega svolítil rökhugsun. Margir hafa komið úr skákinni, margir breiddspilarar. Þannig að það þá líka svolítið að hafa þessi spil í sér. Maður sér svolítið fólk sem að þorður á spil og pælir eitthvað en svona ekkert að tengja við sko að hugsa hvað farið, hvað komið, hvað var sett í. Og þannig að þetta svona athyglisgáfa og svolítið rökhugsun. Minni og svona svolítið sálfræðilegt innsæi líka. Já, sem ég finnst mjög skemmtilegur þáttur spilsins. Já, kemur svolítið með reynslunni að svona vita hvað er best að gera hverju sinni og líka náttúrulega eins og Alli segir að það þarf auðvitað að æfa sig og þjálfa og það allt saman eins og í öllu öðru og þetta mitt að láta ekki vondu spilin draga sig niður og það allt saman. Þannig þetta svona fólk finnur það nú oft svona fljótt þegar það fyrir að spila hvort að það svona hefur líka gaman af þessu. Það náttúrulega lykilatriði að hafa gaman af þessu og finnast það skemmtilegt sko. En mér finnst í stundum sjá þetta bara hjá börnum þegar maður prófar að spila við þau kana eða kannski vist eða eitthvað sko, eitthvað svona slag að spila einfalt. Mér finnst ég sjá þetta strax
Hvort þú grípa þessa hugsun eða ekki? Það ekki ykkar tilfinning líka? Það svona eins og ég að segja, þetta hafa spilin í sér, bæði börn og jafnvel svona fullorðna sem stundum að spila við það sem bara gerast upp, býtu, var þetta farið? Ég var ekkert að hugsa þetta, og finnst það ekki skipta neinu máli, En við sem spilum, það skiptir þetta miklu máli. Það svolítið þannig, En kæra þakkir fyrir ykkar innsýn og framlag og ekki síst til þín Aðalsteinn sem að hefur líka verið svo duglegur að taka myndir og miðlað brittshreyfingunni og fest á filmu afskaplega mörg augnablik sem að orðna okkur við hvert fótmál og vonandi bara heldur þú áfram að taka þína myndir og ég óska þér góðs gengis í rimmunni á NM á Laugavatni. Og Ragnar, óska þér góðs gengis í þínum rimmum, hverjar sem þær verða. En þættinum lokið í kvöld, kæru áhorfendur. Ég minni ykkur á það að ef þið hafið áhuga á því að gerast áskrifendur að samstöðinni eða styrkja samstöðina, þá getið þið farið inn á vefsíðuna samstöðin.is, skróla niður og fundið hnapp þar sem ástendur áskrift og gegn afskaplega hóflegu mánaðar framlagi, 2.750 krónur á mánuði. Getið þið hreinlega haft allt það að segja hvort samstöðin heldur áfram að búa til efni, mótna og kvölds í útvarp og sjónvarp og á internetinu sem efni sem dreift út allt eða ekki. Og ef ykkur líkar efni samstöðarinnar, endilega dreifið því, takið þátt í því að búa til markað með okkur. Þið getið það með því að læka, þið getið deilt á Facebook eða öðrum miðlum og við erum ykkur mjög þakklátt fyrir stuðningin því áskrifendum eða styrktaraðilum samstöðarinnar fjölgar dag frá degi og við heyrum ekki annað en að það sé töluverð ánægja með okkar dagskrá sem við fáum ofta að heyra að sé svolítið öðruvísi og önnur efnistök en á öðrum fjölmiðlum. En þessu lokið í kvöld. Takk fyrir samveruna. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.